Jú, komið sæl, Vodafone-deildin heilsar að nýju. Það síðasta umferðin fyrir páskafrí sem fyrir fram hér í kvöld. Næst síðasta umferðin í fyrri hlutanum. Seinni hlutin hefst svo í beinu framhaldi og við erum með 3 leiki í beinni útsendingu í kvöld. Þór Tindastól, byrjum á þeim leik og síðan mætast Hafið og Dusty og lokum verða það svo XI og Fylkir. 3 hörku leikirina, slagur á neðri hluti töflunar og efri hluti töflunar og öll miðjuliðan í graut. Þetta gæti ekki verið betra. Tommi mætir þetta með mér innan skams og tekur lýsinguna á leikjunum og ég bara að venju. En sögum COVID og hans þess, hann fá ekki vera saman. Þetta er orðið pínu þreytt. En það býður betri tíma núna hvað og hverju. Áður við höldum lengra áslið kíkja á stöðuna í deildinni eins og hún er akkurat núna og fáum hana hérna upp. KR og Dusty á toppnum og verður að segjast eins og er að deildin er að skiptast talsvert upp. KR-ingar með 12 stig og Dusty eiga leik inni. KR spilaði náttúrulega í gær á móti Aurora og sá leikur fór ansi vel fyrir KR-inga og ansi illa fyrir Aurora. Dusty geta með sigri á Hafinu í kvöld, sest í fyrsta sæti með KR-ingum. Í þriðja sæti er það svo lið XI, Fylkir í því 4. ásamt Hafinu og Þór, öll með 4 stig. Það er bara rándin sem að skipta þar á milli. Tindastól síðan í 7. sæti með 2 stig og Aurora á botninum með 0. En eins og áður sagði þá er fyrsti leikur kvöldsins Þór gegn Tindastól og við slum kíkja á þegar ADHD kom í heimsókn. Pandas. Bloons. Reno. Bara því að hann er useless. Ég veit það ekki, já, örugglega. Eitthvað svona grimmar einbeitingarsvip. Já. Eitthvað með Gretu Salome. Level 10 og 3600 eða eitthvað álíka. Pulsa. Fyrsta LAN sem ég fór á var í F-húsinu og fyrsta LAN sem ég vann var eitthvað tækniskóla LAN 2018 eða eitthvað svoleiðis. Lokaði League of Legends. Stefán Kókó. Psych. Fyrsta sæti. Já, ADHD feskur að vanda, tekur á móti Tindastóli í kvöld. Tommi, ertu á línunni? Já, halló, já, sæll og blessaður. Styttist í fyrsta leikinn Þór Tindastóll með 2 stig. Eftir hefur ekki náð meira en verið nálægt í einhverju leikjum, en Þórsararnir hins vegar í toppmálum eins og staðan er núna eru með 4 stig. Vildi kannski vera ofar en eru svona miðað við leikjaprógrammi í ágætis mál. Já, þokkalega. Þeir eru búin að spila núna á móti Dusty KR og XI. Eru núna svona að fara að taka Aurora, Fylki, svona aðeins svona í kringum sig og fyrir neðan sig liðin. Þannig að aðeins þægilegra prógram og hérna, ég veit ekki, varstu búin að kynna hvaða mapp við erum að fara í? Herru, nei, það er ekki svo gott. Tindastóll er á útivelli og banna trein. Þór á heimavelli, pika núk. Þetta er allt eftir prógramirunni, þegar við hugsum Þórslið, þá þetta er trein og núklið. Þeir eru búin að spila trein og núk núna, bara í öllum sínum viðuregnum og fá banna á sig. Náttúrulega sigra Hafið í fyrstu umferð í trein og í kjölfarið opnast upp núkið. Þeir eru búin að spila það núna, þetta er 3. skiptið, eru búin að tapa 2
á móti Exi og KR frekar stórt 16-11 á móti KR og 16-12 á móti Exi eða öfugt allavega, þetta var mjög líkt og Það kemur manni pínu á óvart að Þór vilji fara í Núk eftir þá leiki en greinilega telja sig vera mun sterkar en Tindastólar. Já, en það sem er áhugavert líka við Tindastól er að þeir eru allt í lagi Núkliði líka, þannig að ég býst við að við fáum hérna ansi góðan leik í kvöld hérna í Núk allavega og það verður áhugavert, sérstaklega í ljósið þess náttúrulega að hverfum aðeins í line-upi sem Þór er með. Þetta line-up er búið að pögga mikið saman að það komu saman. Reyndar einn leikmaður út, Tæt og Chris var þarna í staðinn. Spiluðu gríðarlega mikið Núk og eru örlítið pöggi en hafa látið að virka. Eru mjög góðir að taka út í kontrólið og transitiona í innitake og eru líka með mjög góða tempóbreytingar í boði, þannig að það verður spurning að sjá hvernig Tindastól tæklar það. Hins vegar, þeir eru ekki með mjög djúpa playbook. Ef að Tindastól eru búin að leggja eitthvað í sölurnar og svona vita nokkurn veginn að þeir eru að fara eru að fara í Núk þegar þeir banna treinið, þá er alveg hægt að countera það með bara Voru svolítið sömu hlutinni sem hafa verið að virka fyrir Þór. Já, og voru hálf bitlausi líka í terrsætunum sínum í báðum þessu leikjum og nei, það var hálf bitlausir í séttisætunum. Já, það var rosalega auðvelt að ná en þeir ná flestum rándurinn sínum í Já, í raun og voru með sterkt hratt inniplay og secret. Það var raun og bara hægt að tvent. Nákvæmlega, og annað svona ofan á það, ef þú nærð að nulla út terrsætið hjá Þór þá ertu komið ansi góðan leik í höndunum. Þannig að það verður áhugavert hvernig Mórall og félagar tækla þetta verkefni. Sko, miðað við hvernig allt er búið að spilast í Núk hjá okkur hingað til, þá ætti alltaf Tindastóll að pikka Terr sem útivallið. Já, vissulega. Terrliðin búin að vera miklu sterkari Núk á þessu sísoni í mótavandetri. Já, það er svona eins og þessi nýju lið sem er skipt út einum leikmanni, eins og Þór voru svona konu með ágætt svona line-up náttúrulega án Tæt á tímabili og pikka náttúrulega upp Tæt í staðinn fyrir Chris. Þá hefur tekið dálítinn tíma fyrir að slípa sig saman. Sem og þegar Tindastóll náttúrulega kemur og tekur upp Chris og náttúrulega hefur bara svín virkað fyrir það í rauninni, mjög hæfileikaríkur leikmaður, en þegar þú ferð í City-sætið þá er þetta rosalega mikið svona að vita hvernig hinn leikmaðurinn spilar. Þú veist, að þekkja svona hvaða play-ina fyrir að taka og svo framvegis. Það er auðveldari Terr, en þegar þú ert komin í City, hver finnst þú þægilegast að róteta? Hvenær rótetar hann? Og bara að slípa allt liðið saman tekur aðeins lengri tíma, en það verður líka gaman að sjá það hvernig þeir eru eftir að tækla það. Fáum upp liðsgrafíkina, kíkjum yfir liðin, við byrjum á fáum hann eftir smá, Tómi? Ég fáum hann eftir smá. Þangað til, langaði maður að spyrja út í KR og Róra-leikinn í gær. Þú lagðist yfir hann. Já. Og þetta var bara pökkun hjá KR. Þetta var bara algjör pökkun. Þetta var bara sárt í rauninni að sjá. Þetta var heimavallapikk hjá Róra og velja döstföl á móti Káringum sem er eitt besta döstfölið bara á Íslandi og bara gjörsamlega drull í degið og þetta var í rauninni bara ákaflega erfitt að horfa á leikinn. Ég horfði á hann tvisvar og svona var aðeins að rýna í hann og ég horfði síðan á Le Fluff fyrir að greina þetta. Þetta er bara nákvæmlega eins og strákurinn að segja. Þeir voru með eitt gameplan og eftir það var ekkert í boði. Þetta var ráðalaust lið og þeir bara eru alveg bitlausir og þeir eru greinilega bara að bíða eftir því að leikmannaklukkin opni aftur því að þetta er ekki kaliberinn sem þeir vilja bjóða upp á í þessari deild. Algjörlega. Róra í vondum málum. Káringar hins var syngjandi glaðar á tóknum. Já, þeim líður bara frábælega vel. Bara allir að skjóta vel, allir að hitta á meðan bara Aurora voru ekki að hitta neinu. Snúum okkur það að kvöldinu í kvöld og byrjum á að kíkja á Þórsliðið. Og þetta eru þeir ADHD, Dom, Pandas, Rín og Tæt. Já, við fáum að sjá þeirra fallegu andlit. Það væri skemmtilega. Já, þetta er nema einn. Rín, the mystery man. Já, það er rétt. Já, við vitum ekkert hvernig hann lítur út. Nei, hann er skuggamæðurinn í liðið Þórs. Vissulega. Lörker. Hann er lörker. Skemmtilegt samt að sjá hvernig Dom er búinn að bara vaksa á dafna í þessu ingame lítir hlutverki og
eins og við verðum að tala að ADHD búin að gefa þeim svona daldið liðið sitt svona innan gæsalappa. En Tommy, mér langar til að fá að vita hver er þinn toppmaður Þórs fyrir viðuregnina. Í liðið Þórs þá vel ég ADHD. Hann var alveg stórfenglegur í leiknum þegar þeir enda töpuðu á móti Exi, en hann var geggjaður í þeim leik. Hann var mjög góður og hann, já, menn vilja segja exit frög, hitt og þetta, efstur og scoreboard bara þegar hann var að segja vappa, game time og eitthvað bull, en hann var í alvörunni að eiga svo góðan leik að hann var að hafa gríðaleg áhrif á efnahag Exi í þessum exit fröggum sem að landaði 2 rándum fyrirgefðu, og í kjölfar á því þá áttu þið smá svona meðbyr, en Exi voru bara aðeins svo sterkir í þeim leik. Tommy, að með verðum með þetta uppi, það er búið að minna okkur á það að það er mikið nýjum aðilum og þannig tölum rating og við tölum KD. Þetta er sérst það HLTV 2 rating, til að útskýra aðeins fyrir áhorfendum hvað það þýðir. HLTV 2 rating er í rauninni bara ADR-ið, eða average damage í rándinu, og KD-ið og allt sett saman í eina jöfnu. Og síðan stuðningshlutinir náttúrulega. Já, stuðningshlutir eins og bara utility damage og... Þetta er í raun og veru bara svona einhverjum sem að leikurinn reiknar út. Það er bara til formúla sem reiknar út gæðin þín út frá tölfræðinni. Þetta er jafna sem kemur frá hltv.org. Já. Þeir bjugga hana til... Sem eru svona, já, kongandir í þessu. Já, í rauninni. Og þeir bjuggu bara til einhverja jöfnu og láta bara fullt af stöttsum þar inn, krampa inn og út kemur 1,19 fyrir ADHD. Og KD er eitthvað raun og veru bara kill deilt með deaths. Já, bara eins auðvelt á að gerist, þú bara sér þetta á scorebordinu, hversu mörg killur út með og hversu oft þú deyrð. Þannig að ef einhver er með 1,0 í KD þá þýðir það að hann er með jafn mörg kill og death. Rétt. Kíkjum þá á Tindastólsliðið og þeir eru hér Mórall, Hóseder, Chris, Kiliturbo og Jón og já, ekki með jafn mörg stig og þeir hefðu viljað. Nei, alls ekki, en ákaflega spennandi lið. Ákaflega spennandi er að gefa leiki hægri vinstri á efstu liðin og landa, já, ég ætla að segja stór sigri á Fylki, bara comeback sigur, siglu sigur. Þetta er svo mikilvægt að komast á blað. Já, algjörlega, og það hlýtur að vera rosalega mikið, bara kannski stress, heldur svona spennu, bara spennan er komin aðeins niður. Tindastóll þarf að kýla svolítið upp fyrir sig inn í kvöldi og ætla að leggja Þór og Tommy, ég vil bara spyrja þig, hver er toppmaðurinn í þeirri sókn? Lykillinn að þessum sigri fyrir Tindastól er í útiholdinu og fyrir Tindastól vel ég Jón. Þeirra vappi hefur verið mjög góður líka á vappanum og hann kinkaði kolli með þess að þú sagði þetta, hann var sánægður með þetta. Og hér sjáum við mitt HLTV rating 1,09 og KD 1,03. Það er aðeins lægra en ADHD, en hins vegar... Samanskapi er ekkert svo neikvægt ef þú ert bara í plús í KD liði sem með 1 sigur á tímabili. Nákvæmlega, og það er nefnilega galdurinn við þetta. Jón er búinn að vera mjög góður í liðinu og annað sem við getum líka bent á í Tindastólsliðinu, þarna er gamall Þórsari. Já. Chris. Já, Chris kemur ekki með hann sem toppmann? Nei, ekki að þessu sinni. Mér fannst Jón geta gefið þeim aðeins meira í þessum sigri, en Chris er væntanlega að fara að leita sigri hérna móti sínum gömlu félögum. Engin spurning. Og ég er leikmaður með gæðin til þess að taka hennar slagarunnar. Já. Þetta ekki seldur? Nei, ekki alveg. Ég er ennþá seldur á Hóseder. Mér finnst Hóseder alveg frábær. Já, það hefur enda búin mjög gaman að fylgjast með þeim, en svolítið mistökur. Já, örlítið. En fílar... Svo er ég alltaf spenntur líka í þessum slögum að fylgjast með Pandas. Ungi strákurinn. Já, sko, ég er bara mjög hrifinn af þessu Þórs line-up yfir höfuð. Mér finnst það skemmtileg blanda. Já. Þú veist, Dom var leikmaður sem hefur alltaf heillað okkur. Og... Tæt er náttúrulega bara stjarna á þessu sviði og bara geggja gaman að fá hann aftur inn. Já, vissulega. Þú ert síðan með, Pandas sem er bara einhvern veginn ungur, spennandi yngsti maðurinn í deildinni og bara gaman að geta fylgst með honum. Rín náttúrulega, búinn að vera bara
svona solid spilari á F-stigunum en á þessar risa leiki einhvern veginn alltaf svolítið bara Rín, skila svolítið sínu Já, og svo náttúrulega með ATHT sem á þessar sprengur. já, algjörlega, bara 100% þannig. Þetta lið svona, þetta rosalega jafnt skipað lið. Þetta vel samansett lið. Þannig að í öllum hlutverkum þá ertu í rauninni, þú ert komið með bara mjög solid leikmenn sem að fara að skila niðurstöðum í þessari deild og geta gefið líka bara svo skemmtilega leiki. Þegar við sjáum ATHT poppa og pop off og þegar Pandas hitta Dom líka frábær einstaklingur, Tide líka, þú veist, þetta allt gaurar sem geta tekið yfir leikinn fyrir þig. Og þeir taka við nýliðum Tindastóls hér í kvöld. Tindastól gegn Þór, þetta slagurinn Norðurlandi, Tómi. Já, það ákveðlega skemmt. Ég var ekki búin að fatta það, að sjálfsögðu. Þetta stríðið Öxnadal, segir gera eitthvað dramatist Dómina með Smoke og Molla inn. Grensan eins og ekki góð því að þeir eru allir inn í ískur, en þessi grensa eins og geti verið ansi góð það. Og Rín droppa bombuna það niður í ventin eins og tveir komnir niður í ventin og tætina aðeins á eftir. Dóm eins og með bakið verður að hitta þessu skoti nær einum, ekki öðrum. Kelly Turbo klára það. Þessi setur með fyrsta randi. Eitt leikmaður í skugga hana. Fellir hana fyrir Tide. 3 á móti 3. Tide vel í balinn og lokar hurinn eftir sig. Mammans ánað með það núna. En Pandas að hitta ásamt Tide. Chris þarna hausaðan í 17 og Kelly fallinn. Leika sér að Tindastólsmunum minna, Chris mættur. En 17 HP á móti 2 pistols. Hann sami uspunni í longrensið. Chris verður samt að leita þeim því að þeir ekkert fara að sína sig ókeypis. Þurfa þess ekki í rauninni. Þannig að Chris þarf að leita hínu leikmannunum. Hann inn í Toxic en Pandas fellir hér Chris og fyrsta rándi fyrir Þórs. Ákaflega auðvelt flétta í rauninni sem það hendaðið mig en svín virkar þegar að þú hittir. Ég ætlum að segja að þetta virkaði bara til að þeir hittu. Já. Það var bara tap haus og veit svo skemmast til að það veluna í síðan sem þú gerir það. Algjörlega. Þórsarar konur yfir. Það þarf ekki að vera flóki. Þetta klassist lobby hérna bara? Já, þeir eru 3 að pússa rampin en þeir að gera það hægt. Já, hægja á sig hérna. Maður að býða eftir þeim. Hósitir hérna með... Veit þá. Veit Svo þá, mikið búinn að reporta ATHT hérna inn í íþróttahúsinu. Kom með það algjörlega Mórall með deikluna á rampinum að tjekka hvort að einhvern sé að finna þetta en þessi grensa getur verið góð. Ekki alveg góð við hélt en þannig að flæðar inn þessi hins vegar. Aðeins meira, Dom komin í 60 og Pandas í 66. Eru dálítið lokaðir út núna og Hún svo Chris á pumpunni. já, lítið búið að pikka hana upp. En þetta gott midrandkólinn að gruna eitthvað, en Kelly Turbo tekur 1, tekur 2, treytað eins og þar í burtu hérna, Pandas nær honum, Rín, Jón í middiltíðinni, 2 á móti 3. Tætt eftir því núna, við erum að tala það eru deglu öllum og það pumpa og Rín og Tide eru búin að missa talsett líf hérna en Rín tekur út Chris. Nokkuð auðvitað. Komnir inn á gólfið. Mála hérna húsi, enginn þar, báður að koma hjá ventinu. Erum með longrensið en Nei, Mórall úti og kemur í uppbyggingunni. Húsið búin að lurka hérna nálægt. Rín. vinnur þennan fight og Mórall einn eftir á deglunni, Lár 10 HP, báðir á bombsite. Það er að finna, veita einum, Rín þarna, Tide að fylgjast með og Rín klárar þetta round 2-0. 4K og Rín hérna til að loka þessu. Þór 2, Tindastóll 0. Það var dálítið svona, strákar, hvað, degi út allt og Rín tekur bara roundið yfir. Já, gerði þetta hann sem var dýrt fyrir Þórsarna? Já, vissulega. En Tindastóll nær ekki kaupa aftur inn í þetta á P250s og uspum. Kennandi sæti, Dom, Tide og Pandas með opnunna.
Þetta rándi bara búið á hann og að byrja. Þetta er þessi tempóbreyti sem þannig að þeir fá hérna í rauninni ókipis í rándi sem að er þetta aldrei svona blow-off, þeir eru með uspur þannig að nú eru þau búin að hóta innrásinu þannig að þeir þurfa að eyða mólunum sinu mjög snemma í rándinu annars geta þeir fengið þetta í andlitið þó svo það vera að halda mjög sparlega þetta plan því að þeir geta ekki að runna á oft, þeir gerðu það aðeins og oft á móti X-i. Ég sjá við allt utility sem þarf að fleia hérna strax í byrjun bara út af því að búið að hóta því og eina sem þeir eru búin að gera í rauninni eyða einum smoke og grensu til að leggja smá grunn á smá map control. Jón ekki með vappan, þarf að vera passífur hérna á kredit. Þetta er komin inn að alltaf infóðin. Tekur hann út, hinn hins vegar að treyta hóstið með Dom hérna á meðan. Keli kom með 2. Keli ennþá bomb. Komist niður. Bomba fyrir niður. Mikilvægt fyrir Þórsan að ná plantinu hérna. Ná plantinu alveg frýtt og ná að bakka en það verður kannski langt rotate Mórallna í rampinu, væntanlega býður til sínum félögum en sýnist að Keli náði ADHD hérna, Rín einn eftir nær ekki neinum hérna og þetta er fyrsta rándu fyrir Tindastól. Já, komnir á blað, Tindastól. Lifa líka með 3 leikmenn sem að er mjög stórt fyrir efnaheiðira og væntanlega ná að droppa byssum hérna. Chris líka á full stuff þannig að þetta ekki að hafa það mikil áhrif á hana að droppa einni. Keli þarf að kaupa aðeins meira en droppin ætti að koma núna. Engin vappi hins vegar ennþá. Mér finnst skipta mestu máli, Tómi. Voru við búin að samþykja stríðið Öxnadalsheiði? Já, mér finnst það gott. Er eitthvað til, eitthvað svona eitthvað svona slag á milli Akureyrar og Króksins? Við lýsum eftir því. Já. Það var samband við okkur. Einhver sem að er kannski bara aðeins fróðan þetta. Já, kunnugur staðháttum. Ég var búin að gleyma því. ADHD komin á vappan og það er enginn í rauninni með það long range til að challengea hann með það en rétt minnst hann hérna í smóknum og þeir eru alveg búin að eigna sér út í svæðið hérna. Einn leikmaður hins vegar er hann að fela sig í Afríku? Nei, hann er inn í viðbyggingu. Það er einn 2 leikmenn að halda þar og reyna að finna einhver pikk. En einu sinni að sjá Þórsson að fá útisvæðið svolítið bara gefins. Já, en á móti kemur Tindastóll og tekur lobbyið. Jón og Chris hérna með sikkot leikmanninn. Tætt hins vegar svarar en Mórall hérna með Modown. Tætt og ADHD fallinir og skilja Rín eftir, einan eftir og aftur eins og hann átt að taka eitthvað bak sem að aldrei var að koma. Smókaður út af það af leikmennum sem tóku lobbyið. Bomba liggur á óþægilegum stað. Verður að ná nokkrum killum þetta til að halda peninginum í lágmarki fyrir stórn. Nær þetta einum, Chris fallinn. Og Mórall nær honum stórt ránd fyrir Mórall. Og þannig kemur svarið í rauninni fyrir Tindastólið, bara ná lobbykontrollinu og þá þurfa þeir ekkert að pæla í því. Þeir eru bara konum með góðan stað til að hörfa í hann. Vinna alla fæta. Grensan, double grensu hérna í viðbygginguna, mollarnir rigna inn. Ætluðu mögulega að fara eitthvað örlítið hraðar hérna inn í húsið. ADHD spreyir þetta niður af Hósender. Jón kominn á vappan. Fekk hann væntanlega frítt frá ADHD í senasta rándi en núna eru stólarnir konu með ágætis vörn, ágætis efnahag þannig að er að taka líka góðar ákvörðanir, Kristján. Já, eru að bara spila vel út fyrir þessu rándi þarna. Hósender með kontaktinn, er að taka bæði Dom og Pandas. Bissa þetta næst í andlitið á Rín. Með deglu og já, þetta er í 4. skipti sem Rín er skildur einn eftir hérna á móti ansi mörgum sítjum. Það er fínt enn og aftur að hann myndir ná eitthvað pikki hérna. Ekki langt frá því, nær að taka Kristian ágætlega en Chris svarar Tindastóll að jafna leikinn. Ég er konið með ágætis peningina til að kaupa ef þeir vilja það. ADHD hins vegar, já, droppar hérna byssu og fær vappa í staðinn. Hann fyrir að
nota það í eitthvað. Jón hinum megin með vappan og hann fekk hann tiltölulega ódýrt. ADHD sá Jón og þarna slagurinn sem vorum að bíða eftir. ADHD sigrar hann, eru hins vegar konum með 3 leikmenn þarna, alveg nálægt radio. Og þarna ADHD nær einum treyta beinustu leiði tilbaka. En það eru 2 leikmenn í lobby, alveg passífir. Móra alltaf nær að treyta Pandas. En Keli kemur sér í hjálpuna. Skemmtileg flétta en þetta skilur allt eftir galopið úti, 2 og 2 og Tæt og Dom að taka sprettin niður. Mólarinn vendi það að fara að hægja á rítekinu. Alveg töluvert, báði leikmenn ennþá uppi og já, þurfa að róta þetta núna í genum vendið. Og einn á rampinn, ætla að splitta sér upp, einn í double doors og hinn kominn... Veitu vita af sér hann Mórhall? Af hverju smókar það hana? Til að lengja bara, þú veist að... Til að... láta að pæla í honum. Mórhall, það er fyrsta. Og tekur og Tæt líka. Snirtöld rítekina hjá Tindastól, Kelið að diffjúsa í augnablikinu. Tindastól Móra að eiga stórleik. og Tindastól að komast yfir. Það er mikið til að kíkja á skorbortu núna. Mórall kom með 7 frögg en þau eru öll stór. Kill Turbo líka á 7 sem og Rín. Voru tiltölulega þarna svona aðkvæða litlir í hérna hinum sérunum en hérna eru þeir Tökum eftir að skara fram. Tindastól er með coachina líka. Já, gaman að sjá. Fleiri coachar að koma inn. ADHD á kríkinum úti, komin það á rauðagáminn. Sjáum við utility sem það er að nota ADHD. Eiga þessu. Það var dýrt pick. Vappin fallinn. Missa þarna heilmikið út í kontról og þurfa að róta þetta manni niður í gluggana. Vantilega að heyra þegar hann brýtur þar. Ekki oft við sjáum kríkin spilaðan lengur. Nei. En ADHD fekk fyrsta skópin sinn í skýrðangjöf og vill ekki sleppa því að vera með skóp. Nei, honum finnst ákaflega næsa að geta aðeins skópað inn. Já, svona auðvitað Kildur búinn að hann bæti síðan við en Pandas nær að taka hann út en með 2 HP eftir það. ADHD mætir inn að tekur út hósið er gólfið opið. Vill leikmaður að róta þetta núna í heaven. Mollin vel tímasettur. Og ADHD að koma í bak. Það er þetta einn í fjesið og Morati fallinn, Chris einn eftir og hann er að lurka hérna upp secret núna. Spurning hvort hann reynir ekki bara að halda þessum M4. Jú, gerir það. Bakka með hann allavega að terspónunu. Eitt leikmaður hins vegar Pandas mæntalega fara að mæta honum núna. Já, og í þokkabót með 2 HP og Bunny Jumpin' og lætur heyri í sér. Hann ætlar að döður hér. Já, hann er það. Og þetta er AK fyrir Chris. Já, Villa. Nei, hann mista á honum, hann fór undir. Þetta er pirrandi. Þetta er ógeðslega pirrandi. Þetta var leiðilegt. Tindastól 4, Þór 4. Já, við sjáum þetta Dom vera að benda okkur á að KD sem vorum að tala um á hann. Ansi lágt hjá Dom akkur núna. 0,3 á þarna hinum megin. Það er Jón. Toppmaðurinn. Það er bara þannig. Smoka út brjóta nokkað rúður, gera smá skada en hérna eru þeir að pússa rampinn Tindastólsmenn og fá kontaktinn innan strax. ADHD mætir og tekur út kjöndum og býstur flekkju í 2 viðbúndana. Við bombuna Órætt að næra að taka út ADHD. Þetta sem að tekur út hósið er. Eru ekki hægt að pússa og hér er Chris að falla. Þarna er pússið rosalega aggressíft, eru byrjar að búast við því og Mórall Jón 1-2 eftir í rauninni núna á móti 3. Jón hins vegar þarf að treyta þessu, gerir það. Rín eiga gólfi núna, vita Mórall á rampinum. Bomban á leiðinu niður núna, gulásið mollað út. Hann ákveður að fara í 30 skotabyssuna. Kemst það hins vegar að ískur er ekki opið og Rín
já, lokar á þetta ránd 5-4 og peningurinn akkurat núna Tindastóll ekkert svakalegur en hér þarf að forsa. Hér verður eitthvað keypt, CZ og Kela Turbo. Hósett líka, Degla og Chris, Móra tekur Deglu, en Jón sparar alveg. Ætla vendilega að fá vappan í næsta rándi. Men aðeins rólir núna Chris á Deglunni úti. Ég hátti bara veit hann. Sem Já. hann síðan krossa. Ólíklega því að það hefði hann allt tekið skot. Já, hann bara grunar þetta. Þetta er náttúrulega leikmenn sem þekkjast mjög vel. Hann er með Hann veit að hann brotnar. Nei. Chris getur ekki verið kjurr, svo mikið ég víst. Hann hreyfir sig mikið en hann er með stöffarna, hann vil svæla hann út úr þessari pósu. Ég vil bara fylgjast með þessu. Þarna gefur hann sig skotið. Það rignir dótunni hérna inn. Adi hátíð að það að sækja hann. Og Chris hann er að taka út Pandas. Það tekur út Móra. Chris ennþá inn í skúrnum, ekki lengur. Bomban Rínfellur skilur eftir 2 Adi og Tide, báðir á byssum en já, hann er ekki með armor, er með AK og spurning er hann að fara að halda þessu? Þvílíkt skot á Adi Tide einn eftir með bombuna komið niður og þarf að brjóta vendi, lætur vita sig núna. Mollin er góður en Jón fer bara hinn áttina og Tide klárar þetta en hættulegt var þetta. Engin spurning, Þór 6, Tindastóll 4 og Tindastóll lét þetta Íkorond heldur betur telja fyrir sig. Chris hann með fallið skot á Pandas og tekur sér út Tide hérna, nei, Tide tekur hann út. Snúi sér við. Hérna tók sér Jón út Rín og á þessu fínu skot á ADHD í framhaldi til að koma sér 1-1. Enn og aftur samt, þá sjáum við að Tindastóll er að gera rosalega skaða í þessum Íkorondum hjá sér og peningurinn er ekkert að safnast upp fyrir Þórsara. Ákaflega mikilvægt að landa að fara núna í gang, bæði lið frekar blöngað ef þú lítur yfir peningin og það gæti skorið hvort að Þórsara sé að fara að sigra þennan hálfleik eða Tindastóll sé að fara að jafna aftur. Hátt flask kemur þetta úti og ADHD blindast örlítið af því en ekki ómikið. Ákveður að Rosalega áhugavert hvað Tindastóll spilar aftarlega úti. já, vilja greinlega ekki Nei, challengea. veitu, þeir eru með mann sem var falinn á baku þarna. Nei, veitu. Það er eitthvað buggur í mappinu eða eitthvað. Já, Mórall er buggaðar í mappinu. Já, hann er á rapp. Hann er á rampinu með, hann var kominn niður, það var mál. Já, ég skil. Hann var svolítið uppi einhvern veginn. Hóstur hérna, Chris takur på sér, Hóstur með einnanna. ADHD nær að svara og það var skemmtilegt. Það tekur alveg jafnvægi. Hóstur hérna kom með 3K, eða ekki? 2K, Chris náðum 2. Jón síðan klárar þetta hérna og þetta var rosalega auðvelt fyrir Tindastóll eitthvað. Já, eins og ég var að tala um núna rétt á hann, þá er peningurinn alls ekki góður eftir þetta ákaflega góða Íkorond sem að Tindastóll á og já, þeir þurfa annarkvort að forsa alveg inn í þetta sem við ætla að gera. Verða að ná fröggum hérna eða sigra rándið alveg complete. Og grensa þetta mögulega að koma út, já, Pandas þetta komin inn í 50, Dom 76 og ADHD 80, þetta er 800 damage í grensu. Jón hérna á Kenny fær hérna fullt af leikmönnum í sig, nær einum. Þeir eru að flæða út allt. Jón eins og pípar í að ment og stoppar upp í þetta. Því bara ekki vanlega að leysast þetta en ekki að... Setti tappi í þetta. Setti tappa í þetta, á að byrja að flæða. Tindastóll 6, Þór 6. Hörku fyrri hálfleikur og ekki oft sem að við höfum séð sko núgleiki þar sem þeir eru jafnir innan sama hálfleiksins. Nei, vissulega ekki. Þeir svolítið búið að vera alltaf bara wipe í aðra okkur áttina
í hverjum hálfleik. Kjörlega. Það er rampurinn á að reyna hann hérna. Jón með 2 tekur tæt í gegnum Rín, Mórall síðan með næstu 2 og Kili Turbo tekur út ADHD. Tindastóll komnir yfir. Tindastóll 7, Þór 6. Fyrsta skipti í þessum leik sem að þeir náð því og Þór skellir beint í timeout. Þetta er tækifæri fyrir okkur til að kíkja á skorið. Þannig er Hósider og Kili Turbo að toppfragga fyrir Tindastól, Rín að toppfragga fyrir Þórsarna og Mórall og Jón síðan á 10 fröggum. Þetta er skemmtileg fraggdreifing hérna hjá Tindastól. Já, þeir eru Neðsti maðurinn Chris á 9, efsti maðurinn Hósider og Kili á 11. Já, þeir Hinum meginn er dreifa þessu vel. eins og að Dom að eiga svona aðeins erfitt uppdáttar en svo koma þær hann Pandas, ADHD og Tæt allir á 9 fröggum, Rín á 10. Spurning hvernig þeir vilja tækla þetta ránd sem er að fara á stað akkurat núna. ADHD komin á vappan, verður að finna eitthvað dúel einhvers staðar á mappinu. Spurning hvort hann ætla að fara út með hann, sýnist það. Molli kemur þetta upp á. Hósider með opnuna á Dom að eiga erfiðan leik. ADHD takkar aðeins að þessu Molla sem að kasta þetta upp á sælóið. Hér á vendala í þegar hann droppar upp á viðbygginguna. 3 leikmenn svona inni. Hósider í viðbyggingu, Kili Og Turbo. sjá Chris, hann er komin í lurki hérna. Tekur út ADHD, restin er komin niður. Chris passar, hann komast ekki upp aftur. Já, gott hjá honum. Ná hins vegar að planta bombunum svona tiltölulega auðvitað. Efast að leikmann Ramsey að fara að challenge á of mikið. En þetta er 5v3 retake og þetta getur verið ákaflega erfitt fyrir Terrana. Ég er að flæða þetta gennum secretið, rampin. Taka sér nægan tíma í þetta. Molla þetta út alla staði sem þið gætu verið. Ég er bara ekki láta að peka sig 1 og 1. Jón er að taka út Panda sem er að Tæt tekur Mól. Rín tekur Chris. Hósider hérna mættur niður og nær að taka út Tæt til að loka þessu rándi. Tindastóll 8, Þór 6. Tindastóll búinn að vinna fyrirháleikina. Já, þetta ákveðið comeback hjá Tindastól að komast tilbaka hérna og eru konum með sigur í þessum hálfleik. Senasta rándið að fara á stað núna og já, ég er búinn að segja þetta nokkur oft en peningurinn algjörlega brotinn hjá Þórsurum akkurat núna. Þetta er beinustu leið inn Pandasins vegar og ADHD spreyjar þetta niður af Hósider. Heldur þessu Jón tekur út niðri. Tæt úti. Dómar í 2 eftir þetta fyrir innan lobbyinu. Chris finnur hann hinn. Nei, Dóm tekur hann út. Tindastóll sjóð heitir hérna í augnablikinu. Tindastóll 9, Þór 6 í hálfleik. Defaultið þegar Þórsurum var bara svo holótt að þeir voru alltaf að komast í bakið á þeim. Hefðum bara viljað sjá að gera meira af hröðurplegin. Já, Með byssur. sko, Og öll flössin og Molla núna á hött og allan pakkan. þeir voru einhvern veginn að skilja mann eftir í baki að rýna halda því en samt einhvern veginn náðu Tindastóll alltaf að pússa rampin 3 eða þeir gerðu það 2 eða 3 í þessum hálfleik. Krissa kom í bakið, fleiri kom í bakið á svona grunnlausum terrum þannig að þetta var ekki alveg nóg gott default sem að Þórsara voru að runna, voru greinilega alltaf með eitthvað spawnplön sem ég er bara ekkert alltof hrifinn af nema að sé mitt svona eitthvað lyftur hratt en hérna nú sjáum við hvað Tindastóll að vera að bjóða upp á hérna, henda í taktíska hérna bara í fyrsta rándi, hans að kæla niður og hrista saman mannskapin en Þórsarar komin í CT. Hósider að toppfragga fyrirháleikinn með 15 frögg. Hvað séum við í fyrsta rándinu? Það er bara hratt inn á að fara í vendið. Nei, það er bara inn á gólf. Ríknum að vinna með mannkvörn, Mórall og Hósider eins og að jafnaði liðunum. Mórall með 2 þarna, snillilega gert og bombuna fram niður. Enda maður upp á húsi en Hósider nær að taka Pandas hefði þetta að gera meira þarna. ADHD, einn þessi grensa gætur virkilega góð, tekur út Kili Turbo, kemur ADHD í fullandi sénsina en hann hitti bara ekki loftinu. Skemmtileg tilraun samt, en Mórall nær að klára þetta 3K-ið á Mórallanna. Mér finnst nú ákaflega lélegt að þeir hafa verið að stakka þarna inni en samt einungis náð 2 niður. Sérstaklega Pandas þegar sem hann fær að aðtapna sig þarna ansi lengi upp á gula. Já,
3 kortir upp á húsinu. Já, og þú verður að nýta þessa stöðu miklu betur. En erum með eitthvað grensupleiðina. Gott skot frá ADHD og þetta er ástæðan fyrir Atletico. Þarna var. Já. Já, þetta er ástæðan Þetta gæti ekki að vera meira pirrandi fyrir Moral. Já, bara eins og það er. Rýnir svo að grensarinn í 30 HP er á, já, uppáhaldsbyssunni þinni. Já, mér finnst samt eitthvað, hún er ekki jafn sterk eins og hún var, sko. Nei, Eða þá bara ég hún er bara mjög góð ennþá. Það er ekki búið að breyta henni. Rýn er ákaflega góður á henni líka. Er með mjög gott svona fíl fyrir henni. Líklegast besti sjokkun spilari á Íslandi en tætina. Í Vótavondeldinni, það er að segja. Af þeim sem er að keppa í Vótavondeldinni. Já, segjum það bara. Nei, ég hef mjög gaman að rífur sjálfnreglu upp. Átti búinn að róta þetta inn, einn leikmaður að halda eins og gula, það er ríður á ótasokkuninu en hann er stinnfallinn hana. Dómins að treytar, 3 á 3, enga aðstoð að hafa í rauninni inni núna, eru búinn að gefa sætið alveg upp. Dóm eins og að komin hérna á ótasokkunni, hinum megin, þarna er skotið, Pandas opnar þetta alveg upp á gátt núna fyrir þá. 2 móti 2, báðir inn á gólfi. Spotta þarna ADHD í viðbyggunni. Dóm fellur í gula. Shit, er hann að tekur út ADHD líka. Pandas núna einn eftir Hósetir með hann 3K og Hósetir hérna postplant til að loka sig. Áttu ekkert stöff fyrir henni til að gera þetta eitthvað aðeins auðveldara fyrir sig en Þetta er bein útsending frá Hósetir hana. Þetta var, sko, þetta skot hérna. Þetta stórglæslegt. Tindastóll 11, Þór 6, Þórsarar þurfa að rífa sig í gang hérna. Síðasta sparið í bili, Moral brennir Pandas hérna niður í Jóna bara að fá fritt frak á tætjana. Þarna átti að reyna eitthvað lobbykröð sem Mollin bara stoppaði það. Bara algjörlega með á hreinu hvað Þórsarar ætla að henda í. Eru mikið búin að vera að brúka einmitt þarna lobbykröðsi og þetta kemur Moral ekkert óvart. Hendi bara niður mólunum og spreja niður leikmanninn. En er það ekki um það sem að sjá? Tindastóll er að mæta virkilega tilbúinu inn í hann leik. Já, það er bara nákvæmlega sem við erum að sjá. Stakvendi klíra að ADHD tekin út. Domnar einum en Moral treytar honum. Rýn enn og aftur, einn eftir. Á móti ansi mörgum. Og Tímasetningar. Tímasetningin, Hósetir nær henni og 12-6 og þetta er orðin ansi brött brekka fyrir Þórsara. Og Tindastóll hendir í timeout. Það hendi eina kælingu. Kíkjum við yfir þetta hérna, sko, fáum aftur upp hérna utility sem var ekki Hósetir meira að segja að toppa það líka. Svakalegu leikur í Hósetir. 21 frak hérna, 255. Hann var innileikmanninn, býst ég við. Var hann ekki upp í Heaven? Heaven eða ég held hann að vera viðbygginguleikmaður og var bara stöffað inn í ískrið. Það er bara, það eru svo margir staðir sem þú getur nælt þér í mjög auðvelt utility og hérna kastaði nógu vel, sko. Þannig að hann er greinilega búinn að stóra stúdera grensu þarna út og eitthvað. Jú, það er rétt að vera frá viðbyggjum nefnt svo grensa. En núna er fullkeypt, ADHD á vappanum og allt það og þá er bara keypt hratt inn, Chris hérna mættur, brennur hérna en nær samt sem voru að lifa með það, Dom og Rýn hins vegar að slökkva í þessu. Nei, Hóstur og Jónin að svara, skilur Hóstur eftir einan á móti ADHD. Grensan er góð, grensan er frábær. Vá. Þetta er ekki vopnið sem þú vilt en Hósetir lætu að telja ADHD og Akanum anda Tindastóll 13, Þór 6. Stólarnir eru sjóðandi heitir hérna akkur núna. Þeir ætla að eignast þessu Öxnadalsheiði. Algjörlega. Og þetta er ákaflega vel spilað á Hósetir en setja ákveðið spurningamarki á ADHD en búinn að stöffa hann út af það og hann er væntanlega að fara að mæta hægra megin. Bara að vera með byssun uppi og mæta honum. En vel spilað á Hósetir.
að stakka núna rampin og Rín búinn að íta sér þarna innum gula en Tindastóll með hérna passíft default. Rín þarf að gera eitthvað þarna en Chris búinn að lauma sér hérna bara úti, enginn til að mæta honum í rauninni nema tímasetning. Jesús minn. Chris skilur ekkert í þessu. Já, þannig. Þolinmæðin þrautir vinnur allar og Vá. það væntanlega á við CS líka, hann hefur bara beðið aðeins lengur. Chris þarna landar öðru fragginu í þessu rándi. Þeir sem lifa eftir hugmyndafræðinni mæta og fæta verða ekki samanlegar. Þetta verður í úrslitin. Hann tekur öll frögg hjá þessu liði. Þvílíkt sem að gæinn að hitta í dag. Chris sem 2 líka. Já, þú veist. En Ég býst við því að Chris, ég var ekki alveg á sama stað þú með Hósiter, en þessi leikur í Hósiter er búinn að vera gjörsamlega frábær. já, hann er búinn að vera alveg geggjaður í þessum leik og að toppfragga serverinn bara mjög hvað, ætla það sé ekki 7 ránd á milli næsta? Ég vil sjá það núna. Sko það sem maður veltir líka fyrir sér er að við erum ekki að sjá impakti frá ADHD í þessum leik og við vitum það með ADHD að þú færð mismunandi leiki frá honum. Þú veist, hann á leiki þar sem hann, sko, enginn getur snert hann. Hann getur verið betri en, bara allir einhvern veginn. En svo á hann þessa leiki sem hann bara fer lítið fyrir honum, en vandamáli einhvern veginn í Þórsliðinu núna, það er enginn að stíga upp og taka það í stað. Já, með sko tilkomu bæði Dom, Pandas og Tide í liði, þá heldum við að í rauninni að það gæti komið fleiri frögg og fólk geti stíð upp þegar hann á þessa leiki, en eins og þú segir, þegar hann var í KL-liðinu, hann bara gjössalega týndi stundum og það var ákaflega erfitt, en hann er komin á vappan eins og núna. Móra ætlaði ekki gera þetta, en núna ætlaði bara að challenge ADHD, eins og það gæti verið erfitt. Hósiter er komin í svona stemningu, hann keyrir bara í menn. Tætinn eins og að tekur hann út og svo nálægt í hann að finna Móral, en það gengur ekki. ADHD tekur út Chris hérna. En bara fara niður, Móral og Keli Turbo gegn Pandas og ADHD. Tindastóll getur komist í matchpoint með sigri í þessu rándi og hefur þá 9 ránd til þess að loka þessu leik. Pandas þarf að finna fyrsta kontaktið hérna. Þeir eru að láta heyri sem Móral nær hérna ein mút og gerir þetta ákaflega erfitt fyrir unga strákinn. Spókurinn lendi í honum, vitum hann. Pandas tekur út Móral, getur að geta, já, Pandas klötsar þetta hérna en þarf að fljótur að diffjúsa, er með kitti og nær þessu. Þór 7, Tindastóll 14. Já, þetta er ekki alveg svona nonchalant eins og hann leta vera þannig, en heldur hann á vappanum, gerir þetta ákaflega vel, veit að báðum leikmönnunum. Hefðu viljað sjá Kela Turbo vera aggressívan hann bara með, spilar þetta passíft og uppsker eins og hann sáir. Örlítið comeback hérna, já, Þór að taka þetta fyrsta ránd í seinni hálfleik, en já, þeir eru ekki búin að vinna ránd mjög lengi. Það er 2, 4, 6, 8, það eru 10 rándir í röð sem er að falla til Tindastóls, en Tindastóll er samt sem ára að taka timeout og gera þetta skynsamlega. Vil ekki missa þetta úr greipum sér hérna núna. Núna smókið úti. Jóna kemst hérna ansi langt, en Keli Turbo komin á Kenny, er refsað. Það eru fleiri að finna, það er Tide, hann er fallinn. Vita einum leikmanni úti, það er ADHD og hann er fallinn. Chris með Dómend inni, einn leikmann upp á gula, það er Rín. Það er hérna einum tilbaka, en Hósiter tekur Pandas, skilur Rín einan eftir á móti 2. Vita honum uppi, hlaupa var rampinn. Ná hver að Já. fara rampinn. Bara örlítið hratt, væntanlega eru varkári með Já, verða mun varkári með vetti heldur en nokk tíma rampinn myndi maður halda. nákvæmlega. En hver sekund sem líður gera líklega til þess að þeir snúi sig við og fara að fylgjast með honum.
ekki með kit. Það er að gera þetta hratt. Ekkert kit sem liggur þetta neri. Einni Secret, einn ofan á bombunni. Jón tekur hann út, Tindastóll 15, Þór 7. Jón sleppur með 1 á píðana. Það er ansi dýrt að hafa hoppið á skrollið þarna. Það var ekki planið alltaf. Nei. Ákvað að kaupa þetta eins og rándið að sjálfsögðu út af því að þetta er Tindastóll á match point. Svo stutt frá því að leggja Þórsara hérna af velli. HT komin í aggressífu stöðu á rampunum, nær hérna út Móral. Ákveður að hörfa í kjölfarið. Hósat er að henda fullt af stöffi hérna í þessa átt. Skynsaleg ákvörðun. Og hér er bara mjög passivt default. Vita hvernig peningurinn lítur út, vita er á match point, vita er að fara eitthvað aggressíft en eru konur með 1 pick til sín. Stöffi svona að rigna inn núna, er ekki mikið eftir. Er ekki komnir með. HT hérna að finna annað pick. Hann er sem búinn að hlaupa Secret. Já, hann er búinn að fara alla leiðina. Pandas hérna í góðri stöðu til að ná einum og bakka. Er með félaga með sér í tight. Það er fyrsta og með annan og þarna var Þetta er bara sjens. frí vopn og línuna líka fyrir Þórsarann. Árenda Rín og Dom náði ekki en HT fyrir yfir á Vappar væntanlega og sem þetta það var ekki flókið. Það kemur ekki óvart þó að Tindastóll auki tempóið upp núna. Æt ánægði með þessi 2. Já, kera hrattinn út. Við samt sé Krist mikið spila þessa aggressífu stöðu. Já, kemur sér hann í Afríku og reynir að taka dúelið inn í íþrótta. Ekki vappi til að refsa því núna. HT bara salla rólegur þarna með M4-inn inn í íþrótta. Ákveða að hlaða í seina útismóka núna. Og senda hana örlitla hjálp í áttina af Jóni og Chris. Ætla að fara hann í Secretið. HT væntanlega soundspotta þetta allt. Rótið ætti að vera komið niður núna. Er það. Þetta sem Chris hérna afgreiðir opnunarfrakkið í HT snirtilega en það sá einhverjum efasend á fræjum hérna í Tindastól. Ætla að snúa eitthvað við. Eitt leikmaður í Pandas í double doors. Mollin er að fara að spretta. Þarf aðeins að færa sig þarna. Gætu mögulega haldið að þetta sé klírað akkurat núna. Pandas gæti átt stórt núna á 1. Dom staðar nær. Bomba liggur, Móral fellur á side. Og þeir eru að leita eitt leikmaður í Toxic, hann fellur fyrir tight og Chris einn eftir, vissu að hann var úti áðan og ætti að búast við honum. Dom að leita, komin upp í rampinn. Hann ákveður að halda vopninu bara, hann ákveður að hætti ekki á það. Engan pening núna og já, Þórsarar komin í ágætlega stöðu núna til að mynda eitthvað örlítið comeback. En þetta eru mörg round, Kristján. Þetta eru ansi mörg round sem að vera vel uppsett. Góða vörnina frá Þórsurum. Hér er önnur tempóbreyting. Chris er að koma inn í gegnum ískrið en Dom svarar hæl. Þetta opnar fyrir rampin og Pandas með 3 í spraydowninu. Jón kom með AK í hendunar, backup í komið og HT afgreiðir það. 10. roundið, 10-15 fyrir Tindastól ennþá og peningurinn kominn aftur ágætur. Sjáum við Chris bara æða í gegnum ískrið og
nær hérna einni opn á Rín en Dom svarar en spreytanið gerist á rampinu. Það Pandas sem að afgreiðir þetta ránd fyrir Þórsara. Grensan kemur hérna á beinustu leið inn. Gott utility. Rín upp á gul, hann nær hérna double spraydown. Dom og Pandas til aðstoðar og Kelly Turbo einn eftir. Þetta var tempóbreytingin en hún var ekki alveg jafn góð og hefði getað haldið. Pandas að dansa við Kela þarna. Kransan í fésið og sprayið í kjölfarið 11. rándið fyrir Þórsara. Nú er þetta að falla ansi hratt með Þórsurum og það er spurning, Tindastóll búið með pásuna sínar? Já, er það ekki? Núna þyrfti eina slíka. Þeir eru búin að missa ansi hröð ránd frá sér og það getur farið ansi fljótt í hausinn á manni. Útismókar. Það vantar allt stöff hins vegar. Þeir eru bara að fara beinustu leið í Secret. Hvar er rotated frá CT-inum? Þeir eru bara að hleypa þeim plant. Eða hvað? Eitt leikmaður komið niður núna og hvers konar rotated er þetta? Já, plantið. Látt sem frítt. Tætina með fyrsta örlítlu vandræðum, nærðan spiklaða grensuna ágætlega, leikmaður hins vegar inn í window, til aðstoðar. Þetta er 3 á móti 2 akkurat núna, bomban byrjaði að tikka, Mórall inn í Toxic, Smókurinn kemur niður, nær engum en Kristján, þetta rotate frá Pandas, annarkvort rotataru eða ekki. Þú stendur ekki á miðju gólfinu á meðan það koma 5 gaurar í andlitið. Það var smá svona fish out of water feelingur. Hann fór niður rampinn, kom síðan aftur upp í rampinn og síðan, nei, ég ætla að róta þetta niður. En er ekki bara verið að skipa honum fyrir sitt og hvað? Það verður bara ákvæða. Hann er að svara einhverju kalli og svo er dóma bannuna. Já, og þá bara, það þarf að endurskoða þetta eitthvað. Þetta er skrítið. Bara inn hérna Mórall með opnum. Eins og með Mórall tilbaka, enda á gólfinu, Jón nær Rín tilbaka, Vappinn komin í rótiðið, ekkert 4 á móti 3 og Tide er mjög lár. Ná eins og Hósetur hérna niður, Tide ennþá mjög lár, 2 HP. Hann er væntanlega komað úr viðbingunni. Flassi kemur, Jón með 1, Chris með Tide og ADHD 1 eftir til að reyna að bjarga þessu en Jón klárar þetta 16-12 fyrir Tindastóll. Tindastóll að ná í sinn annan sigur í deildinni. Og þar á leiðandi komnir í 4 stig. Líkt og Þórsarar. Já. Tindastóll Þór fer á sama veg fyrir 16-12 fyrir XC líka. Minni mig. Og með þessu er Tindastóll í bili að skjóta sér upp í 4. sæti í deildinni. Já, það er bara ákaflega vel gert þetta hjá þeim. Við náttúrulega erum að fara í ágætis stóran leik milli Hafsins sem er hérna aðeins fyrir neðan þá. Dusty og svo náttúrulega fylgir Exi. Já, þannig að það gæti alveg verið að þeir séu að fara að halda sér þarna fyrir ofan hafið í stundakortn allavega. Gæti gæst. En Tommy, ég ætlum bara að henda hérna strax út þinn MVP. Þetta skot, já. Gómsætt. Ég ætla að setja það á Hósetur. Hann var rosalega solid í CT-defensinu og Lang. Hann var miklu meira solid. Hann átti bara frábæran leik. Og þetta skot þegar hann Þetta var einhvern veginn svona leikmaður sem var að spila á svo miklu sjálfsöryggi. Já. Hann mætti bara í andlitið á öllum og vann treytin. Það er bara skeri að mæta þannig gæm. Líka þegar þú ert komið, þegar hann er ótrúlega aggressífur til að byrja með og er að hitta öllu, það er bara erfitt að díla við það og hérna enn aftur, þú veist, þetta er klöts númer 3 sem hann vinnur í leiknum, þú veist, þetta er bara stóri leikur sem hann á hérna. Vannmati á Þórsurum. Mér finnst það ekki nógu vel uppbyggður leikur. Ég held að þeir hafi, klálega vannmátu að Tindastóll var að fara að leggja eitthvað í þetta. Já, við viljum ekki gleyma að þetta er map-pick Þór, sko. Já,
þeir eru búin að pikka Train og Núk bara til skiptis, en ég held að þeir hafi klálega verið vannmatt í því að Tindastóll leggur undirbúning í leikina sína. Þú ert að raunna sama dótið og varst að raunna á móti Exi, varst að raunna á móti KR. Það er vantilega leikur sem þeir eru búin að stúdera og þeir vissu alveg hvað þeir voru að gera og spila líka bara þrjusugóðan síðasleik. Já, klálega. Skemmtilega leikur sem við fengum, rándið sem að Þórsara tók, þau voru samt líka flest nokkuð svona dominerandi. Já, vissulega, þegar þeir hitta og öllum skotunum sinni. En sko vandamáli var aldrei ekki að hitta, vandamáli var bara þeir voru bara útstrattaðir að Tindastóll. Já, Tindastóll voru með svörin í höndum sér þegar að Þórsara voru að gera eitthvað. Þegar útibúsi kemur frá Þórsurum og þeir eru að sækja þar, hvað gera Tindastóll? Náum bara lobbyinu. Þú veist, þetta er bara nákvæmlega svarið sem að þú ættir að gera. Þeir eru konum með eitthvað map control einu stað og náum bara hinnu og gera þetta ótrúlega erfitt og í kjölfarið þá nulla þeir út þetta sem að Rín var að gera, að vera aftastið maður eða halda bakinn eitthvað hannig og komast oft í bakið, búa til glufur í sókninni og þetta var bara vel spilað hjá Tindastóll og bara 100 counterstrike í rauninni. Þessi lið eiga í næstu umferð Þór á Fylki á 5. daginn í næstu viku og á föstudaginn næstu viku Tindastóll og Rora. Og ég meina núna var Þór að fara inn í tímabil þar sem að svona samkvæmt plani Þórsar átt að ná í bara 6 stig og 3 leikjum. Átt að vinna Tindastóllin í dag, eiga svo Fylki næst og samkvæmt spánni þá er Þórsurinn spá fyrir ofan og þar á eftir eiga reyndar síðan hafið aftur. Mér fannst eins og Aurora væri þarna í millitíðinni fyrir þá líka en þú veist, allavega lið sem er spáð fyrir neðan þá, núna 2 leiki í röð þannig að þú veist að byrja það svona er svo sannarlega ekki planið. Klálega ekki, meina þeir eru búin að sigra núna leiki á móti Hafinu, tóku þá í Train, það er bannað frá þeim og þeir opna þá fyrir Núkið, en Núkið hefur bara ekki verið nóg gott fyrir þá, þeir bara alls ekki. Að samanskapi þá eiga Tindastóll og Rora í næstu umferð og svona með hvernig Rora er að spila þessa dagana þá er það náttúrulega bara leikur sem að Tindastóll kom inn sem ég bara favorites, fyrirfram favorites sko. Já, bara klálega favorites. Tindastóll spila miklu betri CS heldur en Aurora og það er bara skildur sigur fyrir Tindastóll og það eru bara komin í mjög ákjósanlega stöðu í deildinni. Bara líður vel við miðbyggið og vissulega búin að tapa leikjum móti þessum hæðströnguðu liðum, KRX og Dusty en þeir eru að sigra núna Þórsara sem er spáð lengst frá og er að ná núna mjög verðmætum stigum til að mögulega gera tilkall til 4. sætisins. Já, eftir rúmar 10 mínútur mætast erkifjandurnir Hafið og Dusty, stórleikur framundan og ánum fyrir mig ölsingar ætla að segja frá því að Dusty bönnuði Mirage, Hafið pikkar Train. Við tökum okkur stutt ölsingarhlé, förum svo yfir allt það helsta fyrir þann leik. Veitir vængi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Sigurður Lautar heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klikkað. My command. Get in position and wait for my go.
Já, velkomin aftur, Hafið gegn Dusty hér eftir örskama stund. Þessi tvö lið, það var elda grátt silfur saman, liðin sem mættu í úrslitaleiknum á síðasta stórmeistaramóti. Og eins og áður sagði, Dusty banna með ras, Hafið pikkar Train. Áhugavert pikk, sérstaklega í ljósi þess að Hafið, já, eins og ég var að fara yfir áðan, töpuð sínu leik á móti Þór í einmitt Train. Það er spurning náttúrulega hvernig liðið sé búið að slípa sig saman eftir það. Náttúrulega mikið af vatni runnið til sjávar síðan þá og þeim líður mögulega bara best í Train. Náttúrulega dálítið Íslendinga með Bara svo þakkláttur fyrir að hafa ekki verið að koma eitthvað mikið að hraunir runnið síðan þá referens. Ég er mjög fegin og gera það ekki. Nei, glemdu, ég er bara Ekki þar. ofmetið að labba þessu hrauni held ég. Nei, heldur þetta ekki. En við þurfum að fara saman og láta taka mynda okkur í rúfmyndaölinni. Það er tískan í dag. Já, við leggjum í þetta. Næsta auglýsing fyrir mótuvóttilina. Mættur. Nei, en með Train pikki, við vitum samt sem aðra að Hafið spilar ekkert mörg möpp. Þeir spila með ras, það vitum við. Og það er mappi sem þeir vilja helst fara í. Þeir spila default mappin. Ég meina, þeir spila Train. Já. Hafið leitast ekki eftir að fara í Dust 2. Nei. Hafið leitast ekki eftir að fara í Nuke. Nei, eiginlega ekki. Nei. Þetta er svona, þú veist, þetta er Overpass, Mirage og Train. Já. Og ég veit ekki eins og með Overpass lengur. Já, líka Mirage pikki í rauninni, líka eftir... Sko, á móti Tindastól pikkaði Hafið Mirage. Á móti Fylki bannaði Hafið Nuke. Á móti KR bannaði Hafið Nuke. Hafið pikkaði Mirage á móti Aurora sem að bönnuði Train á móti. Og í fyrstum verð bannaði Hafið Nuke sem er greiðlega bara perma bannið þeirra. Hafa alltaf bannað Nuke. Já, það er... sveik þá í seinustu umferð. Það sem voru teknir í Vertigo. En já, þeir eru búin að eiga svona erfitt tímabil, þú veist, eins og þú segir, þú veist, þeir eru að spila mappúlið þeirra er búið að bara algjörlega skemmast eftir að þeir eru búin að missa nokkra leikmenn, búin að missa náttúrulega Detonate og fyrir smá síðan, missa Öds til KR og eftir það eru þau komnir bara svona defaultið og eru bara komnir í þessi face it map, bara hvað eru að spila, bara flavor of the week map og greinilega spila bara alls ekki Nuke. En ég meina, með tilkomu Hundsa og Thompson, það er alveg hægt að slípa í Nuke þarna, að láta eitthvað Nuke þarna inn, þú veist, því að hefðu þeir bara bannað Vertigo í seinustu umferð, þá hefðu það gætu mætti með Nuke og mögulega gert eitthvað. En við erum í öðrum appi núna, við erum að fara að beinustu leið í Train. Ef við hugsum líka það að Dusty voru alveg brotættir á móti Fylki í Train. Þeir voru bara mjög góðir, þeir voru ekkert framúskarandi Fylkisleikmennir, þú veist, þeir voru ekkert að hitta einhverjum brjáluðum skotum. Þeir áttu bara fínasta leik, náðna í 11-12 ránd á móti Dusty, en Hafið sem leikmenn á blaði, þetta eru betri einstaklingar heldur en Fylkir. Þannig að ef að við getum búið til einhvern leikina og ef að einhvers konar vannmatt kemur hjá Dusty, þeir byrja illa, eru ekki alveg nógu vaknaðir, þá gæti Hafið alveg tekið smá rönn því að þetta er alveg gríðarlega gott lið á blaði. Algjörlega. Á blaði er þetta lið sturlað. Já, bara algjörlega og bara skoðar bara lifið í heild Hefur við ekki bara að gera það snöggt? Já, ég bara greiða mikið til. Fáum upp leikmenn hafsins hérna og lið kvöldsins. Þetta eru þeir Delli, Alli, Clever, Thompson og Hundsi. Ég hefði mæta fyrir okkur en þarna erum við með skittur í öllum hornum. Alli, þú veist, fyrir einu ári þá vorum við að tala um bara, þú veist, bara besti leikmaður á Íslandi, Hundsi, bara gríðalega vannmetinn leikmaður hjá KR sem að fekk aldrei plássi til að skína, er að fá það núna. Delli, svona, bara wildcard, ógeðslega hittinn og svona geggjaður, þú veist, Clever. Prakkari hann er prakkarabrósið, það hverfur aldrei. Nei. Clever, bara ótrúlega góður, solid spilari sem hún færð alltaf klöts frá, deglukill, þú veist, góður, snjall leikmaður. Akkeri.
gríðalega gott akkir og Thomsen svona fyrir wildcard-leikmaður. fyrir 2 árum þá voru allir búin að afskrifa Thomsen. Hann fer í þetta KL-lið sem bara langminnsta nafnið í liðinu, já, svona fyrir utan Mikaelsson, en hæfileikarnir leyndu sig ekki þar, en spilaði þessi í ótrúlega gott form og komin bara sem topp leikmaður á Íslandi í dag og bara gott trade sem kom til hafsins núna, en dálítið underwhelming tímabil sem þeir að eiga akkurat núna. En Tómi, þinn toppmaður? Fyrsti leikmaðurinn sem að fór á blað hjá mér í hafinu, toppmaður Tomma í liði hafsins, Alli. Skuggamaðurinn. Nei, wow. Já, Við hreyfðan skuggamann, það geggjað. Búinn að eiga upp og ofan tímabil og eins og við sjáum á HLTV-reytinginu 1,05, þetta ætti að vera hærri tala með við liðin sem að þeir eru búin að hitta. KD 1,15, ekkert rosalega, en við köllum eftir CS:gót aftur, bara CS:gót tjantið í Twitch-tjatið að, þú veist, þessi gaur magnaður, hann að fara á leikvöld Vappans, þetta Vappi og hann á eftir að vera góður í kvöld. Kíkjum þá á lið Dusty, eru núna 2 stigum á eftir KR í öðru sæti deildarinnar, geta sest á toppinn, hafa ekki tapað leik á þessu tímabili hingað til. Þetta eru Edison, Þorsteinn F, Stebbi Kókó, Bjarni, Óli, Fluff og hingað til hefur við ekkert séð stöðvað þessa gæja, en hafið þeirra bókilið. Já, vissulega, þeir liðið sem eru búið að sigra og hvað oftast er hafið, myndi ég búast við allavega, ég er ekki með á staðfest, en ég býst við því, en þú veist, þetta eru bara nýju strákarnir sem að koma upp í senunni, þetta er bara besta liðið á Íslandi í dag og bara með stóra leikmenni í öllum hlutverkjum, þú veist, með ótrúlega góða frakkaraðna, þú veist, með bara nýjan up and coming hungraðan ingemlítir í Bjarna sem með frábært support frá Ronin, þjálfara liðsins og já, þeir eru með annan þjálfara, var það ekki, ég man ekki hvað hann heitir. Ronin allavega inn á server með þeim. Caspian á einmitt. Ég hann með þeim ennþá, ég held hann sé hættur. Það gæti verið. Var allavega með þeim, en hver þinn toppmaður hérna, Tommi? Toppmaður Tomma í liði Dusty, við erum fór að leik í train, við erum fór að Stebbi Kókó. Vappin í liðinu, ég spáði þessum gæja fyrir 1,5 ári síðan að þetta er besti leikmaður í Íslandi í dag og hann er búinn að standa út í því. Hann er búinn að vera stórfenglegur. Það sem að vera tímabili, sérð HLTV-reytingi 1,25, KD 1,57, þetta eru stórar tölur og já, þeir eru sjálfsögðu búin að rústa nokkrum liðum, en Kókó er búinn að vera stór þáttur í því af hverju þetta lið er svona rosalega gott. Stjörnuleikmaðurinn. Klálega leikurinn að fara að hefjast train mappið og ég hefði bara beðið train fyrirfram í raun og veru. Já, ég sammálaðir. Train eða Miraz, ég vil fá bæði liðin. Við erum að fara að mæta einhvern veginn núna. Já, ég hefði líka verið til að sögja Miraz, verið til að sögja Miraz. En með hennar trainleik, við erum að fara að sjá Stratadöstilið á móti svona áhlaupum hafiliðinu sem bara kallar viltu liðið mitt, svona on the fly, eins og ef ég leiði mér að sleppa aðeins. Þannig að þú veist, þetta er spennandi kombo einhvern veginn. Virkilega, og eins og þú segir, þú veist, bara andstæður, algjöra andstæður í uppbyggingu á rándi og leikjum og svo framvegis. Efast að hafi verið eitthvað mikið talað hvaða mappið voru að pikka áður en að, þú veist, þeir pikkaði bara áfunnutrein, ekkert mál. Á meðan Dusty eru svona methodical og pælaðins meir í hlutunum og Midrand call er bara, þú veist, eitthvað sem að hafið gerir endalaust, á meðan ég geti ímyndað mér að það sé aðeins meira gameplan þegar Dusty fer inn í svona leiki, sérstaklega á móti svona efri partinum af deildinni, hafið, KR og Exi, svona þeir vita svona nokkurn veginn hvernig rándin eftir að líta út hjá þeim, defaultin, rotatin og svo framvegis, hafið er bara með endalausa tíma að spila saman og bara vita svona nokkurn veginn. Dálítið svona eins og danska senan mætir sænsku senunni. Tilfinningin á móti aganum. En hvor hafa betur í dag? Það er ekki Ægin. Ægin er að sigra í alþjóðlegu senunni núna. Já. Ég er ekki að tala um þennan leik, það er alveg eftir að koma í ljós. Já.
En það er eitthvað sexy við sænska CS, svona tilfinningin og Joflebró og allt það, sko. Það er bara frábæra spurningu, við þurfum að skipta yfir í Train, leikurinn að hefja stórleikur kvöldsins hafið gegn Dusty erkifjendur og já, eins og ég sagði hann, bókiliðið hjá Dusty að mæta þeim og já, Train að skarta sínu fegast að venju. Þetta er, já, þarna er mósaikmyndin fræga í Train, fyrir þá sem ekki vita. En fyrsta rándið að fara af stað núna. Train og Dusty fyrir CT fá að velja sitt sæt og þar leiðandi er hafið í Tern. Og þeir eru að byggja upp eitthvað ránd núna. Eru komni 4 í húsið, einn af það í tvistinum að challengea. Ætla að fara hérna niður í rauðastegan og væntanlega ætla að koma þar út. Einn leikmaður komin hérna á láglistina og með deglu í höndunum. Ætla að reyna að leita einhverju opnun. Þarna kemur eitt stykki hauskot á Þorstein F. Gegnum lestina, þannig að hann liggur ekki í valnum. Ekki enn. Það er spurning. Delli hérna gæla við að kíkja hérna inn í 5-una þar sem að leikmaður býður eftir þeim. Og hér kemur flóðið af terrunum, vita leikmannum í 5-unni. Hann ennþá að challengea, þarf að lifa þetta af. Tomsen komin í 18 HP. Bjarni lifir hérna aðeins svo lengi. En Clever fellir hann 4 á móti 4. Það er að tefja plantið alveg helling. Þetta sem að komin í baki að tappa á niður. Tomsen Lár. Delli Lár. Delli hérna lætur að telja, tekur út Edison. Komin í góða stöðu, nær að hörfa fyrir aftan restina. Alli fyrir Þorstein F. Kókó tekur Della, skilur eftir einungis einn leikmann. Það er Clever á bombsite og hann er beint hausaður. Diffuse þetta komið núna frá Kókó og gerir það. Dusty 1, hafi 0, hafi komið í frábæra eftirplant stöðu þarna og ná ekki að fylgja því eftir til að klára rándið. Voru í yfirtölu. Gætu, já, þannig að sjáum við deglunar koma inn frá hafinu. Voru víðfrægar hér áður fyrr, sem er í CS tungumáli, já, cirka 1 ár síðan. Bjarni gerir þetta allan leikinn. Já, bara, Jigla með mollan. já, þetta er bara það sem þú gerir sem innileikmaður. Það er eins og góð leið til að refsa þessu bara með vappa, en setur við ákveðna hættu að það. Alli með degluna, nær ekki opnunni. Þorstein F lokar á það, 2 leikmenn að fara að pússa Ævi núna. Með Fluff, með flassið og nær hérna einum, nær að hörfa án þess að missa HP. Ég refsaði eins og það af Clever. Bjarni hann að laumibúkast upp í 5-una, engin leikmaður þar að hafa. Clever hérna komin út á sinn, Ivy. Steppi Kókó tekur hann út, Clever. Lágur hérna nokkri Dellinar tekur Edison en Bjarni, Þorstein F og Steppi Kókó lifa. Dusty 2, hafi 0. Koma AK-ðir inn. Væntanlega fjárfesta ekki í vappa núna. Eða hvað? Nei, M4 all around, þannig að vopnin eru nokkuð jöfn núna. Flössin hérna yfir en 3 leikmenn að sækja að Ivy. Mikið af stöffi sem er að rigna hérna úti frá. Flassi kemur hérna, contact play. Alli nær að særa hérna niðurlega Fluff niður í 34. Geta sótst eftir kontróli hérna á Breiðholtið. Ég er ekki búinn að eignast mikið af mappinu.
hafið. Þurfa að ná hérna inni að pressa á inni leikmanninn, en hann er ekki búinn að fá nætt róti. Það eru 4 úti ennþá, þó snefn er þarna Clever í rauðasteganum. Þetta sem nær hérna opnun á Della, alveg refsar leið. Flassi koma út hérna. Thompson að leita einhverju. Það er ekki Kókó. Allir nær Þorsteini. Allir komið túkið hérna. 3 leikmenn Dusty eftir. Liðunum Hundsina líka taka allir fluff hérna. Bjarni einn eftir, ekki með vopnir hún vil. Vita á núna. Tíminn að renna út. Þeir þurfa að finna hann eða. Platti kemur niður, Hundsi fellur og Alli tekur hann að Bjarna út og fyrsta rándið fyrir hafið. 3K hjá alla hérna til þess að tryggja hafinu þetta ránd. 2K og Hundsa, 3K og alla. Mæta og fæta. Heldur betur. 2 Mark 10 í höndum hafsins núna, restin á AK. Já, Diglur, Scout og M4 hinum megin. Forsar alveg niður fyrir Dusty. Komur út Ivy, Delli þar fremstur. Það er að molla hérna. Kókó, Flöfnar þegar Cleverinn tilbaka. Scoutinu telja. Og Flöfnar taka Thompson líka. Alli síðan kemur og tekur hann út í jafnir liðin, 3-3. 2 í rauðasteganum. Já, Alli er í því. Gruna mögulega ekki annan leikmann þar eins og þar. Bjarni fellur hérna í gömlu bombulestinni. Þarna lætur hann vita á sér, vita á honum. Er að grípa hérna að bombulestinni. Þorsteinn F með doppelkilli hérna, þetta flikk á alla. Hitt út af Mía, Dusty 3, hafið 1. Þetta var ránd sem þeir áttu ekki að tapa. Þetta var sárt. En Diglurnar góðar fyrir Dusty núna. Snirtilega gert. Heldur betur. Gransa kemur núna á bombulest og þetta sem er örlítið tekið niður að það. Spreyja það svona inni. Þessi Gransa er góð. Thompson og Clever tekna þetta örlítið niður. Sjáum rótiði á Dusty. Þeir eru 3 inni núna. Þannig að Smoke kemur þarna og hindrar þetta aðeins meira. Molli í kjölfari líka. Kókó meginn. Ná ekki plantinu eins og þeir vildu lag. Clever hörfar þarna beinustu leið upp í driðoltið. Það er eins og það er einu minna. Kókó mæti svo, tekur hann út. 4K að steppa Kókó inn í þessu randi. Peningurinn var mjög lágur á Dusty komandi inn í þetta ránd. Hefði geta svo sannarlega skellt þeim í eitthvað aðeins verra kaup heldur en er núna. Hefði náð kannski einu fröggi en þetta var mjög telegrafað. Vildu plantið þarna en rótiði mjög gott hjá Dusty. Þetta sem komin inn í rauða. Litla sett mollin hana. Thompson smekur við push-up stigan eftir þetta. Þetta er sem ennþá potrólur hana. Þetta er þetta smókin og situr ennþá í þessu. Nær mér þess að Clever hana. Potrólur. Mollin kemur. Olof og Flöfnar þetta alla út og
hægt og rólega erum við að náðum Bjarni búinn að pússa inni líka en hann kemst þér sem fallinn fyrir Edison. Búinn að krækja sér í AK. Bjarni nær heimsendingu AK og ákveður að fara lengra í húsinu. Hundsi og Delli 1-2 eftir. Og það er algjörlega búið að loka á allt map control hjá þeim. Þeir eru fastir að þenni í tvistinum. Húsið ekki þeirra Ivy, ekki þeirra. Þau eru svo sannlega að mæta núna á þetta ansi mörgu skotum. Fastir inn í tvist og tíminn að renna út núna. Væntanlega að vilja ná þessum frökkum eftir tíman. En þeir lifa það. Fimm eitt. Allir komið hérna út á Laugaveginn. Virðist ekki vera að nefna búa stöðunum akkurat núna. Hér sjá þeir að nærir hérna ansi góðum tökum. Delli að grensa Edisoni það en hann er fastur hérna í samlokunni. Delli Mættur hérna Kókó, tekur sér alla. Bomban kemur hérna niður 3. Verður að ná þessu fraggi, gerir það ekki. Þorsteinn F nær Clever og Hundsi 1 eftir. Þetta flank. Vita ekki Hundsa. Búist við honum. Nú veit það Hundsi erfiðri stöðu hérna, 11 HP. Bombuna settir. Flögt tekur hann út hérna. Dusty 6, hafið 1. Dusty svo nálægt í, nei hafið ætlaði að segja, svo nálægt í að komast á rönni hérna áðan. Eru bara hásbreytt frá því rauninni að brjóta peningin hjá Dusty. Bara hásbreytt. Þurfa þetta eina ránd, allir komin á vappan, mögulega opnunni sem þið gætu fengið hérna. Vantar þetta ránd. Byrnum við. Er tæknileg pása að koma inn eða? Delli ekki búinn að hreyfa sig á spóni. Já, kaupir hana. Búinn að taka út alla, þetta er vappinn. Vá, þetta var hauskot. Komir hérna á Laugaveginn, enginn í rauninni í aðstofunni. Sáu þarna rétt svo glitta. Kókó. Delli reynir við vappan hans alla. Edison tekur út Hundsa hérna. Ætlar reyna aftur í þetta. Hann dó ekki fyrst geti. Hann er að takka Kókó hana. Edison tekur Thompson eftir að Thompson tekur út Thorsteinn F. Þarna tekur Kókó Della út. Clever, 1 og 3. Þurfa stóra klötsi frá Clever akkurat núna. Grunar báða leikmennina sko. Veit af einum, grunar hinn. Flassi kemur hérna upp og Edison þarf að róta þetta örlítið. Komin í gott engulitna til að refsa þessu. Ætlar að henda út Bjarni hérna. Hlendir á báðum leikmennum í einu og Bjarni er að klára þetta. 7. rándi í höfn fyrir Dusty. Dusty 7. Hafið 1. Spurning hvað þið vilja fá úr þessu rándi. Eru konum með tekkur, væntanlega vilja hlaupa eitthvað. Smókin. Spurning hvað hann lendir. Grensa þetta inn í rauða. Líka rauðastaðan ef þau vilja það. 2 leikmenn, 3 leikmenn í tvistinum. Flassi kemur hérna yfir og þeir æða út í tvistinni. Þetta leikmenn er samlóku, það er Thorsteinn F, nær 5. Það er ekki 3, Clevin er að svara. Og Edison og LeFluff hérna við það að klára þetta ránd. Já, LeFluff klára það 8-1 fyrir Dusty. Thorsteinn F kemur hérna í mjög góða stöðu einmitt til að taka á móti þessu. Flassi eins og er gott, tekur aðeins út úr en hann veit nákvæmlega staðstinguna á sér.
Svo segir Dusty 8, hafið 1. Það Vappi og Alla, það AK á línuna núna hérna hjá hafinu og þeir verða að vinna þetta ránd. Svakalegt að fara að missa þetta leik niður í 9-1. Delli hérna tekin út strax. Opnunin komið strax fyrir Dusty. Og þessi smókur hérna frá Bjarna upp í Breiðholti gerir þetta óþægilegt fyrir þá, þurfa að spreyja þetta í gegn og Bjarni situr bara sem rólegastur þarna inni. Flassi kemur en það er enginn sem að blindast af þessu rauninni og eiga núna inn í kontrólið en Rótið er komið núna inn frá Dusty, gruna svona hvað að fara að gerast. Flassi kemur niður og þeir streyma þetta upp. Clevernar opna á Bjarna. Alli á Fluff. Alli á Vappar með þá nær hérna út góðu skoti vita af Kókóna og opnar á hann. 2 leikmenn eftir í liði Dusty, Edison og Þorstnef. Það ætla að mæti í þá bara Edison og Þorsteinn að bakka. Þessi hreyfing á Clever hérna inn á sætið með, þú veist, hoppar upp í stegan frá mólunum, smókar út mólunum, tekur píkið og headshotið í fyrsta. Þetta var fallegt. Þetta eru 30 sko ákvarðanir á 1 sekundu sem hann tekur sko. Þetta er magnað að sjá. Það grunar þá. Tekur út Þorsteinn hann að en Edison nær að halda byssu en sjá núna peningin eru búin að fragga það ágætlega þurfa að forsa inn í þetta ránd nú þurfa að hafið að strengja saman þetta ránd og þá eru búin að brjóta bankan algjörlega fyrir Dusty og þá uppskeraði bara ágætis hálfleik upp úr fyrir vikið eitthvað sem að við sáum ekkert fyrir hérna fyrir nokkur rándum Kókó eins og er ennþá á appanum og bara rólegur hérna Alli ætlar að challengea inni núna Clever búin að eignast það rauðast eða hann er ekki aggressífur inn í hann eins og ofta á hann Flassi kemur inn og það er gott fylgir því eftir, tekur út Clever Thompson hérna pollrólegur á Ivy Fluff til varnar, komin á Vappa einnig Við sjáum, þegar allt róast í mappinu þá halda Dusty greinilega að þeir séu á leiðinni beinustu leið inn eru búin að róta þetta einum leikmanni þangað það opna fyrir ákveðin glugga sem að hafið getur ráðist á Þorsteinn að Dersin Alla Thompson með einn í eirað og einangrað á bombulestina 3 leikmenn þar Thompson þarf að hafa hraðar hendur á hérna Þorstnef mollaður og Flassi kemur það er ekki nógu gott Kókóna Thompson og aftur hunsa Dellinar Edison 1-2 en Bjarni lokar rándinu og 9. rándið í haf og svona bjargað fyrir horn fyrir Dusty enn og aftur Steppi Kókó að toppfragga í augnablikinu á 14 fröggum Þorstnef þar fyrir aftan á 13 Fluff á 10, Edison og Bjarni á 6 og 5 Hinum með henni, ég bara náði ekki að lesa bæði einu, það var alveg hinskil. Hinum með henni það Clever sem er toppfragga á 8. Hulli smókina niður fjarkan það pikkar út smókin á Bjarna er eins og komið rótið inn Einn leikmaður í Breiðholtinu kom með það algjörlega pikka út 3 leikmenn voru 3 á tímabilinni Edison var róta er að bústa verða að landa þessu fraggi Fluff sleppur hérna rétt svo með líf sitt 22 HP Bjarni í kjölfarið ætlar að leita einhverju info gerir það nær Della í kjölfarið og gerir þetta smá advantage fyrir Dusty Eitt leikmaður komir hérna framela í Termit Bjarni og Fluff, báðir lágir samt sem áður þurfa bara þessa eina opnun og Alli geigar þessu skoti þetta var mögulega sensið þeirra
Thompson og Clever mættir nær að taka út Dustin F. Eddersen nær alveg tilbaka og Kókó bætir í Cleverina. Kókó tekur svo út Hundsa líka, 3K og Kókó í þessu rándi. Dusty 10, Hafið 2. Núna er bankinn að byggjast upp og Hafið ekki múin að ná planti í langan tíma. Konum með full loss bónus hins vegar. Hafa vel efnaði að kaupa inn í þetta ránd. Delli hérna í miðinni að challengea. Fluff refsar fyrir það. Komur út rauða. Boston F sem var í stöðu nær þetta planturinnum. Það er Thompson. Komur þetta fyrir utan rauðastiðan. Hundsi og Alli, hinn er 2 eftir, 1 fyrir neðan Heaven, hinn á bókulestið að Sofa. Stefán hérna alla út og Fluff fellir Hundsa 11. rándið fyrir Dusty. Dusty ekki að taka gjöfuna, bensingjöfunni hérna. Taka löppin á bensingjöfunni, þetta er nú að segja. Já, nú geta þetta sagt þessi. Ég segi það. Kappakstur þrefa rétt, sko. Já. En eru bara að valta yfir Hafið í augnablikinu. Tækifærið var svo sannarlega til staðar fyrir Hafið í byrjun. Kókó hérna Hundsa í gegn. Það er ekki að klára hann. Voru með spúnið í það. Og Nótiðið kemur núna inn til að hjálpa Bjarna. Hann ætlar að henda sér upp í 5-una með þetta uppu. Hann spottaði Bjarna. Thompson nær opnun hérna á Bjarna. Spurði hvort það ætla að henda sér inn í kjölfarið á því. Já, gera það. Kókó með kill tilbaka á Thompson sem var í 5-unni. Eru konur í góða stöðu þetta í fjarkanum eins og Hundsi með vappan. Er lár eftir viðskipti sín við Kókó fyrir rándinu. Thompson er það Hundsa í gegn. Skilur Della og Clever 1 á eftir. Já, og það var það. Dusty 12, Hafið 2. Senasta rándið í hálfleiknum að fara á stað núna. Fullt AK-kaupið allavega hjá Hafinu í kjölfarið á þessu planti. Eiga ágætis stöf til að hlaða í, ja, eitthvað. Spurning hvort að þið viljið taka bara harðan Íslanding. Nei, ákveða að fara hérna út með tvistinn. Smúkaði koma niður. Einn kominn á Ramax og annan hérna í Olof og þarna er opnun. Alli nær Eddersen út. Þorsten F hérna upp á gulu. Ekki hættur. Komið 3 hérna. Fluff tekur hann út, 2-2. Thompson og Clever gegn Bjarna og Fluff. Delli grunar í rauða en Bjarni vinnur þennan fætt. Clever fyrir ekki Smoking kemur hérna út. Lurk Smoke. Komast aðeins lengra. Thompson þarf að gera eitthvað stórt í þessu rándi. Og hver að nota Smokin en Bjarni nær honum út. Dusty 13, Hafið 2 í hálfleik. Ekki skorið sem við áttum vona á, Tommi. Nei, alls ekki. Alveg hásbreytt frá því að brjóta bankanu Dusty nokkrum sinnum í þessu leik en allt kemur fyrir ekki. Hafið ekki að ná miklu í þessum fyrri hálfleik. Erum við svo að fara inn í CT núna. Alls ekki lengur 13-2 map, heldur miklu nær 9-6, 8-7 akkurat núna í metunni, þannig að Dusty geta klára leikin hérna með að taka fyrsta rándið og svo rándið 2 eftir. Það er nú 3 ránd til að klára. En Hafið er ólíkinda 12. Þorsten F eins og að tekur út Hundsa hérna og Hundsa ætla að Fónu, Thompson, pússa líka. Það er að taka út Eddersen, treytaður út. Dusty í yfirtölu, 4-3. bara að dreifa svo út mappið að bíða eftir pússunum.
hérna og sópanum. Smoking kemur þetta. Fyrir sýtingum bara. Og fyrir Ivy. Húla út þessi engul sem við geta verið í. Raffarnan tekinn aðeins niður. 2 konur á bombulest eins og þar. Kókó með stórgótt skot. Clever þetta nær einu tilbaka. 1 eftir á móti 3. Er í backline. Leita að einhverju. Sá hitt leikmann þetta á bombulest á milli. 1 í hell núna. Sér að nei, 2 skotmörk, nær einum, nær hann öðrum, nei, gerir það ekki. Það er með svona 3 skotmörk hérna. Þegar að Bjarni bættist í þetta en Dusty 14 hafið 2. Trúið ekki því sem er að horfa hérna. Stór munur á þessum liðum akkurat núna. Thomsen eiga erfitt uppdráttar í þessum leik á 4 fröggum. Hratt öndrand flassirna inn í breiðholtið. Fær hérna grensuna út og smókin. Thomsen vill þarf að eyða þessu stöffi hratt. Hundsinn að komin grænu með skátinn. Alveg að fikra sig nær hérna rauðasteginum. Ætlar að klíra hann alveg út. 2 leikmenn inn í kompinu núna, annar að róta þetta til þeirra. Ágætis kontról núna á mappinu sem að hafið á. Smókarnir koma út núna, Thomsen framalega fær núna kontaktið frá alla. Halli fellur þarna stemmt með tókkeðana. Hundsi svarar. Eiga leikmenn eins og þar eftir leikmann eftir smá stund í rauðasteginum sem þarf að ná kontaktið hérna. Hundsi nær ekki að lifa alveg nógu lengi. Kókó tjekkar á bakinu. Clever fellur í kompinu og 15. rondi í hús fyrir Dusty. Ákaflega erfitt uppdráttar sem að hafið byrja í terra sjálfsögðu. Náungist 5 rándum. Komnir í CT núna og eru komnir í mögulega senasta rándi sitt núna á lélegu kaupi. Delli hérna mjög framalega, nær hins vegar opnunni á Edison. Tempóbreyting hjá Dusty. Delli leitar að sínu öðru, nær því ekki, nær að jafna í liðum hérna. Clever eins og með tegluna, nær ágætis killu hérna á Thorsten F. 3 á móti 3, Hundsi á skátunum í baklein, nær hérna að taka 1, þeir eru allir lágir. Inn kemur Thomsen, nær 1, nær 2, nær að 3, treytar í AK-in, 1 í Olof. Og væntalega, nei, hann sleppur þetta með líf sitt. Ekki með bombuna. Ekki með bombuna, þarf að ná í nýtt angul til að ná henni. Hún liggur ennþá á lestinni úti. Það að taka langa rótið í gegn. Thomsen stimpla sig almennilega inn í hennar leik hérna á ögur stundu. Vita núna hlákunum eða hvað. Hundsi með AK-in. Þeir með full armor. En eins og að aðeins niður klárar þetta 3. rándið fyrir hafið. Og Þetta, please, pumpan. já, pumpan, það er pumpan. Thomsen þetta mætir. Hefði hann ekki. Nei, hann hefði klárað þetta, hann hefði bara tekið skotið. Já, vissulega. 15-3. Dusty spara bara almennilega. Já, nóg alveg hellinga af rándum til að spara upp pening og gera þetta alvöru. Thomsen hérna spreyjar hérna örlítið í gegn og það er 1 leikmaður eins og hausar hérna, það er Edison frá undirspreyi. Thomsen til varnar, flassaður, stauraður. Fær hérna bakkupinn, mjög snemma. Til varnar, nær Bjarna þetta niður. En Thomsen nær Thomsen, Edison nær Hundsa. Og þetta er orðið geralegt hérna. En
Telli slækkur þarna í Þorsteini Henderson eftir tímunni. Náðu bombunni niður en Steppi Kókó tekinn hérna út. Alli með double killi hérna til að loka þessu. Hafið 4, Dusty 15. Dusty fyrir 11 round til þess að loka þessum leik. Já, í mínum bókum er það alveg nóg. Það hljóta ná einu af því. Já, vissulega. Hljóta hrapa á eitt af þeim rándum. Þetta er þetta besta highlight klippa ever ef að hafi næra jafna leik og geta byrja á þessum orðum frá okkur. Já, það var eitthvað. Finnum einhvern múum einhvern til að klippa það út hjá okkur. Ég er eins og að konu með vappan á Steppa Kókó. Hann ná að ná einhverju pikki að í Ivy. Og Bjarni Er að lurka ef ég hérna. Þetta kemur kontaktinn. Clever til varnar. Flass á Fluff. Molli á Bjarna. Tveir leikmenn komin hérna út á sæta. Leikmaður í samloku. Alli fallin þetta á gömlu bombu. Plantið kemur niður og Thompson fellur. Síðan að reyna að bjarga þessu. Nær nú ekki 5 og skilur Clever eftir í 1-3 á gömlu bombu. Nær einum. Fluff fallin. Flassið kemur út. En Kókó klárar þetta. Dusty 16, hafið 4. Dusty að eiga stórleik hérna. Þorsteinn F að toppfragga á 25 fröggum og já, Dusty aftur á toppinn ásamt káringum með fullt hús stiga. Já, það er bara þessi taplausu lið. Þetta stimplar þetta upp í ágætis rimmu á milli þessara tveggja liða. Heldur betur og þau að mætast eftir rétt rúma viku. Á þriðjudaginn næst komandi. Nei, eftir viku. Við verðum náttúrulega ekki hérna núna á föstudaginn, það er föstudaginn langi. Já. En, og ekki heldur á þriðjudaginn næsta viku, það flokkar sem páskafrí, mánudaginn og þriðjudaginn. Já. Þannig að KR og Dusty að mætast á föstudaginn eftir viku, toppliðin 2. Það verður stórleikur. Þar er Dusty á heimavelli. Já. Þannig að þeir getu stýrt þessu í einhvern óþægilegt mapp fyrir káringa, en svona miðað við allavega hversu sterkur leiðtogi Uts er, þá geti ég ímyndað mér að það sé eitthvað skemmtilegt í vændum. Hann sé undirbúinn undir þetta. Hefur nægan tíma til að undirbúa sína menn, þannig að þetta er alvöru slagur toppinn. Ef við tölum aðeins þennan leik framan af, ég meina hann að Dusty náð þarna randum strax í byrjun bara raun og veru eftir hafi alltaf sér ná randum eftir að Dusty vinna pistólið í fyrri hálfleik og þá einhvern veginn svona leit út eins og við værum bara að fara í alvöru slag hérna. Já, algjörlega. Svo bara varð hann einhvern veginn aldrei til. Þetta var samt, þú veist, mér finnst fáralt að það hafi verið 16-4 leikur á mörgu leiti. Þú veist, Dusty klálega sterkari aðilinn, ég er ekki að draga á því, en hafi átti að setja fleiri rand á blaðið hana. Já, 100%. Þetta var bara klassíska, þú veist, þetta var ekki 100% eins og skorbóti sýndi fram. Það var bara pingu lítið sem þurfti upp á frá hafinu þarna til að... En er það ekki bara einn máli? Dusty dregur alltaf út bara þetta aðeins meira sem þið þurfa til að vinna. Já, það er náttúrulega það sem að þeir að ná trekk í trekk með þessa reynslu sem að þeir eru búin að byggja upp með að vera þetta númer 2 lið og loksins komnir á toppinn, þá eru þeir alveg virkilega harðir af sér núna og þegar þeir þurfa að fara í gírinn, þá fara þeir í gírinn og klára þetta. Þú veist, strákar, við erum bankinn að brotna þetta, við skulum bara draga þetta upp og keyra þetta. Tómi, þinn MVP í þessum leik, maður leiksins? Kókó. Meðan stand bara rosalega solid á vappanum í CT-setinu, var að loka og ná opna pikkum, trekk í trekk og gerði þetta bara mjög auðvelt fyrir sitt lið. Hvað höldum við með hafið núna? Sko, það sem við erum búin að sjá að þeim allavega, þeir voru mjög brothættir á móti Fylki og gerðu mistök í vítónu sinu, finnst mér, og hefðu átt að hleypa þeim frekar í eitthvað annað heldur en Vertigo, en
Eru búin að tapa núna 4 leikjum eða ekki? Nei. Móti Dusty, móti það svo Fylki, mikið? móti Dusty, móti Fylki, móti Þór. 3 leikir. 3 leikir. Já. Þeir eru ekki búin að mæta káringum. Ég held þessi búin að mæta káringum Jú, og tapa það þar. er rétt, Hafið er bara með 4 stig eftir 6 leiki, það er rétt. Eru með 2 sigra, 4 töp. Já, þannig að Er í neðsta sæti sem stendur og sko eru jafnið Tindastól, Fylki og Þór á stigum. Það er bara 1 ránd sem skilur að Tindastól, Fylki og Þór. já, þetta er rosalega tæft akkurat núna. En Hafið klálega eiga að vera miklu betri. Og eru búin að tapa slögum á móti bæði Fylki og Þórsurum sem að þeir áttu að sigra. Og bara kudos til þeirra liða að leggja Hafið að velli, en þetta er kannski ekki krísa fyrir þá og tablan kannski sýnir aðeins meira svona, já, við erum á vondum stað, við erum að stíga upp og núna fáum við vonandi að sjá bara hvort að Hafið geti alvörunni sett eitthvað í þetta og komið aðeins tilbaka. Já, það er svolítið mikið það sem að einmitt spurningin er, þú veist, og ég held að spurningin sé líka bara hversu mikið ætlar að setja í þetta. Já, nákvæmlega. Bara eru þeir að fara að gera eitthvað meira heldur en að bara pögga? Þetta voru allt basic hlutir sem þið voru að gera inn á þessum server allavega. Það er ekkert mikið meira. Í Vertigo voru þeir ekkert með neitt rosalega mikið, heldur gefið þeir reyndar. Vertigo býður ekkert upp á rosalega mikið af einhverjum, Nei, ekki nema sem búin að liggja í. já, sem að ég efast að þeir geri og flestir geri. Þetta er erfitt mapp að nenna, en ok, allt í góðu. Þurfa að stækka mappúlið sitt, alveg klálega, eins og En varst við að telja. vorum núna í mappi sem er þeirra mapp. Já, og þeir voru bara ekki að bjóða upp á neitt sérstakt. Voru bara kannski ekki, myndi ekki segja bitlausir, en Nei, engan það veginn. vantaði einmitt, þú herslumun. veist, þegar að það var svo oft sem að ég byrst bara að syngu, þú veist, deiglurnar voru uppi eitthvað og þeir hittu. Já, Og þannig að það var einmitt, það vantaði ekki bitið, það vantaði bara allt með því. Já, þú veist, það voru mjög telegrafaði til dæmis þegar voru að fara inn. Það var það var erfitt fyrir það að ná map-kontrólinu, þú veist, bara ná breiðoltinu, ná Alltaf ævi. grimmir í að leifa Kókó að pikka sig Já. þegar Kókó var í City. Já, spurning hvort þeir hafi bara í rauninni bara tiltað í bara við miðbygg fyrri hálfleiks, þar sem að þeir voru að missa þetta gjörsamlega frá sér. Í fyrri helminginum allavega þá voru þeir klárlega inn í leiknum og voru bara hásprit frá því að brjóta banka niður. Það vantaði mjög lítið upp á, en þá þurfti eitthvað snildakall, eitthvað midround, eitthvað, herru, ég ætla að gera þetta og þetta er að fara að virka, komið með mér, gerum þetta. En þetta var mjög telegrafað hjá þeim og Dusty vissu alveg hvert átt að róta þetta og hvernig. Eru með mjög góð prótokól í rauninni í CT til að díla við einmitt svona pöggi. Það er ekkert sem þú sérð, það er ekkert lið sem spilar hluti, bara svona einföldur hluti, bara eins og bait and switch, jafnvel. Já, bara vita nákvæmlega hvernig það er setja upp. Bara alltaf einhvern veginn, það klikkaði ekki. Ef það voru 2 leikmenn hjá Dusty eftir, eða fleiri, þá voru þeir að spila saman. Já, það er Alltaf bara hefur yfirtölu, þá spiluðu þeir af hverjum öðrum. tökum bara sem dæmi þegar Þorsteinn F tekur deglu klötsið sitt. Delli er aggressífur, Alli er að fela sig í samlokunni. Þú veist, ætlaði að kíkja saman því að Alli sér hann ekki þegar að Delli kíkir út, sko. Þannig að, þú veist, bara pinkulitlu hlutinir. Þú veist, ætlar hann að kíkja, ætlar hann að ná í info, veit Alli af því, þú veist, eitthvað svoleiðis. Ef við tölum aðeins Dusty lið, við erum ekki bara svo veikan hlekka á þessu liði í þessari deild. Nei, ekki leikmannulega séð, ekki, þú veist, mappúlið þeirra virðist vera mjög solid. Þeir eru að spila default möppin mjög vel, það er hægt að fara með Vertigo, það er ekki eitthvað svona joker pick sem að þeir eru ekki fara að geta spilað. Þetta er erfitt að finna einhverja veikleika í þessu liði og það verður alveg þrotraun fyrir káringa að fara í heimamapp hjá Dusty og vinna þá, en klálega eitthvað sem er hægt. Það er hægt að vinna Dusty, það þarf að hafa virkilega fyrir því. Já, næsti leikur XI gegn Fylki, Fylkir bannar Inferno, XI pikkar Núk. Við erum að fara aftur í Núk og við tökum okkur stutt auglýsingarhlé, komum við tilbaka með lokaleik kvöldsins.
Sigurður Lautar heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klíkað. Rómanus, borgin þín verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið er búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, styttist í lokaviðri kvöldsins X í Fylki. Hörku leikur þessi lið jöfn ekki jöfnafstíðan fyrir ekki en eru í miðju slagnum en Fylki getur jafnað X-i með sigri hérna í kvöld. Já, stórt verkefni fyrir Fylki sem er í rauninni bara í mikilli uppsveiflu akkurat núna. Er að spila mjög vel en er alltaf að missa út einn leikmann. Já, Fylki sigraði hafið í síðustu viku en það er rétt, það er skipting hjá Fylki í kvöld. Snær ekki með liðinu, inn kemur Sömmi. Sterkur leikmann sem kemur inn en þurfa í kjölfarið að tala ensku eða ekki. Jú, var það ekki? Jú, þurfa að Fyrir tala. mann sé búin að slípa sig í íslenskunni. Það er spurning, það var í gaman að sjá. Auðvelt tungumál, þannig að það er aldrei að vita. Já, ég meina, flestir sem gæðir tala reybrandi ensku, þannig að... Já, ég hef ekki rákjörði því. Nei. Yes, það er túan bíl. Nei, nættu nú alveg. Nei, ég meina, þú veist, hvað veit maður? Það er engin bíll í mappinu sem við erum að fara í allavega. Það er þetta hárrétt hjá þér, þannig að það er ekki að fara að gerast. Það er mjög ruglíslegt ef það er kallað allavega. Já, en ég meina, þú veist, það er auðvitað að kalla one ramp. Hvernig sérðu fyrir svona þetta spilast? Við erum búin að sjá X-i mikið í núk og Fylkir ákveða að taka út Inferno. Það er, já, mæntalega gert eftir að hafa séð X-i á móti Káur í Inferno um daginn. Fylkir svona ekkert að leggja það endilega. Já, nei, hafa bannað Inferno einu sinni áður. Á móti? Bönnuðu það á móti Tindastól. Tindastóll eru ágættir í Inferno, mögulega betri heldur en Fylki. Target banna það, enda í Overpass, þannig að X-i hefðu mögulega geta pikka Overpass á mótið, menn eru að samaskapa ekkert rosalega kunnugir staðháttum þar. Eru það hins vegar í Inferno, eru búin að leggja Þórsara í núk fyrirgefðu, eru búin að leggja Þórsara í núk og bara mjög auðveldlega í þokkabót, áttu virkilega solid leik á móti þeim og núlluðu þar algjörlega út allt sem að Þórsara ætla að gera en bara með virkilega vel uppsettum árásum og góðum vörnum. Það bara verður að segjast ótrúlega gott hvað þetta lið er mjög solid í rotatum í bara öllum möppum. Þeir eru með allt á hreinu þar og bara góða byssur í þokkabót, þannig að þetta verður alveg stór prófraun fyrir Fylkisliði sem að er á, eins og ég segi, á smá uppsveiflu. Þannig að, já, það verður spurning hvernig það fer fram í rauninni. Fylkir væntanlega þeirra á heimavelli, eða ekki? Nei, Fylkir eru útivelli, banna Inferno. Já. Þannig að þeir væntanlega velja seedsetið. Gæti verið erfitt að standast einmitt þessar sóknir sem að X-i hendir á þá, en alls ekki ómögulegt. Þurfa að hafa nokkra leikmenn í S-inu sínu, þá sérstaklega vikja á vappanum úti. Höfum síðan líka í núk ekkert sérlega bitstættur í terr með vappan, en já, bara þetta geti verið
aðeins og stór biti en mér hlakka til að sjá hvað Fylki getur gert á móti þeim. Bæði lið töpuðu í þar síðustum fyrir móti, Fylkir á móti Dusty, XI á móti KR en komu svo bæði með sterkar sigra í síðustum fyrir. XI leggur Tindastól á útivelli og Fylkir vinnur Hafið á heimavelli. Já, stóri leikur sem að Fylkir landaði þar einmitt, þannig að bara, já, mappikkið átti klálega þátt í málið þarna en til þess leikurinn gerður. Þú átt að eiga þetta mappúl sem að þú getur aðeins með núverað og gefið smá auka sjans til að landa sigrum á heimavelli og Hafið varð fyrir barðinu þar. Já, það nú ágætist tími í leikinn, þannig að við slum kannski aðeins svona, gefa okkur hérna í að skoða smá efni og að kíkja þar að Denus kíkti í heimsókn daginn. Ég myndi segja Edison. Rocket League. Ég myndi segja Biggi. Ég veit samt ekki ástæðuna. Þetta bara það líklegastur. Nei, kannski bara svona eins og þessi reiður kannski. Ekki hugmynd, sko. Level 10, svona 3000 kíló. Hilsa. Fyrsta LAN var Skjálfti og fyrsta LAN sem ég vann var Skjálfti líka. Þetta örugglega verið 2004-05 örugglega. Kaupa hús fyrr, íbúð. Já, ég pass. Það var svo margir. Bara Game of Thrones. Top 2. Denus ætla með X í top 2 og sko hann sá maður leikstjórnandan, það hefur verið að hugsa framtíðina, það hefur verið að hugsa þetta allt saman, kaupa íbúðir. Já, hann með þetta á hreinu, það bara þannig, ég meina, gaurinn búinn að gera þetta samt alveg skuggala lengi. Sko ég elska allavega þegar að, sko sitjandi hérna, horfandi á þetta, þá elska ég bara það þegar fólk tala Skjálfta. Já. Þú veist, þar byrjaði þetta allt hjá mér. Já, líka á mér, ég bara, þú veist, ég var á Skjálfta 2004 einmitt, það sem að hann held ég vinnur, ég var bara polli þá, hann var að sigra. Og ennþá þannig? Já. Hvað gerir við villust? Ég bara keypti fasteign, nei. Og stemma með þetta. Nei, en Exi með stefna á top 2, þú veist það er brekka í augnablikinu. En það er vel geranlegt samt, vel geranlegt. Ég veit það ekki. Er það? Eiga ennþá leiki eftir á móti Dusty og KR. Við sáum að Exi... Já, í seinni sko, en þeir eru 6 stigum eftir núna, eiga sem leikti góða, gætu komið 8 stigum eftir. Þannig að jú, þeir gætu mögulega jafnað, þú veist, eða eitthvað áleika, þurfa að vinna upp að þessi 4 stig, en eins og keislan á Dusty og KR núna að vera þungt, en ég meina, Exi verða ekkert ósáttir held ég með það að enda í 3. sæti og fara beint í úrslitakeppni. Nei, alls ekki. Bara metnaðurinn augljóslega hjá Exi akkurat núna er mjög hár. Þetta eru allt gaurar sem að hafa unnið endalust. Klálega, og ég er ekki að mynda með þetta síðan til að lélega liðið eitthvað þannig, alls ekki. En bara svona koma inn í þetta, Denus að taka við keflinu og allt það saman, þú veist, mæta hérna inn í tempóði sem er í úrvalsdeild, inn í formatið, þú veist, þetta er náttúrulega best of 1 og heimavöllur og útivöllur, þetta er allt annað dæmi heldur en best of 3 sem svo eru í neðri deildunum. Nákvæmlega. Og bara spila sig upp í þetta tempó, þú veist, þurfa að vera mættur í fyrsta ránd, í fyrsta leik. Já, nákvæmlega. Þú veist, þú hefur rosalega lítil skekkjumörk til að vera að henda frá þér einhverjum nokkur rándum því þú ert ekki búin að hita upp, skilurðu. Þú hefur ekki þessa heilu seríu til að hita upp, þú
hefur mappikið þitt eða mappikið á hinum til að bara spila. Og svo á sama tíma þá þetta sko síðasta lið sem vill mæta í úrslitakeppni. Já, bara... Það ekki, þú veist, taugarnar að fara með menn, það ekki mappúli vandamál. Nei, alls ekki. Þessi gaurar bara, þú veist, já, vissulega, já, Dusty, þú veist, þeir eru ótrúlega hittnir og káringar alveg virkilega góður akkurat núna og sérstaklega með þessum treytum. En eins og ég benti á í uppdrunarþáttunum okkar, þarna XC Esports, með þannig kjarna, Spike, Denos, Goater og síðan koma Narvi og Stalsana inn. Þú veist, þessi gaurar eru búin að vinna svo ótrúlega mikið og þú veist, það er rosalega erfitt að sigra þá. Við tókum eftir því Inferno-leiknum á móti káringum. Það þurfti rosalega mikið til að leggja það á velli. Alveg gríðalega mikið. Klárlega, hinum meginn situr Fylkisliðið og já, við slum kíkja á þeirra Viki kíkti í heimsókn. Ég veit það ekki. Steppi Kókó bara. Það er leikur sem heitir NGU Idol. Þetta er Idol-leikur sem ég er með ábyggilega 4000 klukkutíma. Ég veit ekki hvað meira á að segja. Þegar ég reyna að útskýra hann leik fyrir fólki, það fær floga eða eitthvað, ég veit það ekki. Hugi, hann er gúinn. Einfalt. Nei, bara skýtur flott. Ég fíla KKB mjög mikið. Kero Bonito. Allt með þeim. Ég er í 10 og 2370 eða eitthvað. Sveipa. Pilsa, væntanlega. Ég er engin Dani. Kubburinn... Þetta var eitthvað tækniskólaland sem við kölluðu Kubbinn 2016, 17, eitthvað þannig. Hvernig gekk þér? Viðunum. En þú veist, ég var með TM Silvers og eitthvað þetta. Þeir kölluðu þetta Kubbinn, en það var ekkert Kubbinn. Það ekki, halda áfram að lifa lífinu bara. Árnarlega Fluff. Góði vinn minn og... Er þetta spilmóðunum? Já. Ekki beint, bara fyndi. Þetta ekki Office bara. Topp 4, minnstakosti. Já, Viki hressa venju. Já, eins og bara all liðið í rauninni, bara rosalega hressstrákar. Það var svo hart skotið á Team Pulsa það sko. Já, ég er Team Pilsa, þannig að... Ég er allan daginn Team Pulsa, ég skal bara taka danna á mig þá. En hérna erum við með XE, Spike, Denos, Goater, Stals og Narvi. Þetta lið á fljúgandi siglingu í augnablikki í þriðja sætinu og geta svona gulltryggt þriðja sæti sitt með sigriðin í kvöld, komið þó 4 stigum á undan restinni. En ef að þeir tapa þá eru Fylkir að setjast þeim við hlið og eins og þú sagðir, Tommy, þetta er gríðarlega þétt lið. Mér langar bara að spyrja þig, hver er þinn toppmaður fyrir leikin í kvöld? Við erum að fara í núk og toppmaðurinn minn á þessu sinni er Spike. Átti góðan leik á senast þegar hann spilaði núk og ég býst ekki við neinu öðru frá honum. Reynslu bolti og já, kannski HLTV-reytingi ekki að bjóða upp á nákvæmlega það, en þetta er bara solid gaur. Það meina maðurinn á pósu nefndi eftir sér í núk sko. Nákvæmlega, hvað þarf meira? Þú veist, gaurinn var það góður núk að það skýrð pósa eftir honum. Þannig að... Spike, væri það ekki eitthvað ruglingslegt call, eða? Ég hef aldrei séð Spike þeir spiluðu núk senast og ég sá hann aldrei Spike. Ég var fyrir vonbrigðum, ég viðurkenna. Já,
Kíkjum það á Fylkisliðið og það samanstendur að Eika 47, Hugo, Vikka og Birni Snær þarna í miðjunni ekki með í kvöld. Hann er frá og inn stígur Sömmi. Já, ágætis innkoma frá þeim leikmanni. Ég veit ekki nákvæmlega hvernig hann en rosalega langt sen ég sá hann spila. Hann spilaði þá alltaf með Birni. Já, og þeir þekkjast ágætlega spilastíðin, þannig að ég býst við því að þetta verður bara ágætis innkoma frá honum. En í liði Fylkis hins vegar, toppmaður Tóma þessunni, það nýji maðurinn, það Birnir. Hann ekki nýji maðurinn í kvöld, Tómi? Nei. Skuggamaðurinn mættur aftur. Já, skuggamaðurinn sko. Örugglega besti leikmaðurinn þeirra á þessu tímabili. Skuggamaðurinn? Já. Búinn að spila vel innisætið fyrir þá í Núk og vera duglegur að opna fyrir þá í terrinu, búinn að koma sig í svona lúmska stöður að taka rótitin út og ef hann nær að nulla út rótitin hjá Exi gætu þeir átt mjög góðan séns í þessu mappi, þannig að við bíðum eftir því að sjá Birni í þessum leik. Sko, ég velti því fyrir mér nú náttúrulega nýr IGL hjá Fylki og á þessu season að tala og Hugo náttúrulega setja allan fókusin í það. Eins og við erum að tala þarf að kalla á ensku í kvöld. Ég veit ekkert, ég er ekki að halda því fram að Hugo kunni ekki ensku, en það sem ég bara meira meina sko, það að rugla menn? Þetta eru millisekundnar. Þetta snýst allt millisekundnar. Við erum búin að sjá þetta aftur og aftur í þessum international liðum bara erlendis ef við horfum þangað. Þetta hefur til að byrja með kannski, þetta hefur nullast út eftir einhvern ákveðin tíma þar sem að fólk venst í og svo framvegis, tökum face sem dæmi, tökum mouseport sem dæmi, en eftir ákveðin langan tíma þá nullast þetta út og þessar millisekundur minka, en þetta einn leikur. Þetta bara tímabundið ástand. Já, þetta bara mjög tímabundið ástand og hann að koma inn í liðið, ég veit ekki með hversu miklum fyrirvara, nokkri dagar kannski eins og þess. Já, við fréttum að þessu fyrir einhverjum dögum. Þannig að það vonandi að þeir hafi tekið nokkra leiki saman því að þetta gæti verið erfitt ástand að þurfa að svissa allt í hennu yfir í ensku, kannski eitthvað sem hann skilur ekki. Til dæmis mjög skemmtileg saga með úr brasilíska CS-inu þar sem þeir tóku inn norskan leikmann og hann þekkti ekki hvað orði í Dust 2, Porto, held að það væri hurð en það var gluggi í staðinn og það tapaði C-pjelli fyrir þá, skilur. Þetta bara svona pingulitli hlutni sem gætu skipt sköpum í einhverjum kollum og svo framvegis. Núk, mappið í kvöld, hvað svona þurfum við að sjá? Exi að koma inn að leik sem líklegri aðalinn. Já, vissulega. Þú veist, eru á heimavelli, eru fyrir ofan, spáð fyrir ofan, Fylkir eins og bara miklu sterkar rönni en flesti byggust við. Algjörlega, og þeir ættu í rauninni vera að spila frekar svona áhyggjulausir, þú veist. Þeir eru með lánsmann, þeir eru underdogs, þeir eru neðar á töflunni, það var enginn að búast við þeim líður bara vel akkurat núna. Sko, ég ætla ekki að segja að enginn verið að búast við þeim þarna, en þeir eru náttúrulega bara í þessum pakka núna sem miklu þéttari heldur en við var búist. Já, nákvæmlega, þú veist, það Tindastóll Fylkir Þór bara pakkin eins og þú segir sem að berjast fjórðasæti og það ansi jafnt akkurat núna. Heldur betur þessi umferð næst síðasta umferðin í fyrri hluta Vodafone-deildarinnar og Fylkir til dæmis í næstu umferð eiga Þór í loka umferðinni í loka umferð fyrri hlutans. Já. Alltaf að tala fyrri umferð og seinni umferð, þannig að þetta svona, en við erum svo sannlega í sjöttu umferðinni núna og XI eiga hins vegar hafið úti. En hérna þetta allt að gerast. Cedar Creek Nuclear Power Plant. Velur að byrja CT, Exeter, allt eins og við að búast. Það áhugavert að sjá hvernig, eða hvar Sömmi að fara að spila, hvort þeir séu eitthvað búin að rótita upp einhvern stöðum til að koma, hæfileikaríkum leikmanni í Sömmi í einhverjar ákjósanlega stöðu fyrir sig. En
sýnist hérna að Sömmi sé á leiðinni beinustuði. Rampinn í bait and switch pósu þarna með öðrum leikmanni. Læt nú út og ákveða að venddroppa. Eiki hittir engan og þeir eru konn með 4 leikmenn niður. Já, kannski ekki grunnlaust af Fylki. Þeir sá ekki Hugo þarna í vendinu. Ná, eitthvað að lömu púkast þér hana. Birnir hins vegar nær hérna narfa út. Hugo ennþá Hugo var í stöðu. Þetta var ekki sveið að trufla okkur. Birnir hins vegar kom með 3K í þessu rondi. Spike að koma sér hérna í window. Viki beint í hausinn. Denos maðurinn sem kastaði allir dótinu. Núna einn eftir að koma hérna út úr vendinu og sýnist Fylki bara líða mjög vel komin í góða stöður. Ég sko halda ennþá á 3 flössum sem við byrjuðum með. Þeir eittu alltaf skotum í þetta ránd. Ég er að segja þetta voru svona 9 skot sem fóru í þetta. Já, þetta vel uppsett hjá Fylki, góð vörn. Byrja vel fyrir Fylki. Birnir beint á M4 og stóran armor. Leikmaðurinn sem spilar inni með stóran armor líka til að eftir því að vera hausaður beint. Úti smókar að koma inn núna en leikmenn að hlaupa inni í lobby. Að koma djúpir úti smókar. Þeir eru ekki alveg nógu góðir þarna. Þeir sjá örlítið í hliðin á þeim. En leiðinni haldið á rampinn. Þar er Sömmi til varnar. Nær engu hérna. Spike opnar á hann en Viki í vörninni með M4-in. Nær einum, bakkar beint. Leikmennin sem var lágir hérna. Spike og Stals mjög lágir. Já, lítur ekkert illa út fyrir Fylki í augnablikinu. Eru ekki búnir að rótita í bakið á þeim eins og Denos að búast við. Að taka sér stöðu þetta bara beint á rampinum. Þetta var soundcue sem mögulega heyrðist en sýnist ekki. Hvernig Birnir og Hugo eru búin að koma sér fyrir niðri. Hefðu við getað nýtt sér eins og að fara upp. Það eru margir búin að róta niður sem þeir hafa kannski ekki hugmyndum akkurat núna. Stalsins að leita rótiti. Birnir til að treyta fyrir gótir hana. Hugo nær að stoppa Denos og þá eru Spike og Stals eftir 16 HP saman. Smókur getur dreipið það. Mólinn góður en Hugo og Viki kláraði þetta annar rándið til Fylkis. Þessar fjárfestu í þessu rándi þannig að þeir væntanlega þurfa að taka glokkur. Mögulega P250s í þessu rándi til að krækja sér í gott kaup. Vilja væntanlega ná einhverju hröðu og Já, fjárfesta seint þarna í P250s og einn deglu. Gamla góða góðir deglan. Væntanlega vilja ná einhverjum byssum út úr þessu en bara default stöður að koma út frá Fylki. Hugo Sömmi til aðstoðar hérna á rampinum. Sömmi komin í aggressífa stöðu hérna. Spurning hvort hann vilji leita í ramprúmið. Nei, Smoking kemur bara aftur út og Hugo rótar þetta niður. Birnir að challengea hérna gegnum ískur, nær double kill hérna. Og lokar eftir sér. Þægur. Vel upp balinn og Eiki svarar Stals fellur. Denos og Spike. Bara fyrir mýmið, það vil ég minnast að þetta var kill í fyrirháleik á Eika. Viki hérna tekur svo Denos Sömmi með sitt fyrsta frag í leiknum og Fylkir komnir í 3-0. Það kemur ekki óvart þó að Birnir eftir að gera þetta oft í leiknum en þarna challengea ískrið en honum Spike finnst ekki leiðilegt að nota ískrið þarna til að ná pikkum þannig að það getur verið eitthvað áhugavert seinna í leiknum. Sprengja þetta út ískrið og molla út, reyna að fá eitthvað auka dót frá Fylki hérna út. Smoking kemur. Tvei leikmenn búin að koma sér fyrir hérna í gula flassi þetta koma og þeir hægt að sprengja út á gólfið. Og hér kemur það. En engin Fylkismann að fá hérna. Spila retake. Gefa sæti bombana bara niður. Örgulega eitthvað sem Chris kendi þeim. Denos eins og er í góðri stöðu. Tekur Sömmi hérna út. Og
4 á móti 5 núna. Þurfa að bíða eftir að smókin feiti hérna í viðbyggingu. Viki treytar Góter tilbaka og upp úr þessu haldið. Kallið komið. Viki og Eiki koma sér fyrir inn á spóni. Áhugavert að spila samt retake svona. Narvi að leita þeim. Verður ekki kontakt. Áhugavert að spila retake svona og fyrsta kontaktið kemur frá manninu sem koma bak í rampinum. Það kannski ekki ákjóðsvægt. Þú býður bara eftir að fleiri sem búin að koma sér í stöðu, smókar hann út þarna mollan og hleypur bara í gegn. Nexi komnir á blaðina. Stefnátt og bara 3 úti hérna núna. 4. að bætast í hópinn. 1. Haldaloppi. Narvi skilin eftir. Komið sér hérna niður í síkrið. 2 leikmenn frá Fylki búin að róta þetta niður í rampin. Viki að leita einhverju. Spottar hana 1 leikmann í fótinn hana. 4 Akor að leita að sætinu niðri. Hugo nættur ekki heyri í sér og hoppar hana upp á reilið. Það væntanlega að taka mótið þeim. Lokaði hurðina eftir sér. Vita 1 leikmaður hana. Þurfa að klíra út vindurúmið hana. Sömmi droppar ís í darkið. Heyrðu þetta. Sömmi þá niðri Stals nær honum. Birnir einnig búin að ná einum. Planti kemur inn núna. Fylkir ekki bara að halda þessu. Það að reyna í þetta 3 hérna. Ef að það kemur ekki fljótt inn þá halda. Erum með vappa í Vika þarna í rítekinu. Og þetta bara Annar randið fyrir Rexi, 2 röð, 4 leifa hjá þeim. Gott fyrir bankan. Nulluðu algjörlega út vappan sem að Viki á með 2 leikmenn að halda niðri sem ná ekki gera neitt. Og vel uppsett sóknarna hjá Exi. Hreinlega labba bara þarna niður. Fylkir 3, Exi 2. 7. rándið að hefjast hérna í Núk. Birnir að topprækka fyrir Fylki. Þá er þetta að sjá Narvi og ennþá eftir að koma sér á blað. Það er mjög stór í síðustu leikjum fyrir Exi. Þetta nú svona að koma sér hratt í viðbygginguna og er að samloka þetta. Eiki fellur, Húkon og Eirun tilbaka. Mólin kemur í heaven og Góter að opna þetta, opna þetta. Sömmi hins vegar að reyna að komast þetta í bakið, nær fyrsta. Grunar mögulega að Narvi sé í ískrunni. Nei, gerir það ekki, fallinn Viki einn á vappanum móti Spike og Narva. Leikmaður niðri nær honum. Mollin sá hann lenda. Plantað. Vel fyrir terran, tikka bombuna, Narvi. Þvílíkt skot frá Vika og þetta klöts. 4. rándið, vá! Fylkir að snús við hérna eftir 2 tapránd þá vinnaði þetta og það er allt á herðunum á Vika hérna í lokin. Kemst upp með þetta, spila þetta á 2-1-1s. Það voru viðbrögð. Þetta er það sem að við búast frá Vika. Það er hrattinn, Góter nær opnun á Birni, Viki svarar Eiki líka. En Góter, þetta er allt á hreinu, sem er á 11 HP eftir. Mólarnir rignaði yfir sætið og það er spilað retake enn og aftur. 3-3, Góter lár. Búinn að tefja Vika heldur betur. Sömmi enn og aftur að koma þarna gegnur rampinn. Hafkóraði í augnablikinu. Þetta komist þarna á einu fraggi allavega, gerir það.
Nær Góter einnig og Viki tekur spike og þetta retake í lagi 5. rándið fyrir Fylki. Exi enginn einhvern veginn að halda hött. Nei, þeir voru... Fæ bara að labba þetta í gegn, labba inn og hyrða 2 frögg. Já, svona ætti, þú veist, kontaktið frá rampi að koma. Þú veist, þeir að pæla í einhverjum öðrum, að lifa, bara vel spilað frá Fylkisliðuna að spila þetta, draga út retakeið þarna og Exi henda beinustu leið í timeout. Góð tímasetning hins vegar á timeoutinu frá Exi og vonandi að við ná að púsla einhverju saman. Gótin hins vegar að eiga góð endrifrögg þarna inn á A-sætið. Eru algjörlega óhræddir að breyta tempóinu en spurning hvort að þeir ætti að hverfa aftur í þetta hæga lapp sem þeir voru að gera áðan. Sérstaklega með þessa útismóka, mögulega nýta þá og lappa rampinn. Spurning hvort þau myndi fá rótiti niður þá, mögulega fara í bakið á Heaven. Við skulum lefa Denos að ákveða hvað ætla að gera. Já, Vinsnar eru konar út og Spike er komin á vappan. Þeir ætla að taka þessa útismóka aftur. Og hér koma þeir. Spike búinn að brjóta ískrið og að kíkja í gegn. Birnir eins og var mollaðir niður í 3. Þeir eru alltaf að molla gula. Vilja alls ekki fá leikmann þar upp á. Hugo að spila íþróttana í augnablikinu. Denos nær þarna opnun á Hugo sem kemur upp á secretinu. Þetta getur verið dýrkeypt. Spurning hvort það hlaði einhverja aðnaða próts þegar það er komið. Góter ætlar að flassa einu flassi hérna inn í innisætið. Ekki sem Fylkir. Úr því að Hugo fjall þarna úti, þá var Birnir að pæla í viðbingunni. Hún eins og að smókuð út núna. Já, úti. Léttir örlítið á en... Sömmi einn á rampinum. Með aðstóð upp í Heaven sem er þá að mæta. Þetta ekki aðstofa mikið. Spurning hvort það klírið þetta út. Eða hvað? Nær 1, nær 2, nær ekki 3. En þetta opnaði rándið. Góter nær honum tilbaka, plantaði þetta að koma niður núna. Birnir eins og að lári í þessu ríteki. Svo dýrt að klirði ekki út, Stalsinn að tekur Birni. Viki. Erfiðri stöðu. Hann tekur út Spike. Ískaldur og opnar þetta enn og ný. Eiki í doubledoor núna. Þarf að eiga næsta kontaktið. Stals og Góter hins vegar reynsa þá út. X-I 3, Fylkir 5. Viki með 11 frögg, hinum megin það hins vegar Góter sem efstur á 7. Eiki og Narvi eftir að koma saman á blæðina. Narvi með 1, Eiki með 2. Spar á Fylki. Skemmtilegu molli. Sækir bara þetta. Skemmtilegu molli þarna í hurðina sem að feikar að gula sé molla og það er hérna góða opnunar rándið. Maður sér þetta ekki alveg jafn oft og ég hefði viljað því þetta er rosalega skemmtilegt play. Og Birnir koma sér í ansi skemmtilega stöðu sem þetta er virkilega viable staða. Ef að þeir taka vendroppið þá er hann með allavega 1 alveg guaranteed kill þarna og hellingapening. En það er spurning, þeir að fara að labba í þetta? Ætla að fjarlæga vappan hérna af mappinu. Narvi búinn að labba út á gólfið og grunnlaus Eiki þarna upp á gula. Birnir ennþá onni í ventinu. Ekkert vendróp að fara út núna. Hann fæði bara plant í fjesið og 4 á móti 4 retake að hefjast. Virkilega áhugavert á móti Spari að henda vappanum frá sér þegar einhver spila hann bara. Ekki fær mér í næsta raundi. Hendur Sömmi og Birnir að ná manni hvor. Opna fyrir þetta. Hugonar Narva þetta. Sömmi tekur að Denos en Hugonar að svara.
Ekki kitt á Hugo. Virkilega vel spila trade þarna hjá Fylki og landa þessu ríteki. Fylkir að vinna þetta spar. Og þarna vita þeir upp á hár hvað þeir þurfa að gera. Þeir bara fylgja kontaktinu og taka tradeið leið. Og uppskera spar sigur. Fyrsta frakkið. Augnakonfekt, eins og segir, skemmtilegu molli og Birnir með þríkið og lokar fyrir þetta. Sömmi kominn í baka af rampinum og Spike vendið ekki að fara að bjarga Narva þessu sinni. 7. rándið fyrir Fylki. Ætla að fara að hratta á það en Birnir í mjög góðri stöðu til að taka einmitt á móti þessu. Tekur 1, tekur 2 og trading kom ekki inn. Og þetta er góð sviti fyrir Fylki sem er búinn að aftra núna hæga og hraða sem að Exi hefur búinn að bjóða upp á. Díkul á línuna hjá Exi. Grensan er góð, Narvi tekinn inn í 15. Það er 85. Reiknivélinni byrjuð. Viki tekur skóter, bætir svo við Stals. Spike hana upp á rauða fyrir píki, en Viki tekur hann líka. 3K á Vika hérna. Narvi gæla við inni þarna en uppsker ekkert upp á þessu og bakkar beinustu leið inn í lobbyið aftur. Feilar. Ekki 100 í hættunni. Smókin að fara að feita núna. Birnir slapp niður Já. með bombuna. Denos gæti ná planti. Ætti að ná planti upp á þessu sem að er nákvæmlega sem Exi vilja. Birnir sem mættur hann að tekur hann út, vildi bara komast í planti strax. En var hann að komin í rampin. Fylkir 8, Exi 3, Fylkir sjóðandi heitir hérna. Er að eiga mjög góðan sítjáleik. Viki og Birnir báðir á 15 fröggum. Er að hitta sínum skotum. Virkilega. Mólarnir þurfa að koma niður núna til að hitta þess aftur. Smókarnir komnir út og þeir ætla bara að fæta úti. Viki, wow, þetta var nálagt. Grensan góð. Stalstekinn yfir 54 en rótiðið örlítið hægt hana niður. Það er enginn komið þangað. Er að challengea íþrótta. Hugo fannar í viðbýðinguna. Spike hana hoppa. Það reyna að komast frá línunni hjá Vika. Ákveðið standoff að koma núna en hann var spreyjað þarna Vikan er í 20, vissi upp á hár enguleið og ít honum lengst inn á CT-spónið. Komin á liftaran. Þetta er vinsæl staða, þannig að þetta ætti að vera klírað en nær að halda heaven þar. Þá í kjölfarið fara þeir beinustu leiðir niður Secret og já, þá þarf Sömmi í rauninni bara að taka á þessu A-leit. Engin til aðstofar. Þar er hann nær tveimur. Birnir hins og að treyta hann út. En þá var Exi komið með allt niðri. Ætla þeirra að reyna í þetta fylkismenn. Nei, Kalli komið að halda. Exi að ná í sitt 4. ránd hérna. Fylkir komnir í 8 og það sem er eins og gott við að þú veist þeir eru að halda þessum byssum er að já, þeir eru ekki að fara að fátækja inn í næsta ránd. Eiki og Hugo báðir lágir. Bæði Birnir og Viki geta droppað. Þannig að þeir eru að fara inn í bara remake. Þeir
Við kenna bara að þeir eru líklegast ekki fara að vinna þetta retake með að Já, vappa. og líka bara búin að gera það alltaf í þessum leik. Þeir bara spara þegar það á við. Já. Sem þú hefur náttúrulega efni á ef þú ert yfir. Algjörlega. Þú þarft ekki að taka sömu sjensana. Alls ekki, en þeir hafa ekki vappa X-menn til að challengea Vikka ennþá, þannig að þeir þurfa að hlaða í þessi útismóka trekk í trekk. Hans hraðara úti í þetta sinn frá X-i Narvi. Settir í lobby að setja pressu. Birnir þvílið skot frá Narva sem opnar þetta. Ekki langt frá því. Gera alvöru skaða á Hugo þarna líka. Úr því kemur rótiði inn en þeir eru konur neyri Secret. Ég er búinn að sjá veikleika núna. Summy ekki búinn að átta sig á því. Mér finnst enginn verið að búinn að sjá því. Þeir þurfa hins vegar að opna. Núna, já. Soundcueið komið inn. Ok, heldur Summy frá Viki nær að taka út Narva hérna sem var í lörkinu. Hvað fara rampinn núna en bomban, já, kannski ekki heldur seint að fara niður en hefði getað farið fyrr. Eru búin að koma sér í stöðu núna fyrir rítekið. Summy lendir í áflóðum hérna. Svækan á einum, nær hann fleiri, já, gerir það! Eiki fellur og Summy kjölfarið og Viki hörfar með vappan og þeir virðast vera búin að finna veikleikan hjá Fylki. Þeir eru ekki að ná að halda þessu Secret. Ekkert info sem að Fylki var að sækja þarna. Summy hægur niður, ná ekki að challengea snemma á sætið. Hvort að Fylki breyti eitthvað núna í þessum loka rándum eftir af fyrri hálfleik. Sjá það hérna. Já, Viki farin út með vappan. Útismókarnir koma. Summy aggressífur hérna á rampinum. Birnir er einu tilbaka eins og og lifir. Rampurinn alveg galopin núna. Þeir eru væntanlega að róta þetta niður vendið sem að þeir eru ekki byrjaðir að gera. Planti kemur þetta niður. 3-4 retake og þetta ætti alltaf að vera 7. rándið fyrir X-i. Góð skot og góða fléttur frá Fylki, skiluðum 8 rándum en veikleikin er fundin núna frá af X-i. X-i að spila sig heldur betur inn í hennar leik, náðu sitt 7. ránd hérna í terliðinni. Þeir eru bara í fínum málum þegar farin í setji. 1. rándið og pistoli bara í setni hálfleik að fara að vera svo mikilvægt inn á Tommy. Algjörlega, Birnir þetta hins vegar heldur AK. Allt í lagi á Fylki, ekki frábær, en allt í lagi. Geta keypt út úr þessu. Viki insta kaupir vappan. Summy komin á Ogin. Verða að fara að challengea Secretið einhvern veginn nema þessi að spila retake niður sem að, já, þetta ekki sé að vera í klórulaust en missir hann af droppinu alveg hásbreytt og þeir eru komnir inn í viðbygginguna. Íga inn í sæti núna. Birnir fallinn. Nær samt einum áður. Tekur út Stals. Narvi nær þarna Summy sem er að koma í bakið í 4. skiptið. Hugo pömmlar. Já. Tekur skanan í fallinu. Tekur ekki 2 eftir hérna.
1-3 í lokarándi fyrri hálfleiks. Exi klóra sig aftur inn í þetta með 4 síðustu rándunum. Fylkir 8, Exi 7 og það er Birnir sem er að toppfragga fyrir Fylki. Það er hins vegar Góter, Narvi og Spike. Narvi heldur betur reif sig í gang þannig undir seinni hluta fyrir hálfleiks. Það er áhyggjuefni fyrir Fylki. Já, þeirra líklegast besti maður það sem það sem er búið af sísoninu, tímabilinu. Það er beinustulega rampinn fyrir Fylki. Narvi fer beinustulega niður. Þeir fylgja. Ná hérna Narva út allavega. Rótandi væntanlega að koma inn núna. Ná að smóka hérna út double doors. Spike hins vegar í bakinu. Sjá hann núna á þvílíkt skot. Eiki fallinn og Góter með þetta smá hjálp í Toxic. Stalsnær Sömmi, Birnir svarar og Viki líka. Þetta er komin í 2-2. Hugo Lár kæla við að Viki hefur takkuð Denos hérna 1-1. Viki gegn Góter. Viki er að fá hann í baki og veit ekki að hann tekur hann samt út. Góter fellur þarna fyrir Vika. Fylkir 9, Exi 7. Viki búinn að vera stór fyrir Fylki í þessum leik. Virkilega stór en bæði pistol að falla með Fylki. Ákveða að forsa full inn í þetta ránd. Exi eru með grensur Spikeinn á skátinum úti. Þeir eru að bíða eftir hoppinu en Exi ekki aggressífir. Ekkert action komið á mappi í rauninu núna. Eru bara að dreifa sér í passífa stöður og bíða eftir því að Exi hann einhverjum klári stöffið sitt eða pussi í þá en minnast ekki verið að pussa á, ekkert stöff eftir þannig að við ættum að fá eitthvað kontakt núna frá Fylki. Þeir ætla að fara rampin en Denos bústaðir upp. Narvi í rampinum sjálfum. Þeir ekki Denos kallið kominn. Denos nær að taka 2 áður. Eiki síðan teamkillar Sömmi hérna. Exi í frábæri stöðu hérna. Viki takkaður og bara Eiki og Viki 2 eftir gegn 4 leikmönnum. Exi. Nú er báður og þeir ansi lágir. Narvi er búinn að bakka hún í rampin á smoke eftir og ætla bara að nota hann. Konum með bakið uppi vegg og lítinn tíma til að vinna með. Löpuðu einmitt inn í stakkinn sem að Exi voru að búast við, voru að vonast við. Já, voru undirbúinir fyrir þetta. Þeir bústa bara á móti. Viki hérna tekin út. Spike nær að taka út Eika. Þetta er dýrt. Heldur betur. $0 á Eika og já. Gæti ekki verið verra. Nýbúin að teamkilla. Finnst ykkur eins og loft sjá Eika teamkilla? Já, hann er alveg duglur í. Hérna er Mollin heldur betur að taka á niður en ákveða keirast inn. Góter næra Mollo og túkum. Birnir næra inn og Góter tekur Eika hann út í loftinu. Viki hérna. Það er Góter. Viki og Sömmi 2 eftir. Denos tekur síðan út Vika hérna og Exi að jafna leikinn. Fylkir 9. Exi 9. Exi komnir í frábæra stöðu hérna, Tommy. Já, komnir heldur betur tilbaka inn í hennar leik eftir að hafa verið ansi langt undir en spila sér þetta inn í þetta siglan. 8-3 var staðan. Og einhvers búinn að vinna pistol. Mollin kemur hérna niður og Narvi kom með spraydánið. Grensan flýgur hérna og ja,
Hún er kannski frábær en Góter frábær í bakkupinu hérna. Hún er ótitið nær 1, nær 2, nær 3. XI komnir yfir í fyrsta skipti í leiknum. Grensan nær samt í raun og að stoppa hlaupið niður. Já, í rauninni. Þeir voru alveg stoppaðir í spórunum þarna þegar að bakkupið á komið inn. Þetta er Og það var vel fyrsta spilað. leiklið í leiknum. Fylkir tekur það. Tók Axi ekki timeout á það? Axi tóku timeout Jú. þegar voru aðeins undir. Tók eitt. Fyrsta leiklið Fylkis. Já. í leiknum. Já. Viki og Birnir með höfuð og herðar yfir sína liðsfélaga. Og er að reyna að bera þá yfir hérna línuna en Mólin kemur hérna til að feika og þeir ætla að pússa rampinn en þeir eru allt annars staðar á mappinu. Denos og Spike taka mann hvor. Stalsana komið bara í bakið. Þetta verður góð grensa eins og það. Ég held hún er miklu betri. Fyrir út af mappinu. Sem ég bara að slaka á í Afríku. Og Denos. Við getum þetta að bíða svolítið lengi hérna. Já, gæti verið. 1 mínúta 8 sekúndur ætti að pússa samt í þá. Bomban alveg í miðjunni á útisvæðinu. Þetta er mjög óþægileg staða. Eiga smók að þau vilja ná í hana en Spike og Góter klára þetta, kemur ekki til þess. Nefnt ekki að bíða. Fylkir 9, XI 11 og Fylkir á leið í spar. Bæteglur. Engin er 8 allavega. Nei, hvað er það? Hann er búinn að skipta í deglum. Fylkir að taka því bara rólega hérna, dreifðir mappið að halda stöðum. Vonast eftir einhverju pússi sem verðist ekki eftir að koma frá XI. Birnir nær opnunina á Denos. Er annar maður. Stalsið það ekki, jú. Hann finnur hann þarna og tekur hann út. Það pússa hann, það er að taka út Eika. 3 á 4. XI yfirtölu 2. Já, rondum yfir. Og í topp málum geta komið sér svo kyrfilega fyrir í 3. sætinu. 4 stigum frá öllum. Bæði upp og niður. Já. Ekki besta grensan en Spike að halda Spike vildi bara fragga á. Spike að halda útisvæðinu þarna ansi vel, færa það bakk upp frá Stals til að klára rondið og 12. rondið til XI og heldur betur búinn að kveikja á vélinni. Fundu hann að veikleikana á í sítihliðinni hjá Fylki, ná að keyra það heim í heldur betur gott comeback og virðist ekki vera neitt veikleiki á vörninni hjá þeim. Spray hérna koma frá Stals. Viki á vappanum þarf að opna eitthvað fyrir sína menn. Einn maður niður í Secret og það er Denos. Spurning hvort að Sömmi sé að fara að fylgjast með því. Denos hlýtur að poppa upp aðna. Hvað og hverju? Gerir það núna á hárréttri tímasendingu. Nær opna fraggi, smóka sig út, ekkert vesen. Leitur tilbaka. Birnir þetta jafnelið með að taka út Stals. Samkvæmt öllu þá ætti Narvi að vera að byrja að púsa baki upp á rampi núna. Hefur gert það yfirleitt en ákveður að bakka bara ef eitthvað er. Komur aftast í rampnum. Ekki að fylgjast með því einmitt, þannig að gott að vera búinn að Denos
í vendinu. Læt sér telja heldur betur, kom með 2 frögg fyrir Exi í þessu rándi. Smókaði út viðbygginguna, ætla vantilega að koma þar út. Flass á spækvendið. Denos ennþá í vendinu. Ætti að poppa upp hvað og hverju, gerir það núna og nær þriðja fragginu í þessu rándi og 13-9. Ég ætla bara að sigla þessu heim núna. Ég á ágætu rönni hérna. Alveg búið að slökkva í Fylki. Og sérstaklega þessum tveimur sem voru að draga vagnin. Heldur betur. Tvísmóka úti og Góti að spila anti-flass. Það er ekki að gleyma því, Tommi. Það er það sem við að spila stjætt. Það gætu bara aldrei bara að skipta öllu máli. Já, algjörlega. Missa þarna af leikmanninu sem er í vendinu, það er Denos. Það að koma sér þarna þægilega fyrir í Toxic. Opna núna. Hún er góðu headshotið þarna á Summy. Birnir eins og er búin að galopna innisvæðið. Ef þið vilja róta þetta upp þá gætu þið gert það með bombuna. Birnir að koma sér þarna í Heaven. Plantið kemur inni, Eiki gerir það og rótið þarf að koma. Birnir eins og fellur hérna fyrir Narva, opnar fyrir Heaven. Góti er að kæla við að drífa sig upp á vendinu. Vikki þar vinstra megin við. Hann fellur, Eiki einn eftir yfirgefin og fellur hérna fyrir Góter. Stórstrátt. 14, Fylkir 9, Exi að sigla þessu heim. Ég veit ekki, þeir náðu einu first roundi en hversu mörgum rándum eru þið búin að ná í röð? Fyrir utan það ránd. Þeir unnu hellinga af þarna gunrándum í röð þegar þeir voru í terr. Og síðan núna allt nema fyrsta rándið. Fylkir eiginlega bara ekki búið að sjá til sólar eftir að þeir byrjuði að fara niður síkretið. Sem ég er komin í Afríku, ég ætla að reyna að ná að gera eitthvað leikmennarna til aðstofar. Birnir svona einn að reyna að finna einhverjar glufur sem ég er að smóka út viðbygginguna. Denos bara hinum með við vegginn. Leikmaður fyrir utan hell að halda með vappa, það er Spike. Ætla að flassa, ætla að vikka í línuna. Finna eitthvað kill. Og við opnum það. Ekki tvöfaldur en Stals eins og að tekur á báða þegar mæta þarna. Summy nær ekki treytinu. Stals bætir svo við Birni, 3K á Stals hérna. Exi svona átti að koma sér í match point. Eiki hins vegar að taka út Góter, Vikki og Eiki, 2 og 3. Eiki með 2 hérna. Kemur þessi í 2 og 2. Og Róteti að koma. Báðir leikmenni sem er á side. Ja, nálagt í að það. Vappanir eftir. Já, Vikki, gegn Spike. 10 sekundur á klukkunni. Spike gígar þarna og tekur svo Vikka út. Exi 15, Fylkir 9. Exi með taka á þessum leik sem er ætla ekki að sleppa. Það gerir Fylkir núna með bakið uppi vegg. Birnir á vappanum. Það vil ég nota eitthvað spón. Komir þetta framalega á rampinn með hann. Spike hinum meginn með vappan úti. Það er ekki þessu skoti á leikmannin upp á. En Narfjörn tekur örlítið niður. Tekin örlítið niður á vappanum í gerðin vegginn. Og þetta stoppar hann aðeins í spórunum. Ætlar að halda smóknum að aðeins. Henni bara skiptinn fram.
Denos aftur komin í secretið hérna. Tímasendingu, ekki alveg upp góð og senast, en nær Hugo þarna aðeins niður. 45 HP á honum og bakkar beint niður. En hann er búinn að ógna þarna, þannig að hann fær einhver augu á sig þar. Geti opnað fyrir eitthvað annað. Denos hann lætur aðeins heyra í sér og hann er búinn að gera þetta áður. Sést hann í gegn og Birnir nær Denos. Þetta pingu litla sound cue. Fylgir í yfirtölu hérna í augnablikinu. Fá opnum. Fá mikið af Birnir bætir við og tekur þriðja hérna. Góter hérna með 2 Eiki eins og hann er að svara Narvi þá með 2 á 1 hérna. Narvi gegn Birni og Eika. Valdarinn Birni tekur hann út 4K og Birni en að koma Fylki aftur á blað. Gríðarlega stórt round hérna hjá Birni. Langt í land. XI, matchpoint, engin vappi á Spike hérna í þessu randi. Það var samt til peningu til þess, en bara ákvörðunin. Denos að spila framalega en úti. Spurning hvort að einhver leikmaður sé honum til aðstoðar. En hvort það sé bara einn á báti þarna. Einhver í Heaven. Já, það er Spike þarna aðeins fyrir neðan Heavenið. Denos með allar uppsingar í heiminum, tekur út Vikka, veit á sömmi hérna á baki gámanu Hugo. Búinn að taka Denos út 4-4, jafnt í liðum, en ekki alveg opnunni sem Fylki var að leita af. Erfiðri stöðu til að komast eitthvað hérna áleiðist niður. Góter og Spike, taka út Hugo og sömmi. Bara Birni og Eiki, 2 eftir hérna, Birni tekin út, Eiki, 1 á 4, tekur út Góter, 1 á 3. Tekur upp bombuna og þetta er allt á Eika í augnablikinu. Lítur allt út fyrir að XI klára þetta hér nema Eiki bæti við og taki bara náðast helmingina af röggunum sem hann er búinn að taka í dag hérna til að klötsa þetta 27. round. Kemur sér inn í viðbygginguna. Hann ætlar að leita að einhverju anguli. Eitt leikmaður í Spike-vendinu. Stals klára þetta, tekur út Eika hérna. XI 16, Fylkir 10 og hörku leikur. Birnir að toppfragga í liði Fylkis með 27 fyrir Góter með 25 fyrir XI og stór skemmtilegu leikur sem byggðist rosalega mikið upp á einstaklega framtökum og þá sérstaklega Fylkis megin. Já, vissulega. Birnir og Vikki náttúrulega risastóri þar megin og hérna, já, Birnir því miður uppsker ekki sigur upp á þessu, annars mjög góðri framistöðu hjá honum, en þetta voru 12 round mínus fyrsta roundið í seinni hálfleik sem að XI vinnur í röð þá til að stoppa á. Rosalega dýrt. Já, og þá kemur bara 1 round og já, af síðustu Á síðustu 15 roundurum þá eru Fylki með 2. Já, þetta er bara allt of stór tala, þannig að þessi seinustu 4 gunround sem að koma þarna inn í hérna í terr fyrir XI er bara, þau voru risastór fyrir það, voru konum með númerið þarna og landa sérunum heim á því. Þetta hefði verið líklegast allt annað leikur hefði Fylki náð að stoppa upp í það gatt. XI bara með svo mikinn kraft, svo öflugir í seinni hluta þessa leiks og það er til dæmis þessi maður hérna Narvi mætti og ég ætla líka bara að benda á Góter, því líka leikur í honum. 25 frögg. Já, risastóri þessum leik og bara mjög góð entry frögg líka, þannig að það var bara mjög góð í þessum leik. Hver var þinn maður leiksins? Ég ætla að halda með Spike. Mér var Spike bara mjög góður í þessu leik og 21 frag, mótið 12 deaths,
toppmálum bara. Mér fannst bara engin veikur punktur vera á X í þessum leik. Það voru allir að koma einhverja Ekki í seinni hlutunum allavega. Nei. Sáum ekkert frá Narva framan af, en svo þegar hann fór í gang þá var hann reisastór. Já, þannig að þú veist, þetta var bara virkilega solid X-lið sem mætti þetta til leiks og hérna X bara klálega verðu í þetta þriðja sæti, skella sér þanga, bara mjög þægilegir. Fylkir hins vegar fullt af ljósum punktum að það er bara litlir hluti sem að þyrfti að tvíka, eins og til dæmis mögulega að það hafi haft einhver áhrif að Sömmi kemur inn í liðið bara með skömmum fyrirvara. Mér finnst rótið ekki vera svona on point til honum, en fyrir utan það þá var þetta bara mjög solid. Gæti verið einhver partur að því af hverju þetta lörkniðu secret var að virka aftur og aftur hjá þeim, að það voru bara communication errors einhvers staðar á leiðinni. Já, þá vorum við með öll úrslit sjöttu umferðarinnar. Aurora KR 16-2 fyrir KR pökkuðu Aurora. Þór Tindastóll mætti svo í fyrsta leik dagsins og Tindastóll náði að knýja fram sigur þar í hörkuleik. Dusty fór svo illa með hafið 16-4 í trein og síðan að lokum þá voru við XI og Fylkis og ef við kíkjum á stöðutöfluna hvað þetta þýðir fyrir hana þá þýðir þetta það að KR og Dusty eru áfram á toppnum með 12 stig hvort, svo koma XI í þriðja sæti með 8, Fylkir, Tindastóll, Þór og Hafið öll með 4 stig þar á eftir í 4. til 7. sæti og Aurora ennþá á botninum stiga laus og ef við lítum þá á næstu umferð, fáum hana hérna upp á skjáinn, þá get ég sagt ykkur það að á fimmtudaginn, og nota bene þetta á fimmtudaginn í næstu viku. Já. Það núna hlé, bara páskafrí í raun og veru, þannig að 2 leikdagar sem detta út. En það ekki á föstudaginn, heldur fimmtudaginn. Já, fimmtudaginn er fyrirleikurinn. Það sem að Fylkir og Þór mætast, en á föstudeginum í beinni útsendingu á Stötu eSport og Twitch-rás Rafíþrótta þar fáum við leik Tindastól og Aurora, Dusty og KR og Hafið XI og þetta loka umferðin í fyrirhlutanum. Gætu við verið með meira spennandi leiki? Þetta bara virkilega spennandi leiki. Off-stream leikurinn Fylkir Þór. Geggjaður. Ég verð með bara bæði og því bara leið og það fyrir live því að það verður stórleikur. Síðan erum við bara með risastóran leikunum með 2 Dusty KR og Hafið XI. Þetta eru bara risastóri leikir. Tindastól og Aurora líka nokkuð stór leikur því að fyrirfram með þetta, já, svona leikurinn sem Aurora átti séns á sínum fyrsta sigri en Tindastól á siglingu og skipti bara svo miklu máli fyrir þennan miðju pakka. Sjáum það að Fylkir og Þór eru jöfn á 4 stigum eins og Tindastól og Hafið sé að mæta XI. Þetta gæti ekki verið betra. Já, virkilega stór leikur þarna líka. Aurora þurfa bara að spýta í lóan akkurat núna og hérna, já, gefa Tindastóll það leik í þessum leik, sko. Síðan fer fram vikuna eftir Fylkir, Aurora, Tindastóll, KR, Hafið, Þór og XI Dusty. Kynnum það nánar þegar að því kemur en já, minni bara aftur á það er ekki Vodafone-deildin á föstudaginn eða á þriðjudaginn næstu viku, það föstudaginn eftir rúma viku. Það er páskar fyrir okkur. Yes, mætum 9. apríl aftur. Tommi, hefur að kíkja á draumadeildina? Já, endilega. Já, af hverju Dói hann inni í draumadeildina? Ég bara hef ekki séð hann Hann alltaf á takkaborðinu, sko. Já, það er bara eins og það er. Hann ætlar ekki að bjóða upp á þetta, hann örugglega ekki efstur lengur. Jú, ég hlýtur að vera. Ég gleymd að kíkja á liðið mitt, sko. Ég hef einhvern veginn komist, ég hef svona sliðrað einhvern veginn í næsta seti. Ég bara trúi ekki öðru. Ef að þú ert búin að því, þá er það náttúrulega steik, því ég náði ekki að setja saman liðið mitt. Ég endar með 2 Tindastólskur og það ennþá í liðinu sem alltaf í kvöld, en... Já, það er bara... Nei, það á ekkert að sína okkar þetta, held ég. Ekki? Já. Þá er ég bara efstur, Dói næsta og þú ert í miðunni. Já, veist, ég get alveg kíkt á þetta. Það er ekkert mál. Nei, staðan er óbreytt fyrir utan það, Tommi, að við erum jafnir. Við erum jafnir? Þetta gæti ekki verið jafnara því við erum að henda Dóa út, en við erum jafnir í efsta og neðsta sæti. Já, það er bara heldur bara skemmtilegt. En þá held ég að sé bara komin tími á að kveðja 7. umferð Vodafone-deildarinnar
lokið og næsta umferðin, þessi risastóra sem við erum með á skjánum, fer fram 9. apríl, föstudagurinn eftir rúma viku. Það verður eitthvað stórleikir í hverju einasta plássi. Tommi og Kristján Einar þakka fyrir sig í kvöld. Bara gleðilega páska og við sjáumst aftur 9. apríl. Ég vann semst á Ólís á Akranesi. Hann vann fyrir ákveðið flutningafyrirtæki. Vildi bara að ég myndi afgreiða sig. Árætti ekki endilega bara mig heldur, var hann líka að leitast í vini mínu og fjölskyldu. Tæpum 10 árum seinna er þetta ennþá í gangi. Honum þykir vænt mig, af hverju vil hann ekki. Hann vil meina að hann yrði bara besti eiginmaður og besti faðir sonar míns. Hefur óttast með lífið þitt? Til lengri tíma, já. Af því ég trúi því að einn dag muni klikka og hann mun bara vilja enda þetta. Þá mig. Ofsóknir. Fyrsti þáttur mánudag á Stöð 2. NBA-deildin verður í öllu sínu veldi á Stöð 2 Sport helgina og við bjóðum upp á 3 úrvalsleiki í beinni. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Spænski körfuboltinn verður á sínum stað helgina á Stöð 2 Sport og Haukur Pálsson verður í eldlínunni með Andorra. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það er Sintamani sem færir þér spænska körfuboltan á Stöð 2 Sport. Jú, velkomin aftur á Grill 66 sviðið þar sem að annar leikur Troppandi Lít og Fylkis fer fram hér eftir örskamma stund og þvílíkur leikur sem við fengum fyrir 4 overtime. Já, ansi mikið marathón. Hvað varstu múin að reikna út að þetta var mörg ránd? 54, sagði það ekki? 54 ránd. Það er slatti. Þetta eru 2 heilir leikir af vel. Já. Þannig að... Vantar 6 rándi. Já, nákvæmlega. Þetta er svo aðalegt. Já, algjörlega. Við fáum ágæta byrjun á þessu marathón af Counter-Strike sem við erum að fara að fá í dag og við erum að fara náttúrulega bara í næsta map sem er Inferno. Sko, þetta var gríðarlega close leikur, náttúrulega, eins og við sáum og gat farið á báða vegu. Mappickið hjá Droppa. Það sem ég veit líka að Droppa eru mjög góðir í Inferno. Þannig að við erum að fara að fá annan góðan leik upp í hendunar. Það sem að þetta verður ekki alveg jafn svona... Þetta verður aðeins erfiðara. Þetta verður aðeins meira seedsetted heldur en núna í Dust 2. Þetta verður aðeins erfiðara að krækja sér í ránd fyrir terrana, en það verður bara gaman. Gaman að sjá hvernig þeir leysa þessa þraut að landa þessum terrandum. Jú, mikið rétt. Við erum búin að nefna það hérna með við bíðum að það er náttúrulega fullt af gjafaleikjum. Það er þetta að skrá sig hérna frammi og reyna að vinna dökk í lyklaborð frá Tölvutek og eins er Pringles með gjafaleik og svo eru 5 mínútur í að quizið á grill66.is. Það er þess tímabundni leikur loki, þannig að það er síðasti séns að komast í pottinn núna, en þannig að spila áfram til að reyna að vinna aðalvinningin. En við erum núna að fara í bara, eins og þú segir, allt öðruvísi leik. Hverja viltu sjá standa upp í næsta mappi? Þetta er náttúrulega tradísjónulega ekki jafn mikið vapnamapp, þannig að við erum bara svo minna af ADHD. Vapni samt svo mikilvægur. Vissulega, en en ekki eins og í Dust, alls ekki. Það sem þetta er bara Steppi Kókó og ADHD voru bara lykilmenn. Við erum að fara að sjá minna af þeim og það verður meira sett út á hversu góð akkerinn á B-setinu CT eru og hversu góðir er að ná bananakontról bæði sem CT og TER, hvort þið sé að fara að fæta það, hvernig setup þeir eru með á miðjunni, hvernig þið bakka, þannig að þetta er miklu meira taktískara mapp heldur en okkur með Dust 2. Hægt að pugga Dust 2 miklu meira, þannig að fáum að sjá núna hvort liðið er bara í rauninni undirbúið fyrir Inferno. Já, þetta maður sjá sets í rauninni í hver einasta randi. Mögulega ekki sets, heldur meira bara svona, fáum að sjá
hvernig svona persónuleika liðið hefur. Vill að fæta ákveðna staði, vill að vera með þessi setup í staðinn fyrir þetta, vilja stakka sæt og svo framvegis. Mjög áhugavert. Já, við ættum að geta farið að skipta yfir í leikinn hvað og hverju og býðum því bara svona eitt. Tommi, gamall siður hjá okkur, hver fannst þið vera MVP í fyrsta leiknum? Hægt að setja það á okkur einn? Eiginlega ekki. Thomsen geggjaði framan af. Já, Thomsen var góður í Tapa-leiknum. Já, hann gerði lítið í óutæmurinn. Já, hann átti 1-2 ránd þar sem hann steig upp og var að gera þetta. Það mjög erfitt að gefa einhverju það. Það ekki hægt, sko. Ef ég ætti að tippa á einhvern þá, ég vil helst ekki gera það. Skulum gera það þegar það aðeins augljósara. Jú, mikið rétt og já, bara í raun og veru. Ég að reyna að fara í gegnum með haustum á mér, sko, hvernig ég hefði kollað út. Ef ég ætti að kolla einhvern út, ef ég myndi setja mig í stólinn, þá væri það, já, maður strendur að því, en allt í lagi. Þannig að ég myndi örugglega setja það á Kókó. Kókó var góður. Ég var að hugsa Þorsteinn F. Krúsil ránd í senasta ótíunu, þar sem hann faldi sig á bakvið kassana og kláraði ránd þar. Já, ég myndi það. Átti góðan leik líka. Góður á vappanum, steig upp á móti þessu double up í setupi. Þannig að ég meina, restina af liðinu var líka góð, sko. Já, við erum ennþá að bíða eftir að komast af stað og spurning hvað langt í leik. En hann átti að vera byrjaður. Hann átti að vera byrjaður, en við náttúrulega sáum hann tvöfaldaleik. Já, það allir. Menn að, já. Að tæpast af aðeins bara. Já, að rekúpa þetta, ná sér upp. Sko, Inferno núna. Fylki komin í 1-0. Þetta map-pick Fylkir. Já. Þannig að sko... Ég veit að Droptarit eru góðir í Inferno samt. Þeir eru búin að vera að leggja mikinn tíma í það. Áttu með meðal annars með þessu line-upi mjög góðan leik á móti Dusty í Inferno sem að landaði sigri. Já, næst myndum við síðan fara í Nuuk sem droppa-pick, en ég meina við sáum Fylki í Nuuk í undankeppninni Slátrakáar. Já, eins og við sáum samt líka, þetta bara svo shared map-pool. Þeir deila svo mörgum möppum sem þeir eru góðir í báðir, þannig að erfitt að segja til það, sko. Algjörlega, við slumum taka örstuð auglýsingarhlé, koma svo tilbaka með annan leikinn. Já, við erum komin inn í hnífana, troppa CT-megin í augnablikinu og það geislasverðin uppi og þú vilt alltaf byrja að sitja í þessu, ekki? Klálega. Þeir gera það þá, troppa byrja leikinn CT-megin, nú þarf bara að fara að setja hann í gang. Allir klárir, allt tilbúið, þannig að það ætti ekki vera langt í það. Það er alltaf gaman að sjá fyrstu rándinn í þessum liðum, það er oftast skemmtileg strött. Fylkir byrja terr og troppa CT, þannig að við fáum að sjá það. Núna, það verður að laga eitthvað smáttur í handna eða það komið, þannig að við fáum að fylgjast með og spurning hérna hvert lífi leiknum hefði virðist vera, en spurningin samt sem áður hvað þetta virðist vera eitthvað á miðunni. Mjög tæpur konur upp upp tennisinn. Eitthvað glits þarna, sjáum það að þetta lítur út þessu terrar komið inn á sæt. Thomsen hins vegar búinn að ná tveimur strax í byrjun og Stebbi Kókó svarar. Stebbi nær tveimur. Hann er ennþá á sætinu. Alltaf smá usla, Krús mjög lár. Ekki konum með bombuna niður. Að bíða hund sem stórt frakkarna á Ronin, skilur eftir í 2-3. Já, nær Ronin út. Ronin, já. Feika planta. Stebbi Kókó fellur hana og einhver
error í óverlegin okkar sem að gera það verkum að hann lítur út eins og hann sé einn maður bara ekki með. En ég get fullvissað um það að þeir eru allir inn á server, annars verðum við bara að heyra eitthvað í þeim. Reynum að láta ekki trufla okkur, en þetta byrja vel. Ég fjárfesta ekki mikið í þessu rándi. Gera það með eitthvað pistur á meðan topplít. Þú veist það, frekar hefi. Engin M4 eins og var. Nýja, Scout, Famas. Grensa. Grensa gerir stóran skaða, 21 á bjópi hérna. Bissum Bjarni Lár, náttúrulega betra fyrir að vera með fullt topp í þessar Bissu ATH að leika sér við eldina það. Við höfum bara að fá leikmærin aftur í boiler. Hann leika sér þarna í miðjunni líka. Fylkismenn. Við leita einhverju peki. Að fara að missa af þessu leikmæri. Svona tvisa Bjarni bakk beint niður. Fínt pekandi áverki, bjóst ekki við þessu. Kom samt að frýtt upp í germina smók. Og hár uppi. Þessi bakkar á sætt. Einu pikki. Þannig að þeir eru í góðri yfirtölu við að koma þetta inn á. En Hundsi er brosalegur að koma með 4 til þess að loka þessu rándi. Krús er hins vegar ákveður að ræna eisnum hana. Ræna ísnum? Eisnum. Skemmtilegt. Þetta er svo draumurinn, þú ert með SMGs að fá svona í þig. Close. Já. En við fáum núna skemmtilegt kaupa það. Já, sjáum reyndar ekki hvað Edison með, við sjáum það nú þegar við erum á honum, en... Já, hann AK líklegast full armor og... Spurning hvort að okkar menn hérna baksviðs getur lagað óverlegi fyrir okkur. Lurka hérna... Góði molli hérna. Þannig að Snópan á þetta trúlega með það. En við erum komin með það. Þessi hefur aftur að vera í þessu aftur, bætir einu við. Þessu bara í sprayið, pikkar upp AK-inn, takk fyrir mig, farinn. Vel gert, Hunsa. Þannig að sjáum við fyrir að fætum longi en ekki í byrjun. Eða banana þar að segja. Ekki í byrjun, þeir tóku þarna flassiðinn. Það er mögulega eitthvað öðruvísi settur út að þeir eru með bónusroundið. Þeir voru þarna með MP9-una og Hunsi líka alls svolítið þarna, fékk flassið. Gjörsamlega rústar leikmennunum sem var á banana. Þetta er strax komin á vappan, er þarna með línuna efst uppi. Ég er ekki komið neitt til sín, en leika sér við það. Sá þetta vita einnig í gröginni. Þetta ætti að vera... Þetta var spilta bíða. Valaði rútuna, hann þarf að bakka. Edison er að keyra hérna inn á sætið og þar er allt liðið. Thomsen nær að taka niður Ronnan hins vegar á A. Rútið er að koma hart en þinn á sætinu. Thomsen ATH á móti Steppa Kókó og Þorsten Effi. Það er Edison síðan það líka. Ég hef ekki mjög Þorstein F. nær ekki að halda þessu ATH að klára þetta ránd. Gott klöts hjá honum og Troppa komast í 3. Fyrsta kaupi hjá Fylki að klika. Ef ekki maður losbónu samt, hins vegar geta keypt inn í dag eða vilja. Sé ekki peningum á eftir leikmannunum en ættu að eiga afklána fyrir alla ef þau vilja. Þetta eins og að keypta einhverna ef þau vilja líka. Sem ég sýnist að þau vilja vilja hafa greinilega heilsamlegan pening í sínum terrorrándum til að geta execute á. Þetta er hvernig þeir vilja spila terrorleiki sinn. Þeir vilja ekki pressa ómyndi á peninginn. En það kemur action á longinu. Hilsi nær ekki að klára mannana en Krúser nær því. Ronin og Steppi Kókó 2 eftir þarna. ATH hins var komið línuna í bakið. Það er að molla hann. Hann væntilega ekki vona að maðurinn hafi púsað eftir sér. En sleppi með það. Thomsen og ATH 2 á Steppa Kókó og Ronin. Bíða eftir skapa ákveðna óvissu í hausnum
og Troppa ætti að fá túun og sikur sæti. Áfram heldur. Ronin spotta Thompson ADHD þá einn eftir þarf að koma í retakið 1-1. Hann klötsaði síðasta ránd, getur hann tekið Ronin núna hérna í 1-1. En veit náttúrulega ekki alveg hvað hann mun koma. Tekur bara örugt angul. Þess vegna nú veit hann ADHD. Það grunar og píki þarna í raun og veru það sem verður Ron að falli. Troppa 4, Fylkir 0. Kallaði nú út að ADHD ekki eftir að eiga frábæra leik út en þetta aðeins öðruvísi mapp en hann að kasta eitthvað sem í döðlur. Að eiga frábæra leik. Ekki ennþá búinn að láta lífið í að vera á leik. Það núna gott kaup, Kók og Píkur Varpan til að reyna að augra hérna ADHD. Þeir eru 3 núna á B-inu. Vilja eiga greinilega. Vilja eiga bananan. Þeir eru 3. Þannig að Bjarni reynir í gegn en kemur að eldhafi. Það er núna að fara að fæta. Frekar rólegt núna. Þegar þeir þurfti að koma nokkru stöfið þarna til að ná bananikontróllinu. Eins og að bakka núna að vara. Afsakið þetta smá högt hérna, það fylgir því að vera að laga ógurleið. Þetta alltaf dætt í gangi það. Getum ekki fengið allt en... Getum ekki fengið allt. En leikurinn ennþá í gangi eins og það er. Þá hann ekki örlítið. Edson fell í grúser. Tverjum í grúser. Sterkst. Thompson niður og tekur sér niður Edson líka. Þorstein F. Bjarni 2 eftir en Thompson heitur í dag. Tekur út Þorstein F. líka og þá er það bara Bjarni 1 eftir. Overlow nær hins vegar að taka niður Thompson og spurning hvort hann ná í plantinu. Hann hefði getað stikkað þetta. En ekki við sem hann ná að stikka þetta núna eða hvað. Nær hins vegar að taka niður ADHD. Veit væntanlega mannum Hundsi hirði að hann beila á þessu. Þannig að Troppa vinna þetta ránd. Hundsi byggjar upp vappan en virkilega vel gert samt þarna hjá Bjarna undir restina. Klálega átti þarna séns en Hundsi þarna gott ránd þarna. Óli virðist vera komið í lag. Já, við þökkum fyrir það en ekki lagið. Já. En það væri ekki major final nema við værum með eitthvað skoðan smá vesen. Það gerir þessu. Flask komið þarna inn á bananan, Mollin komið niður ADHD nær Bjarna þarna á miðunni. Þetta sem reynda að finna einhvern haus þarna, hitti ekki. Sleppa með skrekkinn þarna á B-inu en ég er þá bananan. Fylkir ykkur einlega lið sem vil fæta bananan. Troppa ekki að leggja of mikið. Einn Molli smók fyrir. Thompson stuður, bakkar hún hins vegar. Í dán núna. ADHD tekur mannin í boiletum og þá eru bara 3 fylkismenn eftir þetta núna. Þvílík byrjun hjá Troppa í Inferno. Krúser spátaði mannin klálega. Jafnvel 2. Sé að spila antiflass þarna. En ferðin haldið á B. Hundsi hérna í góðri stöðu. Hann alltaf í einhverju svona stöðu þannig að nær hins vegar ekki öðrum manni en Ofvirkur kemur þá bara í staðinn og klárar þetta. Troppa komnir í 6-0. Maður hræddur að Troppa hefði mistað svolítið vind að koma sér inn í Dust 2 og koma sér inn í þennan leik en það virðist ekki vera fyrir að gera þetta frekar auðvelt.
hættulegi með þessar diglur. Það tekur spraydowni en hann nær að taka niður 2 bollar enda 3. ADHD kemur svo og fylgir eftir Edson og Edson búinn að ná hins vegar að taka niður bæði Ofvirk og Thompson en Ronin núna 1 eftir á móti 3 droppandi lítmönnum. Oliver bomba. Hundsi nær síðan að klára hann og Troppa komnir í 7-0. Hundsi með 8 frög, ADHD með 7, Thompson 7, Ofvirkur 6 og Kruse 6. Svo er ekki nema Ronin og Bjarni og Steppi Kókó með 4 hver. Já, fyrir að leika á alls oddi þarna. Ekki af leginni. Serinn er hérna að spreyja aggressíva stöðu. Bananakontrólið, Troppa megin núna. Spurningina með hvað eru margir í grifinu, hvort að Fylkir vil ekki fara og reyna að ná Roninu. ADHD eins og er búinn að taka Ronin í húsinu. Hann er í stuði. ADHD er 7. hittur, komið með 8 frög. Thompson spottar mannin hana í rotatinu. Konum með bananakontról og við sjáum það að það verður að svindla Ofvirk á milli sæta. Hann er komin í hjálpina hérna á B-inu og þar fyrir utan standa núna 3 fylkismenn og Endría. Kruse nær einum, Hundsi nær öðrum og Steppi Kókó seinna mæta. Þorsteinn F fór ekki inn með þeim eða hvað, hann er alltaf ennþá þarna. Þeim komast ekkert akkurat núna. Það er bara Steppi Kókó þarna sem þarf að bakka út úr þessu, ná einhverju pikki en hann náttúrulega er líka fastur á bak við sig. Hann er að taka niður Ofvirk. Veit ekki hvort hann fari í pikki en tilbaka. 3 sekúndur eftir, þeir vilja ná honum og gera það. Thompson tekur hann út. Troppa 8, Fylkir 0 og Tommi þetta. Ég spilaðist nákvæmlega eins á honum bara hinum einn. Nákvæmlega. Það er spurning hvort að comeback komi núna hjá Fylki. Þetta er þá að koma núna en já, ég sé nú ekki það að vera að fara að gerast núna fyrir að fara að kaupa einhverja pislur, ekki að fara fórsatálinn niður, þeir eru ekki núna langt í tölunan tíma. Hvað Troppaliðið þetta og akkur hefur við ekki séð meira að því, þeir eru búin að vera gjörsamlega frábærir. Það er kannski hægt að pikka Inferno. Já, þetta er Fylkis pikk. Þetta er Fylkis pikk. En þetta hlýtur að vera taktikal. Fylkismenn. Já, þurfa að fara að gera þetta í þessu. Já, ég vilja fara í gegnum þetta, sjá með Ronin hann er að lesa yfir sínum mönnum. Leggja þeim línurnar. Leggja þeim línurnar. Komið ykkur fyrir aftan Troppa núna. Ekki Auds, okkar maður. Þetta er Auds. Okkar maður á vettvangi. Já, algjörlega. Vettvangsmaður. Hann var náttúrulega í Troppa liðinu. Gamla. Sjáum þetta fara ekki að fara inn í ganginnirum með stöðuna, sjáum hvernig frökkin dreifast, allir að skila sínu í liði Troppa, en það er ekki annað hægt þegar þú ert að vinna 8-0. Sjáum eins og það er að peningurinn á Fylki er lítill, þeir þurfa klárlega að spara í þessu rándi, þannig að það kaupa svona létt inn í það. Allt þetta stöf Fylkismegin er með eitthvað tilgang. Algjörlega. Hann var að leggja líðurnar hérna í þessari pásu og segja hann hvað það er að gera. Það var allt keypt með tilgangi og við sjáum að Ronin er með stöf. Þeir bara keypt með bannan. Stoppa þar reyndar. Spurning hvort að en Molli ná hafi bannarkontrólinu.
Spurning hvort það ætli samt að, já það ekki, rótið ekki byrjað hjá Troppa. Sjáum hins vegar að Krúser í artsinu, hann ekki langt fyrir hann að snúa. Og þarna sér ADHD mannin, eða kannski ekki en hann veit að hann kominn. Og skref fyrir skref færa Fylkismenn sig nær eða hvað. Því núna einhverjar hreyfingar í gangi. Einn maður samt sem maður skilinn eftir, þetta Edison sem þarna fremstur. Og ADHD nær Steppa Kókó, þarna sá hann en Edison nær hins vegar að taka hann út. Hundsi inn og sæt, bæti við, Thompson með honum. Og núna byrjar að spreyja á hérna niður. Og þarna klárar Hundsi rándið 3K á Hundsa. Sá heitur í dag maður. Sá heitur í dag og þeir láta heyri sér aðeins að... Já. Núna Fylkir náttúrulega full kaup. Bjarni kom með hálft HP strax. Hvað það gerðist, hvort það grensa, leggaður. Já, tekur hann í gegn. Skemmtileg mólið þarna á bílinn. Og hvað moment. Fyrir að droppa hérna alveg inn á afsætið. Fylkir búinn að ná fínni stuð á miðjunni en þarna maður upp á götu. Þeir taka út Steppi Kókó og Þorsteinn F hérna með fyrstu 2 fröggin. Getur Fylkir farið eitthvað að snúa leiknum sér í hag hérna. Þeir verða allavega að fara að ná rándi á blaðið. Bomban hérna. Að megin. Ekki nóg B akkurat núna hjá Troppa. Steppi Kókó tekur út Krúser hérna en ekki fyrir að Krúser búinn að fella Þorsteinn F. ADHD og Hundsi 2 eftir núna og það verið að endriða opið B-sæt því við sjáum það að báðir setjarnir inn á A. Og ætli haldi ekki bara Bappi og AK. Peningurinn mjög heilsusamlegur hjá Troppa núna. Þannig að þetta ætti ekki að senda á beint í spar. Maðurinn sem var upp á götu var held ég nokkuð sem hann hafi verið tímplassaður. Það var fyrst kont á því miðunni sem að, já, gaf þeim alla miðuna til að leika sig með og fossaði overrótið yfir á AF og því fyrsta rándir á Fylki og það sko fagnað. Full kaup komið til Troppa. Það komið vapp á ADHD aftur. Hvort hann hafi ekki haldið honum Kókó, komið að vappa á móti. En þeir Krík og Fyrakos. ADHD nær einmann í húsinu, nær öðrum vel gert og Thompson keyrir svo hérna áfram. Tekur niður Ronin líka og það búið að slökkva í þessu randi hjá þeim. Ofvirkur spreyja svo Steppa Kókó í gegnum smókinn og þá bara Bjarni einn eftir. Finnur hins vegar hausinn á Thompson hana. Gæti fundið hann að smala kjúklingur líka. Gerir hann út, mólar út og Ofvirkur klárar. Hann virkilega snirtilega spilað hjá Troppa til að ná þessu randi. Þetta eins erfitt og já, hægt fyrir Fylki vinna þarna erfitt ránd, fyrsta rándið og verið síðan bara gjörsamlega brennir í kaf aftur strax í næsta rándi. 10-1 fyrir Troppa. Plassar hann línuna þarna. Troppa á B-inu og laðir. Við erum með gott setup á B-inu. Það getur verið á leiðinu þangað eins og Konu með banlega kontról. Fylkir.
þetta hérna Thomsen. Fallegt, Sigurd Pík fekk hann að passa sig á þessu hins vegar. Hausar í gegn. ADHD með einn í loftinu en tapar síðan lífinu. Kruse þarna býst við einhverjum miðri. Fyrsta double píka þarna inn á miðuna. Kruse á ekki síðan síðan spurningu. Halda þessu einn leikmaður inn á bíinu en þá ekkert mál. Virkur heldur appanum endalega ekki að reyna í þetta retake. Hinn M4-in eða AK-in og Hundsa bakkar betur á bíið aftur. Að splitta rondum og þetta orðið frekar tvísýnt. ADHD á þarna pening fyrir Vappa til að kaupa ef ekki en hins vegar á droppa líklegast á Thomsen. Annar rándið komið fyrir Fylki, Troppa núna fyrir að púsla saman kaupi. Þetta er hins vegar alveg vel auðugur, þannig að þetta ætti ekki að vera neitt vandamál. Peningurinn gríðarlega góður eftir þetta stóra run sem að Troppa tóku, þannig að þetta ætti ekki að vera neitt vandamál. Ég að eignast banan aðeins auðveldara finnst mér heldur en þeir voru að gera. Kemur executið. Spurning hvort það ótrúlega fróndinu frá banana. Hvernig tekur Kruse á bíinu? Fylkismenn stráfellir á. Þetta er að þynnast ansi fljótt hjá þeim. Vaxið talsvert hérna núna í seinni hálfleikinn. ADHD nær hins vegar að taka út Þorstein F þarna og opnar þetta svolítið aftur. Smókaði samt sem maður bara út og við sjáum það hins vegar að Fylkismenn ætla bara að fara að endurja bíðina. Þar er bara einn maður, þar er bara Hundsi. Hundsi hins vegar búinn að vera sjóðandi heitur fyrir Troppa og tekur á móti einhvern núna en nær engum. Bjarni og Eddersen koma þarna saman fyrir hornið til þess að klára hann. ADHD er eins og mættur, smókaði út virkilega vel notað utility hérna. ADHD hitt hana. Það er spurning. Þetta var alltaf ekki langt frá því. Góð hugmynd, mér ekki dottið í hug að reyna hann í gegn. Það er þetta að spreyja gennum hennar glugga. En já, núna er ákveðið púsluspil að fara í gang fyrir næsta kaup hjá Troppa. Hvort er alltaf þeir hljóta að forsa þetta með þessu. Ná að stráfella á með einhverju pikjandi í miðinni. Þeir alltaf ekki að lifa ADHD að eignast þennan. Vappa næsta rándi. Nei, þurfa að taka hann út eftir að ADHD komið með 14 kill í 13 rándum. Það er dýrt að hafa hann að Vappa á móti sér en hann nær að halda honum núna og nær með þess að gera talsverðan efnahagslegan skaða á Fylki. Hins vegar ættu allir að ná að kaupa hérna núna. Thomsen á Famas annars, já, og Kruse á MP9, annars er tiltölulega eðlilegt kaup. Það er góður. Það er bara góður líka í höndunum á Troppamönnum. Kruse hérna, aggressífur. Fær svo sem ekkert úr því, annað en þessa grenu í smettið. Búið að henda alltaf mikið að stöffi bara til að... Thomsen hérna nær að taka niður Eddersen en Þorstein F nær honum og ofvirk og opnar miðjuna alveg. 3 Troppa gegn 4 Fylki. Spurning hvort það þurfa að gera eitthvað í þessu. Þeir eru að opna miðjuna allt og auðvitað. Það kemur þetta double peak en Thorstein F nær samt double. Fylki þetta á góðum stað.
Sjá líka að Krúser að fela sig inn á sætinu. Hundsi kom með 2, þannig að núna eru Troppa komnir í yfirtölu hérna. Bjarni eins og tekur hann nú, tekur líka út Krúser. Það var ATHT 1 eftir. Hann að lurka hann, hann nær að hitta mannin, þið vita hvar hann Kemst væntanlega í plantið eða hvað. Komin hérna ansi aggressíft. Nær að taka niður Steppa Kókó. Og plantið hins vegar gott fyrir Bjarna, en Bjarni svo lár. ATHT leitar að honum og þarf að finna hann. Nú vita þeir hvern annan. Spurning hvernig þetta spilast. Bjarni yfir hann að ATHT púsar í hann, nær honum niður og Troppa ætti að ná þessu diffjúsi sem þeir gera. Troppa Elite komnir í 11 ránd. Fylkir 3 þegar fyrir minni í síðasta rándið af fyrri hálfleik. Þetta þriðja klötsið hjá ATHT? Já, það ekki. Eiga stórleik fyrir Troppa. Já, hann búinn að taka 2 1v1s og 1 1v2s. Eldheitur, örugur, feldur. Steppa Kókó búinn að ná einum hana. Thompson síðan tekið inn í húsinu. Krúser hérna ansi framalega. Ávirkur spottar mannin hann að fara yfir. Sá samt ekki alla en Krúser ætti að heyra í þeim hérna núna. En Þorsteinn F. mættur til að taka hann og ávirkur hérna að lurka með hnífinn. Það búðar ekki gott. Hundsi 1-4 með Famas í hendi. Bjarni lokar því og fyrri hálfleikurinn klárast þannig að Troppa kom með 11 ránd, Fylkir 4 og núna verður Fylkir bara fara vel af stað og halda því í raunni. Algjörlega, það þarf að gerast akkurat bara frá fyrsta rándi. Spurning hvernig terrorhálfleikurinn hjá Troppa lítur út. Þeir eru góðir í vörn, en eru þeir góðir í sókn? Þeir voru frábærir í setja allavega. Bustu Fylki hérna í fyrri hálfleik. Og spurning núna hvernig Troppa mitt stillir sig upp. Nákvæmlega. Leita væntanlega veikleikum í vörn Fylkismanna. Fáum ansi gott rándina í fyrsta rándi. Það gefur þeim rosalega sterka byrjun að taka fyrsta rándið. Þá, já, 12-4. Sko ATHT með 3 diffjús í leiknum. ATHT með 3 diffjús nú þegar. Já, eftir hérna klössin. Yes. Það einu 3 diffjúsin í leiknum. Ansi margir á leiðin að bíð. Já, það ætla að stakka þetta. En hvað ætla Troppa að gera? Þorsteinn F. að spotta hana. Sjáum það að þeir eru að svindla manni tilbaka. Rónin kominn í library hana. Fylgist með. En Troppa hægja heldur betur á þessu. Hérna koma mættir. Þorsteinn F. býður. Nær einum. Nær ekki öðrum. Þurfti að gera betur þarna, var búinn að fá þá alla fyrir sig, klíruð ekki pósuna þarna undir svölunum. Bomba komið niður, sítjarnir allir komin í rotate. Og þetta verður erfitt fyrir Fylki því að Troppa komin með sterkar stöður hérna á öllum vígstöðum. ATHT að spotta library, 2 menn konur á shortið og núna ættu þeir að kollapsa hérna saman inn á Krúser með 2 ávirkum með 1. Bjarni nær einum áður en að hann síðan tekinn eða hvað. Nei, hann á frábær fríki hérna en ATHT hver annar lokar rándinu. Tommi, verða Fylkir ekki að forsa? Þetta skemmtileg. Skemmtileg replay. Já, og þeir gera það. Þeir forsa upp í þetta. Það er sjans að taka það sítjarnandi samt þegar þú forsar. Sem ég hafði að chokepoint sem á getur lokað. Allir með smóka. Sem hægt að hægja verulega á lítið.
ekki öll öng. Áverkur kominn að framalega nær algjöru banana control ásamt Hundsa og Cruiser. Thomsen heldur hins vegar í hægri mun á húsinu. Áverkur ætlar að halda bannum og við sjáum það hérna vera að lurka upp miðina. Enginn að halda þeim í rauninni, Þorsteinn F. þarna með línu. Ekki búinn að hitta neitt þannig að Þorsteinn F. gerir eins og heila til og Ronin hins vegar byrjar á því. Hundsi þarna svarar og tekur Ronin út. Steppi Kókó reynir að halda línunni ansi þröngt þarna og núna á að keyra tilbaka. Þar erum við með eingöngu Bjarna tilbúinn að taka á móti þeim. Hann er hins vegar með umbu. Gert ákveðið skaða, hann nota smókinn líka skynsamlega sem hann og gerir pússar hérna á móti þeim. Þetta er áhugavert. Skemmtilegt púss þarna hjá Bjarna sem að opna líka fyrir Edda að koma hinum meginn. Steppi Kókó og Þorsteinn F. tveir eftir hérna. Thomsen er one hit. Áverkur nær að taka út Þorsteinn F. Sá mannan eða ekki. Trú ekki öðru. Tekur út Steppa Kókó síðan og Troppa. Ég komum með algjört taka á þessu leik. Peningurinn hjá Fylki er ekki til staðar til að bakka þetta upp. 4 round komin upp hjá þeim. Þeir verða að skella í lás. Hvernig lenti hann ekki á manni á leiðinni gegnum smókinn? Það er góð spurning. Greina þarna upp með hennar og Þorsteinn F. Getur hana, getur svo þessa líka og hann er að láta koma sér út þessu. Nei, nær hins vegar að taka út ofvirkarna. Magnað. Og lætur sig telja í þessu randi. Já, ég held að hann væri bara alveg úti. 5 HP, 1 HS. Og lífið enn. Sjáum að Troppa leggja mikið úr bannakontrólinu. Cruiser hérna með fallit skot á Edison til að taka hann út en svo sem eins og flest lið gera. En hann ætla að ná þessu. Eins og konur aftur 2 og B, 2 og A, taka hann með smókinn. Hundsi nær að taka út Þorsteinn F. Cruiser tekur sér út Bjarna og þetta er algjörlega unnið ránd fyrir Troppa myndi mann halda. Bara Steppi Kókó sem er eftir hérna. Þeir klíra hornið fræga. Það sem Steppi Kókó ætlar að reyna að fela sig. 14-4. Við ætlum að fá fyrsta kaupi núna. Full kaup hjá Fylki. Það eru 10 round sem að skilja leiðina að. Taktikal. Væntanlega frá Fylki. Væntanlega. Það er frekka jafntinni á Troppa. 17-2 hérna, Cruiser á 15, Thomsen á 13 og Áverkur á 12. Svo lítið sést frá Ronin og Edison í þessum leik. Bjarni og Þorsteinn F. á toppnum hjá þeim. Bjarni eiga góðan leik. Allir konar á Bissur, Kókó, Allir Bjarni. Pappan, Bjarni á Hempini. Hempinian er nörsk, hún er fín. A-heavy akkurat núna.
Tveir í gryfunni, Þorsteinn F. nær að láta að telja heldur betur, kom með 3K þarna, en Thomsen tekur bæði Ronin og Þorsteinn F. út. Bjarni eins og hann mættur í sprayið með þessa SMG sína og lætur hana heldur betur telja líka. Thomsen veit ekkert hann, Bjarni með 2K þarna. Það er fullt af pening fyrir það líka. Algjörlega og halda þarna, 3 á lífi. Frábært ránd fyrir Fylki. Þetta stakk í gryfjunni var svo rosalega stórt. Ronin að taka allt aggróð á sig. Og fyrst nefn þarna með M4A1. 3K. 14-5. Kaupa bæði lið. Ofvirkur á 10. Svarta hápið. Nei, smóka sig út. Konni í markvinn. Það gerir eitthvað allu. Þorsteinn F. til varnar. Edison kominn í sveina. Krúsina í Þorsteini og Edison nær einum. Gerir ekki meira. Ronin þarna 1. Stöðu nær hins vegar að molla bara sjálfa sér nánast. Gerir þetta hans í erfara. Bomba liggur á vondum stað. Náðast þannig að missa hann HP hund seinna á móti 3. Spurning, hvernig endaði bomban hana? Ég er búinn að stakka læpröði alveg. Hrikalega 2 þarna með M4 og AK. Tekur rólega, að leita að einhverjum drifter. Núna 1-3. Pönsa ansi mikið hingað til, en Bjarni nær að taka hann núna. Halda vappa. Við erum að fara að fá fyrsta svari frá Troppa akkur núna. Einhverjinn leifir nokkra pislur. Já, ég kaupi eitthvað smá flass. Svo Cruiser að hleypa þeim dálítið inn í leikinn með því að tapa þessum 2 rándum í röð. Það var fyrstu 2 rándin í röð, en við skjáltast það ekki hjá Fylki. Hann er búinn að splitta rándum fyrir það. Það voru með einu sinni í tær. Einu sinni með 2 ránd aftur bak þar. Ætti að vera þá 3 núna. Þetta var ansið þúnt hjá Fylki hingað til. Troppa bara líka agaði núna alltaf í þessu kaupi sinu. Þeir beisli kaupa ekkert. Ætla bara að leita hérna af einhverjum killum. En Bjarni er hérna tilbúinn í sprayið. Nær hins vegar ekki að gera mikið og ætlar að koma í gegnum séð. Já, að gera það. Bjarni þar nær sprayinu og tekur út 3. Bara þar, kom með 4. Og Bjarni, þetta er ás! Þetta er fyrsta aceið í þessari úrslitakeppni. Fyrsti aceinn á Bjarna. Hann er að stíga, komið 22 frögg. Fyrir hálfleikurinn. Minn hann ekki miklu að Krúsi myndi ná að taka hann út hana. Fyrir hálfleikurinn gekk mjög vel hjá honum. Fagnar með grensað út í loftið, kaupa molla. Hérna er eitthvað áhugavert play hjá Fylki. Thomsen eins og hann er að taka niður Ronin. Sem komur terror sér langt. Já, þetta var ekki að virka hjá þeim. Voru væntanlega að búast við einhverju meiri hraða. Ávirkurinn tekur Edison. Og ATHD tekur sér niður Þorsteinn F. Þetta ránd gæti orðið dýrt fyrir þá að ætla að reyna eitthvað svona mega mústæmi. Tökum eftir hann fyrir báðir að rótita sér yfir, en hvar eru allir Troppa? Ekki þar. Ennbla málið. Ég fá bara frýtt sæt.
hrifinn af þessu samt að taka þessa ákvörðun, að taka bara gamblið. Það var enginn að fara að vinna 1v5 til púsasæti. Þannig að spotta mennina, neða manninn, eins og í hendi bara væntanlega. Það ætti að vera þannig, það er peningur þarna. Troppa að koma sér í matchpoint hérna, mappointið, geta jafnað þennan leik með einu rándi í viðbót. Komum í 1-1. Já. En ekki öll von úti fyrir Fylki. Eru hins vegar að leita að leikmönnunum sem að halda. Steppi Kókó og Bjarni ná hann að killi kór og í ljósi peningastöðunar hjá Troppa. Við veitum hversu sniðugt þetta var hérna. Ætla að fara í þetta. Báðir sleppa Fylkismenni krátsandi hann undir skotin. 15-7, Troppa the lead, match point. Peningurinn til staðar á sjálfsögðu hjá Fylki til að kaupa vel inn í þetta. Eru í góðri stuði til að ná þessu rándi, ná 8 rándir þá. Nú eitthvað Fylki þarf að vinna 8 ránd hérna í röð núna. Er í frekar rólegu setup akkur núna samt. Ekki taka á að merka sem þess að mjög þröng lína á Steppa Kókó með vapparana í tennisinu. Algjör andstæða hjá Fylki núna miðað við áðan. Algjör, sannan niður miðuna. Konum með bannvendról eins og beint yfir. Bakka aftur. Þeir konur aftur í tífælt stöðunar sinnar dálítið langt inn á sætt. Rótið er núna komið inn á sítspónið. Þorsteinn F. þarna. Jartsveinu, Grifju, inn á. Þessi molli á hárréttum tíma þarna, frábær og Steppi Kókó síðan með 2, Ronin bætir í. Þorsteinn F. tekur sér einnig viðbót, ADHD hittur þarna, nær hins vegar að taka niður Þorsteinn F. Og hérna maður komin í bakið, Ronin klárar hann og þessi molli var fullkominn. Á horfum tíma kemur Ronin allan tíma til að aðbremsa hana. Enginn á ögrunum hana. Troppa 15, Fylkir 8, Troppa væntanlega sendur í spar hérna núna. Allt til alls hjá Fylki hins vegar með 2 AK-a hana sem er að pikka upp. Kaupa eitthvað aðeins inn í það, spurning hvort það sé taktikal, já. Taktikal líklegast hjá Troppa. Ég er að ákveða hvernig það ætla að loka þessu leik. Kíkjum aðeins hérna yfir stöðuna þá. Sjáum það að Bjarni er atkvæðamestur í leiknum núna. ADHD hins vegar atkvæðamestur Troppa megin. Hundsi þar rétt á eftir. Hundsi og ADHD hafa bara líka verið með svo verðmætt frögg. Já, algjörlega. Spurning hvort við fáum að sjá hérna utility damage sem við erum að bíða eftir þessu. Okkar maður er á vettvangi að græja það. Sjá Hundsa. Já, Hundsi, 429. Cruiser, 290. Báðir B-spilararnir í City. Já, en bara búin með 8 ránd í seti. Nei, ekki einu sinni. Deglu til staðar. Það er tveim hausum að það. Þeir eru alveg líklegir til þess að finna 1-2. Algjörlega. Leikmaður komið það. Næstum bananan. Og leiðin er haldið núna rakleiðis. Ég spilaði hann Jacob Píkið og leikmaður með plast til að aðstofa. Vikið komið og það er núna. Það mæta er Edersen nær einum en Cruiser nær hins vegar að svara.
þeir eru komnir með opnarsætið. ADHD næst að nota M4-in sem hann pikkaði upp til þess að taka niður Bjarna og þetta getur erfitt fyrir Fylki því að þeir eru núna 3 gegn 4 og þar af eru 2 leikmenn troppað með byssur, ekki armor á neinum samt sem áður. Þannig að það einfaldar þetta en spurning hvaðan retakið kemur. Minna á það að þetta gæti verið úrslitarándið. Troppa eru í map point. Og hérna nær Cruiser einum, hann nær 2 Cruiser að fara að klötsa þetta og jafna leikið þannig fyrir Troppa til Elite. Hvað ætla Steppi að gera? Þetta er síðasta ránd. Og Ofvirkur klárar hann. Troppa til Elite vinna Inferno og staðan orðin 1-1 í möppum. Vel gert þarna hjá Troppa og við fáum eitt gott replay úr Dust 2, bara svona að því bara. Já. Af hverju ekki? Af hverju ekki? Dust 2, Inferno, þau svona mjög stable map í Counter-Strikeinu, þannig að það er fínt að fá að sjá þau bæði. Þetta var skemmtilegt, já, allt í allt, við tökum okkur örstutt auglýsingarhlé, komumst tilbaka með bestu bitana. Jú, komið sæl aftur, við ætlum að fara yfir allt það helsta úr þessum öðrum leik Fylkis og Troppa til Elite. Troppa til Elite jafnaði í möppum núna eftir fyrsta leik sem fór í 4-falt overtime. Þá kom Troppa bara inn á seinni leik og þeir voru bara magnaðir. Já, Hvað fara þær í? 9-0? 8-0? 9-0. 9-0, fara svo í 10-1. Og enda með 11 ránd í fyrri hálfleik. Við ætlum að byrja á að kíkja á klippu. Þetta er Hundsi með 3K. Þetta var skort. Hundsi þarna, skemmtilegt. Unarmored klokkröss á sig með MP9 sem er alltaf skemmtilegt. Draumurinn. Já, halar inn í bankan. Það var einn maður sem við vorum sammála um að væri MVP þessa leiks. Það er ADHD, hann var að klötsa hægri vinstri. Jésu, hann var alveg rosalegur í þessum leik og hérna er hann á móti Bjarna. Búinn að taka allavega einn annan. Já, þetta var 2-1 hérna hjá honum ADHD. Hann landaði þessu. Kíkjum á 3K hjá Þorstein F. Þorstein F á með honum Ronin í grifinu í double set. Mjög gott setur, sérstaklega það sem hann er með M4A1 sem er silenced, þannig að það er svona aðeins meiri öryggi. Síðasta sem við ætlum að kíkja á er þegar Bjarni klárar ásinsinn. Hann tók ace. Já, fyrsti aceinn í þessari rimmu. Svo sem minnst merkilega fraggið sem við eigum klippuna af, en enga síður gott. Ég var búinn að minnast á það hérna nokkrum sinnum að við værum með leiki í gangi og þar vorum við meðal annars með Grill66 leikinn, þar sem að fólk gæti farið inn á quiz.grill66.is eða bara inn á grill66.is og ég kom með 2 sigurvegara, annars vegar 1 valna handóð og notabenni það er ennþá hægt að fara inn á grill66.is og taka þátt. Þetta var bara svona rétt tímabundin leikur en við erum semst með borgara fyrir 2 máltíð á Grill66 og það er Huldar Bjarmi sem var dregin út af handahófi, reynda með mjög impressive skor, 44.093. Já, það er nokkuð jafnt í sem ég náði best allavega. En sá sem var efstur af þeim sem að tóku þátt á þessum tíma var engin annar en Jóhann Guðmundsson. Þannig að við óskum þessum tveimur innilega til hamingju og komum þessu á ykkur. Við hins vegar ætlum að taka ykkur stutt hlé, komumst tilbaka með 3. leikinn þar sem að liðin mætast í Nuuk. Já, Nuuk, mjög skemmtilegt map, annars svona staple af Counter-Strike bara síðan það byrjaði, þannig að það verður gaman að sjá Nuuk. Bæði liðin áttu mjög góða leiki í Nuuk einmitt í undankeppninni. Algjörlega, við komum með allt þetta eftir örskamma stund. Ekki fara langt. Dóri DNA heimsækir allskins ólíka Íslendinga sem allir eiga þó það sameiginlegt að þurfa hjálp við að dytta að einhver á heimili sínu. Þetta er skilgreiningin á þessum þætti. Hann er nefnilega hérti bara á húsinu. Ég er alveg að fara að hringja í pabba minn, sko. Skítamix hefst 11. apríl á Stöð 2. Það er húsasmiðjan sem færir þér Skítamix.
Framhaldsskólaleikarnir halda áfram á Stöð 2 e-sport og nú komið að fyrra undanúrslitakvöldinu þar sem keppt verður í FIFA, CSGO og Rocket League. Hefur ekki að gert? Hérna kemur skotið en þetta rétt fram hjá. Framhaldsskólaleikarnir, 5. klukkan 18:30. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Undankeppni HM 2022 á Stöð 2 Sport og við færum hér geggjaða leiki í beinni útsendingu. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Já, verði velkomin í þáttinn. Ólafur Hrafn Steinarsson heiti ég og þáttastjórnandinn ykkar og það komið tími til að tala tölvuleiki. Gestir þáttarins eru ekki af verri endanum. Ég myndi segja stjörnur hvort sem það eru tölvuleikja samfélaginu eða annar staðar. Það Melina Kolka og Donna Cruz. Verði hjartanlega velkomnar. Já, takk fyrir það, Óli. Takk. Hvað segir þið gott? Bara gott. Bara ljómandi. Já. Gott veður úti og svona. Já, Gefur shades. Já. Ánægði með. Ég fór í stuttum að skyrtu fyrir svona sumarþátt. Þannig að það bara hús stuttum að ból. Það er geggja. Kom ég eitthvað fór úr til að vera sumarlegri. Það flottir bólur. Já, representin. Já, þið báðar. Wonder Woman og Overwatch. Já, Wonder Woman og Overwatch, sko. Geggja. Hvernig sumar það að fara með ykkur? Bara vel, óvinnilega busy. Ég held að ég yrði meira svona relaxed út á COVID en maður finnur svo alltaf eitthvað að gera. Nei, það er líka bara stappað. Við keyrðum, ég og kærastinn með hringinn daginn og það bara, það eru Íslendingar allstaðar. Öll tjaldstæði tróðfull. Það var líka þannig Húsavík. Man þurfti að panta borð á veitingastöðum og það er að stappa út allt. Húsavík er alltaf Eurovision sensation núna. Já, true. Það heitt í dag. Bara Húsavík bara eitthvað, hei þessi manna Eurovision myndin að tekinu hér. Nei, þetta alveg ótrúlegt hvað þetta búið að springa og svo, ég fæði svona smá tilfinninguna sko, að Íslendingar undirbúið sig ekki eins vel fyrir ferðalögin og túristarnir sko. Þannig að þú veist eins og Krónan á Vík í Mýrdal, bara, þú veist, það var bara allt búið í Krónunni, þú veist, af því að fólk eru örugglega að mæta svona, Vík, þetta er bara 1,5 tími eða eitthvað svona, svo ætla að fara að kaupa í matinn þar bara fyrir ferðalögi sko, þú veist, að fatta ekki alveg, það er ekki alveg nógu til sko. Það var þannig Húsavík sko, það þurfti bara að panta fullt af gos. Þú veist, aftur. Já, okay. Bara alltaf, bara viku eftir viku, það var alltaf fólk að streyma inn. Það er klikkað. Þannig að kannski með svona, í þessu mánuði ætla ég að panta svona mikið, en svo var það bara. Já. Eru þið báðar búin að fara hringinn eða? Ég fór ekki hringinn, ég fór bara til Húsavík. Okay. Já, ég fór hringinn og það var bara mjög skemmtilegt sko, en maður einhvern veginn bara alltaf, þú veist, í bíl, bara wow, ég var fór út, já, fyrir þetta í smá, tekur að mynda sér svona Snæfell, svo fyrir maður inn bara, ok, keirum bara fyrir hana, hvað komist bara hótellega, beilum og Instagram hringur. Já, einmitt, Instagram hringurinn, sko. Vá, það er ógeðslega fyndið. En færa okkur aðeins yfir í, sko, byrjaðu þér, Donna, þú erum búið að vera mikið að gera hjá þér, þú veist þarna, tókst fyrstu skrifin í leiklistinni, Agnes Joy og hún er mikið náttúrulega á samfélagsmiðlum, þú ert að gera augnhár, þú ert að vinna hjá Nova, bara segðu mér aðeins, bara hvernig er lífið þessa dagana, hvað er svona á döfinni? Bara skemmtilegt, sko. Ég veit mér langar í hljóma hrókafull en bara fyrir svona 2 dögum ég vaknaði sjúklega confident. Geggjað. Ég er best. Ég leik í Agnes Joy, ég frumsýndi henni í fyrra á meðan ég var í skóla sem var bara mjög erfitt. Ég var í svona háskólabrú, þannig að voru alveg 10 áfangar á önn og eitthvað og að vinna með og bara núna í sumar ég bara, vá það er ekkert sem ég get ekki gert. Ég get það sko. Geggjað. Þú veist, yfirleitt að maður var hinum einn svona, ég get þetta ekki, ég er ekki nú góð, en daginn þá var ég bara I'm the best. Það er líka, þú veist, það er svo magnað líka að finna sjálfstæður sitt. Þá allt í henni bara getur maður allt líka. Að þeim er upp bara, ég get það. Og þú veist, eins og þú veist að tala þetta eru bara 1000 hluti sem eru að djögla og maður er bara, oh my god, en líka, þú veist, þess vegna getur við gert þetta allt. Ég fekk líka, ég skil ekki sjálf hvernig ég fór að þessu, sko. Þegar fólk er eitthvað, hvernig fórst að þessu, ég bara, ég veit það ekki.
Bara kemur sjálfur þér óvart stundum, það bara flott. Bara eitthvað. Þetta var ekki skýtlétt. Nei, þetta var ekki þannig sko. Kæristum getur sagt ykkur, það var alveg nokkur mental breakdown bara á viku. Já, en þú veist, ég fílaði líka að ég followaði á Instagram og svona. Og þegar þú veist, þetta erfitt, þá sýnir það líka alltaf. Þú veist, þú ert bara eitthvað, fuck, þetta erfitt dagur, þú veist, ég held að vera gaman að keyra en það það ekki, þú veist, eitthvað svona og svo bara eftir aftur bara, look good, þú veist, komið ekki inn og maður sér, þú veist, allar hliðar, maður sér líka sem að, þú veist, áhrifavaldar ekkert endilega að sína alltaf, að stundum þetta erfitt og maður bara power through. Já, ert að vitna í þegar ég klesta á? Já. Hvað gerðist þá? Það var áramótaheitið mín og því ég bara búin með bílpróf mitt ekki meir en 2 ár, þessi 2 ár núna í desember og oh my god, bíllinn okkar, hann svo hræðilegur sko, hann bara en allavega áramótaheitið mín var að klessa ekki bílinn, sem að tókst það ekki í febrúar. Þannig að gott að vita snemma að þú ert ekki að fara að ná þessu markmiði, það bara hægt að hugsa það. Ég keyrði þess að satt aftan á bíl og ég skil ekki einu svona af hverju, ég held hún væri að fara áfram og ég horfði til vinstri, sjá hvernig bíl var að koma, var ekki neitt, þú veist, það var ekki bíl að koma, nema svolítið, hann var svolítið aftarlega, þannig að ég keyri áfram, nema hún stoppaði, ég keyri bara aftar henni og þá, ég var lítil í mér, ég hef aldrei gert það áður, þú veist, ég hef alveg farið upp á kanta nokkru sinnum, nærra einhvern tímann og keyrði upp á eyju, en þarna keyrði ég aftan á konunni og hún var svo leiðinleg. Hún var svo leiðinleg, ég var svo lítil í mér og ég hringdi mig í árekstur.is og komu og skrifa allt undir ógeðslega næs og þægilegt og hann var, þú veist, maðurinn var mjög næs og svo var hún svolítið erfið og ég bara dude, give me a break og svo fer hún og eitthvað máli leist og ég fer inn í bíl og því vorum inn í bílnum á árekstur.is fer inn í bíl og alltaf startanum gleymi ekki lyklunum inn á árekstur.is bílnum og hann farinn? Nei! Já, hann var farinn og þarna var ég sko búin að halda öllu inn og eftir að ég var bara föst hringdi ég aðra bara hágrandi ég bara, já, þennan dag en svo var þetta allt í lagi. Já, ég veit. En svo bara... Þetta var hræðilegt þarna en svo var þetta allt í lagi. Ef þetta er það versta sem getur komið fyrir mig þá er ég í góðum málum, skilur. Það er svo rétt. En segðu mér aðeins frá Agnes Joy og því ferli. Þú veist, hvernig dastu inn í það að fara að leika og komu svona viðtökurnar þér á óvart? Það náttúrulega fekk rosa góða viðtökur. Svona já og nei, þú veist, ég var auðvitað alltaf að vonast til að fólk myndi fíla og elska myndina, jafn mikið og ég elska hana, en vá hvað komið mér á óvart og voru allir bara geggjum mynd. Og ég var svona, ok, þetta er kannski geggjum mynd, já, ok. Og þetta er svona, ég fekk smá svona imposter syndrome, vitið hvað það er? Já. Þetta er svona þegar að þeir finnst þú ekki skilið þau tækifæri sem þú færð. Þannig að mér er það bara á setti, dagur 15 eða eitthvað af 30, þá var ég bara, ok, dagurinn í dag er dagurinn sem að þau fatta ég á ekki að vera hérna. Já, ég skil. Og ég var eiginlega þannig allan tíman þangað til við frumsýndum og maður fekk skilur að heyra hvað fólk fannst þetta, þannig að ég var mjög ánægð með það, en þetta var svona, ég vissi ekki hvert þetta myndi fara, skilur. Þú varst ekkert að leika neitt áður, eða það? Bara eitthvað svona nokkru sketsum en ekkert í svona stóru verkefni. Já, þú varst í áttunni. Já. Þú varst í áttunni, það er rétt, ég var að gleyma því. Ég var í áttunni. Þú hefði haft smá reynslu þar? Já, ég hugsa, þú veist, ég var í Ungfrú Ísland og svo áttan og svo aðeins á Instagram, ég held það hefði verið svona af hverju þeir hafðu samband við mig og þeir þekktu mig aðeins og svo fór ég bara í pröfur og gekk vel. Fyrst að ég fekk. Fyrst og og myndi koma út og fólk fílaði það. Já, því ég var ekki viss. Nei, það er samt ekki. Er eitthvað meiri leiklist á leiðinu hjá þér? Það er ekkert planað eins og ég er. Ég er bara svona, ég er nefnilega búin að vera í pásu frá skólanum í svolítið langa tíma. Já. Ég er núna að klára að ég er háskólabrú og ætla háskólahaust og ég er einlega bara smá þar. Hvað ertu að fara að læra? Félagsfræði með fjölmiðlafræði sem aukagrein. Kekja. Ertu með eitthvað sérstakt markmið með þessu námi eða? Kannski bara klára það. Það er líka ágætis markmið. Hvernig verður það? Það var geggja markmið. Ég myndi segja að það var í fyrsta markmiði sem þú setur þegar þú farið í nám, sko. Þannig að mér finnst það bara flott.
En ef við fyrir aðeins yfir til þín, Melina, mér langar að tala við þig aðeins tík. Já. Og vá, núna ógeðslega mikið fólk örugglega heima sem alveg bara, Óli, hvað varst að segja? En það tölvuleikja samfélag íslenska kvenna. Og það eitthvað sem þú fórst að stað með fyrir hvað lengur síðan? Það sé ekki bara verða 3 ár eða eitthvað svoleiðis. Og að nálgast 1000 konur í hópnum. Geggjað. Hvað eru þið komin upp mikið? 925 kannski. Geggjað. Þannig að ef þú ert að horfa og þú ert stelpa eða kona á öllum aldri og hefur gaman á tölvuleikjum, þá finna tölvuleikja samfélag íslenska kvenna á Facebook. Já, mæli með. Þetta mjög skemmtilega hópur, ég partur af þessum hóp. Já, einmitt. Mikil virkni að þinni? Já, alveg frekar, Já, líka bara good vibes only, sko. Það einhvern veginn bara, þú getur sett hvað sem og þú færð bara feedbackið sem þið vantar. Það aldrei eitthvað sem maður segir, trolling eða einhver sem maður eitthvað að setja út á það sem þú gerir, sko. Þetta allt mjög svona hjálplegt. Sem ógeðslega næs, eins og við vitum, þá getur eins og örugglega bara allstaðar tölvuleikja hefur verið svolítið toxic, þannig að það ógeðslega næs og sérstaklega kannski fyrir konur. Þannig að það ógeðslega næs að vera svona grúpu sem allir eru bara sjúklega good vibes. Já, en líka bara einmitt, þú veist, fyrst þegar maður svona að koma sér inn í kannski sko félagslega hliðina að spila tölvuleiki og maður er kannski búin að vera að stelpa eina að spila Overwatch eða eitthvað og ekkert að nota, þú veist, voice chatið og spjalla ekki alveg komin ánga með öryggið sitt og að geta það fara inn í einhvern hóp þar sem þú getur svona byrja að starta og skiptast á svona hei, hvernig gerir þið þetta þegar þið viljið verið betri, þú veist, support eða betri DPS eða eitthvað svoleiðis og fá jákvæmt feedback og jafnvel kannski eitthvað hei, við kannski bara prófa að spila saman sem lið. Þannig að það er svona fyrstu skrefin í að læra bara að spila sem lið með einhverjum, sko. Já, ég meina, alltaf skiptir líka bara ógeðslega miklu máli að finna einhvern, þú veist, til þess að spila með þér. Þú veist, við vitum það alveg að það er miklu skemmtilega að spila saman og mjög einangrandi að spila alltaf, þú veist, einn. Já, einmitt. En það ég man eftir því, ég mun held ég aldrei gleyma því, ég man ekki hvort þú sýndir mér það sagði mig frá því einhvern tímann, að það var einhver setti inn mynd sem hún spila Overwatch og meðan hún var að gefa brjóst. Já, veist, þetta var það nettasta sem ég séð. Ég held að ég hafi verið svo tiltölulega nýbúin að eignast barn á þessum tíma og þú veist, og mér fannst þetta bara, þetta var svona næsta því sem ég sá bara svona overhitju fyrir mér, skiljið, þú veist, það var bara svona eitthvað, bara supermom, bara að óna einhvern í Overwatch og meðan það gefa brjóst, það var geggjað. Já, einmitt. Og hvernig er svona stemmingin sem að myndast þarna inni, hún hlýtur að vera svolítið svona sérstök af því akkurat eins og þið talið samfélagi getur verið svolítið toxic þetta svona, það er bara stelpur þarna inni það hlýtur að vera mjög sérstök þú veist, menning sem kemur upp þarna er hún hvernig er best að orða þetta er hún þú veist það er smá svona samstæða það er alveg þannig sko þú veist þegar það hafa verið svona kvöld á ég heldur nokkuð kvöld á Ground Zero og það var strax bara svona hæ oh my god, hérna, Silly Fox eða eitthvað, hvað heitir þú, Tanja, já, ok, og það er allir svona að hittast í fyrsta skipti, sem að fara svona blind Tinder date og þú er svona spennt fyrir svona að hittast í persónu. Þannig að það er algjörlega bara það sem er í gangi, sko. Og einhvern veginn, það skiptist alveg líka í hópa eins og þessar stelpur eru mest að spila Overwatch og eru þá að tala um það og svo aðrar sem eru kannski meira að feta sig á fyrir mig að stríma og skiptast á ráðum með allt svoleiðis og bara ég myndi segja það bara frábær hópur fyrir stelpur sem vilja mitt finna fyrirmyndir í konum sko og það er bara náttúrulega mjög mikilvægt sko því að líka, ég finna alveg eins og þegar ég spila bara með strákum kemur svona smá dólkur í mann líka sko maður verður svona, hvað er það af því að þeir eru svo samanlega já, líka því þeir eru að spila tölvuleiki svo merkilegan umhverfi og svo upp á móti ef að þú veist félagi minn spilar með okkur bara stelpum þá er hann bara, hæ stelpur, hvað segir já, ok og svona, þú veist, þá er hann aðeins meiri svona feminin orku líka þannig að þetta er alveg sem er alveg næs já, þú veist, ég spila einmitt Warzone, ég er búin að spila það svolítið mikið senastu vikurnar og kærasti minn spilar ekki tölvuleiki þannig að ég er frammi, ég er að spila PlayStation og bara með 65 tóma sjónvarpið okkar að spila frammi og hann er bara
Donna, þú ert svo mikið gaur þegar þú spilar og ég spila alltaf bara strákum. Já. Og einmitt, þú veist, það er þannig, þá verð ég ógeðslega mikið, þú veist, gaur. Ég bara, hvað er þetta að gera? Hvað, sástu þetta ekki? Alltaf ekki pinga. Svo eftir á ég bara. Ok. Já, hvað er ég? Núna er ég samt mjög forvitin, af því að ég hef akkurat heyrt, sko, þetta hefur verið eitthvað sem ég hef verið mjög áhugasamur þú veist, upplifun kvenna í töluleikjum í mjög langa tíma. Þú veist, ég byrjaði í töluleikjum út á ömmu minni, þú veist, hún er upprunalegi gamerinn í fjölskyldunni minni, sko. Það var hún sem keypti sér hérna Super Nintendo tölurnar og hérna einu fyrstu PC tölurnar, sko, á landinu. Var hjá henni, sko, og bara hún var að kenna mér að spila Prince of Persia og eitthvað svona. Þannig að ég hef alltaf svona verið mjög áhugasamur þetta og þar hef ég heyrt sko oft á tíðum að þú veist stelpur upplifið það að þær þurfi svolítið að breyta persónuleikanum sínum þú veist í þessa átt þegar það spila töluleiki og það sé svona eitthvað neikvætt en er það eitthvað sem að þið þú veist finnst ykkur það gaman eða þú veist finnst ykkur þetta óþægilegt finnst ykkur hvernig upplifið þið það? Sko ég hef sjálf ekkert upplifað þetta þannig en ég veit það ekki ég hef alltaf verið smá svona gaur í mér, eða stólgur, skilur Okay. Þannig að, þú veist, Það er ég finn það ekki. En það getur alveg verið, þú veist, stelpur kannski finnast þau ekki velkomin nema haga sér eins og strákarnir. Já, mér finnst það samt, sko, mér finnst það líka vera svolítið gott við þetta, er kannski að byggja upp svolítið sjálfstraust, af því að sko ég upplifa rosalega mikið frá stelpum að þær hafa ekki þetta sama sjálfstraust og strákar í töluleikjum og það er kannski út af umhverfinu að miklu leyti og veist, þegar ég spila með strákavinum mínum þú veist þá eru þeir bara Vella, farðu bara inn og gerðu þetta bara þessi gæjar eru bara ömulegir sko farð þú bara og sýndi og ég bara já ok ég gera bara þú veist og fer og drep allana veist, og ég bara klötsa og ég bara best og ég bara wow ég gæti þetta og það veist maður tekur það svona með sér einhvern veginn þú veist, svo þegar ég spila með stelpum að þá finn ég að meira svona ok, vilt þú kannski fara? Nei, kannski, þú veist, og þú veist þá er ég svona pínu kannski að koma inn svona nei, stelpur, þið eru alveg með þetta, bara, þú veist, gerum þetta svona þú veist, tek það sem ég lærði að ég spila með hópnum mínum, strákahópnum mínum og kem með það þangað og það er strax svona já, ok, já, það er rétt þú veist, þannig að það er svona ég veit ekki, kannski af því að spila tölvuleiki hefur verið svo lengi samþykkt í svona karllægu eðli að þá eru þeir bara veist, strákum finnst þetta bara svo eðlilegt og ekkert mál á meðan stelpur eru svona aðeins óverðar svona yfir höfuð sko. Svo náttúrulega líka getur komið inn í þetta rosalega mikið sko á hvað aldrei þú byrjar þú veist að spila skilur ég get alveg trúa því að þú ert að byrja að spila þú veist ef að þú ert bróðir og systir og bróðurinn fær hérna PlayStation-fjastringun í hendurna en hann er 30 ára og meðan að systirinn fær það ekki fyrir hún er 10 ára þá þú veist það er alveg 7 ár af öfðaminni og þekkingu og lærdóm skilur en svo bara þegar ég var með kynningafund með tík eða nei, ekki fyrir tík heldur bara fyrir rafíþróttir í höfuð sko og svo tók ég mitt fyrir rosalega svona kvenlega part af því og ein móður í salnum kom og talaði mig eftir og sagði bara veistu ég kom með báða syni mín hingað, myndi alltaf ekki huga að dóttir mín myndi hafa áhuga, en núna er ég bara, af hverju tók ég hann ekki með, þú veist, hún er bara heima að spila Counter-Strike eitthvað, þú veist, alveg þar bara, já, einmitt. Ok, núna, þú veist, fyrst við erum komin út í þetta málefni, þá langar mig að spyrja ykkur í rauninni, hvað er svona, þú veist, hvað er það sem að stendur mest upp úr sem að þið hafið svona upplifað í gegnum tölvuleikja menninguna, þú veist, út af því að þið eruð stelpur? Þú veist, eitthvað, má vera neikvætt, má vera jákvætt, ég veit ekki, ég myndi giska að vera neikvætt með það sem maður heyrir, en... Það eru flestir sem að veit að ég spila töluleiki, ég alveg fyrir ofið með það, en áður fyrir var það ekki alltaf þannig og þegar ég, þú veist, nefndi það, þá var það oft bara eitthvað, já, ertu þú ekki bara úkslega léleg? Ég er alveg allt í lagi, sko, en ég má kannski líka bara vera léleg, því þetta er bara, þú veist, ég er ekki fara að vera professional e-sports, ég er bara til að skemmta mér, sko. Þú veist, það er með það kannski að, þú veist, að stelpur fái svona frekar fyrir svona gefnar hugmyndir bara þú veist, já, þú hlýtur að vera léleg og stelpa að spila. En, þú veist, einmitt eins og þú veist að segja, bara, þú veist, okkur má ekki bara vera léleg og það er alltaf lægi. Þú segir ekkert við félagið en eitthvað, þú veist, þú bara lélegur eða. Það er ekkert alveg það, sko. Svo það sé eitthvað sem eigi að stoppa þig frá því að spila, sko. Já, einmitt, þú veist, það er ekkert allir einmitt sem er að fara út í atvinnumennsku. Já, stundum er þetta bara, einmitt, bara gaman. Gaman. Að, þú veist, ég er búin að spila Warzone svo mikið senastu vikunar. Ég er ekki góð, sko.
Ég var alls ekki góð. Sko, Þú veist, ég er ekki að raka en kills, en ég er alveg, þú veist, spotta og ressa og... Hvað er uppáhaldsbyssan? M14 eða gá. Ég er reyndar svona nýbyrjuð að spila gá. En það er eiginlega M14. Þú ert ekkert búin að spila Warzone að viti, eða? Sko, ég spilaði þegar ég kom út og svo bara, ég veit það ekki. Já, svona aðeins kannski eftir að taka hann upp aftur. Við fáum að sjá eftir hvernig þér gengur. Já, ég er bara búist við að Donna halda mér í þessu, sko. Ég setja mig bara í Þú ert að fara að setja okkur á bakpokann bakið, sko. Þetta er bakbók í Donnu og eftir. Ég er stundum sjúklega passiv og stundum er líka sjúklega aggressív. Þegar ég er aggressív þá, húst, nægjanlega rakin nokkrum kills. En þegar ég er passiv þá, nei, væntanlega ekki. Þá bara felir þig og bara chilla og tekur því svona, strákar, við vitum maður að gera þarna, fyrir hérna vinnustir að þau eru hægur á megin. Já, það er bara stratt. Nei, ég meina, það er hluti sem ég finnst alltaf mjög áhugaverður, sérstaklega í Battle Royale leikjum. Þú veist, þetta er leikur sem snýst það að lifa af. En það er rosalega gaman og rosalega nett að fá rosalega mikið af kills. Þú veist. Þannig að hvað þú vilt gera á móti því sem er best að gera, þú veist, er mjög mismunandi. Þannig að þú veist, þess að finnst mér alltaf fyndið þegar fólk eitthvað að gera grína öðrum fyrir að spila, þú veist, góða taktík, svona skila sigurum. No jokes, bro, hún er ekkert rocking kills, það bara, that is not the objective. Nei, það er ekki einhver þyrla hérna sem að flýgur upp í loftið í lokin á leiknum sem segir, herrðu, Gunni var með svona mikið kills, sko. Nei, hún segir hver er eftir lifandi, sko. Það er bara að fara á þyrluna ef þú ert lifandi. Já, einmitt, ég er svona, þannig, kannski svolítið spilari, vinn aldrei en fæði mörg kills. Þú er bara oh my god, run and gun. Og svo, lag. Já, það er alltaf lag, sko. Kúla ekki laggaði maður, það er bara allt lagginn að kenna, sko. Alltaf. Ég veit að ég spilaði, sko, ég fílaði Battle Royale, hérna, mótið, ég spilaði, þú veist, Apex svo mikið þegar það kom út. Svo bara, svona, ég veit ekki, hefur ekkert verið mikið breytingar þar, eða ekkert spennandi að gerast lengur, fannst mér. Og svona spilaði PUBG þegar hann kom út aðeins líka. En hvar byrjaði þetta svona hjá ykkur? Þú veist, hvenær byrjuðu þið að spila töluleiki og hvaða leiki svona standa upp úr í gegnum tíðina? Sko, ég byrjaði bara að spila mjög ung, sko, þú veist, því að mamma mín var bara gamer og hún spilaði óslega mikið. Og hún var bara Guðmundur, við verðum að gefa börnum okkar Sega Mega í jólagjöf. Og hann bara, ok, eitthvað, já. Og þá spilaði ég og bróður minn rosa mikið Sonic 2. Sega Mega. Ég og litli bróður minn vorum mjög mikið PlayStation 1, þannig að Tarzan. Já, það líka. Jurassic Park leikurinn. Geggjaða leikir. Samt ef maður myndi spila það núna, maður væri bara, en samt. Já, eiginlega, en þú veist, ok, náttúrulega, þetta var eitthvað 3D og maður var bara, þetta er geggjað. Og svo horfum við þetta núna, þetta er svona 2 þríhyrningar. Og maður bara, hvað er þetta hægt? En svo bara Nintendo, þú veist, þannig að Game Boy, það. Og frænka mín, hún spilaði rosa mikið Diablo. Ég held ég að verið Já, geggjær 10-11 ára. Elskað Diablo, sko. Maður var ekki verið að spila Diablo 10-11 ára. En ég horfði bara á hana að spila. Og svo því eldra sem ég var, þá spilaði Diablo ógeðslega mikið. Svo kom Diablo 3 fyrir nokkur árum. Smá letdown. Já. En þú veist, maður er samt svona, ok, nice. Ég held að Diablo sé svona svo go-to LAN-leikurinn minn, svona þegar það var að LAN, þá bara tökum 1 run í Diablo upp í Nightmare, kannski Hell ef við nennum. Good start. Diablo er nice. Já, mjög nice. Ég er ekki búin að spila Diablo frá Diablo 1, sko. Ertu ekki búin að spila Diablo 2? Ég er ekki búin að spila Diablo 2 niður 3, sko. Nei. Diablo 2 er classic. Hann er mjög nice. Ég er bara, þú veist, ég festist bara í fjölspilunarleikjunum, sko. Já. Þú veist, ég er þar, sko. Já, ég held, sko, þú veist, það var smá svona tíma út fyrir mig þegar LOL kom út og var ekki að stór. Bara klárlega, af því að það var fyrsta skipti sem ég mætti á LAN með vinahópnum mínum sem voru mynd allir strákar og ég man bara, ég var eina stelpan á því LAN-i og það var strax alveg svona, þú veist, já, en þú veist að tala áðan, svona kannski neikvætt